panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita laleng, tau panrita pattareka, pa itu komikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita pura makkeda kacalai nawedding simpul makkeda cai pulo siddi saha illallah. Iya, biasa. Iya. Taggangro nang tala pata. Jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, sukkuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangtana Puang Allah Ta'ala. Kue topa panginrengeng maraja nassabari natopada engka napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng kue topa awatangeng, de namungkin ipasilennerasi, de pakasiwiang seperti ini. Makanya syukuruki, alhamdulillah, iyaniro bawang yellau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta wedding ipakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'e ipakabaru, yasengnge ipakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka muko haddese'e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattareka. Pa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nataliti makkeda siaga, akkasiaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya, biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangengngi iyaro nangka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, iyako engka pigau iyaro nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye. Aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ka 70.000, ka 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak, engka titik maksimalna. Iyako to mannasuwae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi, iyako meki parede wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi ko mega. Siaga pellana bessie ko itunui nappa wedding maccolo. Yase pitu nawae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iyako melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. De'to nametta. Iyako makanjai bateta baca 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena De tona sipolosso metu lebbi. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkeda to panrita malalengnge, bettu atie ko iyatu ibaca. Iya. Pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tau matokku melo coba-cobai. Apa pura patu ibettu ciceng. Iyana riaseng sikir pida. Yasengnge pida membebaskan diri dari api neraka. Iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting usampaikan ya jolo. Untuk mappakabaru teppe. Nasaba iya koro teppe yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Ya ko to makkeda selleng pangkaukeng tu, syahadat, sempajang, puasa, sekke, haji bagi yang mampu. Iya ko ipigau iye makkeda to we selleng, tapi depa nakkeda to mateppe. Depa. Iya. Jadi, itu ko makkedai asellengeng, berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de naitai mata, okki lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Engka tau makkeda iya, salah itu. Iya, coni. Makkeda teppe'e Puang Allah Ta'ala. Aga tanrana, engka moki lalenna korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iyako iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Padai di wettu tanah dara kongka kalolo ipuji pute asenna tappa tarakka ulunna, yanu. Makkiro kan. Idi kalolo kongka anak dara ipuji ladda, nappai natappu, nappai makkeda Maryam, "Wih, i Maryam." Bettuangenna aga, ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iya ko teppe makko matoro, iya nateppui te asenna Allah, Allah, iya nakkedana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, tidak ada getaran. Tenniapa tu tau mateppe? Tenniapa? Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya tamateppe. Na iya teppe e massu muttama. Weddingi penre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkeda Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya. Iyo, beri ko makkedani pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi, ini penting dulu saya sampaikan. Nasaba tingkatan tu. Kanga selleng kan. Nappa ko makkeda selleng teppe. Iya, se'na teppe, makkedaki takwa. Iyasengnge takwa, degaga lainna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na degaga tau misseng. Kan makkiro. Jadi, yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji, dena tuli maringera yasengnge takwa, Pak. Aja takkeda tau dena leppa paringerana, de. Yasengnge takwa tuli merasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi, iyako takwai tauwe, namo mabbalu tu de to nakurangi timbangenna, de nakurangi. Nasaba tuli makkeda nissa Puang Allah Ta'ala gagaimi. Walengngi itu to makkeda magi ko to massempajang mangaribi ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribi ki na mate lampu isenrakang jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tenna dua bawang nako mate lampu na de to gemmitaki. Nasaba yakingngi makkeda na de natarima Puang Allah Ta'ala ko duami, de nessa. Makko mati tu ko to mattimbang, iyana de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iyatu timbanganna. Maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Ta'ala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya itu tau mappuasa, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabatta wae de nanre, padahal siddi mani menne. Namo poto engka nanre okko limanna, ko bangngi te ko manre subui, namo iyaro sitimpue de nanre, napalenna ni to pa makkeda, iya natama iya makkasolang, iya ku iya tu ipake lalenna atuo-tuongeng linota, iyanatu yaseng takwa. Itu na maraji tu. Nengka gaga runtu kada tenniaji bagiakku iye, pabbereni. Jangan diambil. Makkiro. Kira-kira yulle mottang. Maega tu pattimbang-timbang pabbalu e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro e tette 9 pi nalao, tette 2 rewani. Matterima gaji pol. Iya, nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai kan makije, deje tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda mati ya, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda innallaha yuhibbut taibin. Iyakiya makkeda innallaha yuhibbut taibin, napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba. Cicemmi toba. De, makkeda yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, iyako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tiasa dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani tobakai jamasi. Iya, dan itu hadis. Tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu, tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je timunna, Allah, magiro nengka mako, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makoro, astagfirullah. Senna bajanna, naulasi. Iyanatu yaseng dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisu toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa, nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tannia to dosa loppo narekko diikuti dengan tobat. Jadi, namo karikil niko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. To. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Tegere bulu allekkuangngi, makko mo nalegga, nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge malegga dosa. De metto natutui dosa itu. Istighfar e, natutumi dosa. Makanya ko makkedaki, "Astaghfirullahal azim." Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengngi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah. Malaki tip X, nappa i tip X. Iyatu tip X de nasussi okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astaghfirullahaladzim, de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko sori monri, ipitang maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu, kega? Ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni al-afu." Itu menghapus. Makanya ko ramalangi, iya miti baca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak-anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmana'e mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmana'e, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmana'e, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina tau makkunraie ko mimmana'i, pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan itu tidak merasakan sakit, kata Nabi, karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, de'ga mangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana tekko rumah sakit nataro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunraie na mate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mate syahid ilellu, Pak, maega mo. Maega. Mati, meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate, makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda laoki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalengngi na to mate. Majami. Enda kan? Kalelleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge, tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunatta lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau appae. Teppa tillaui appalampereng sunge, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Nasaba khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mitai-mitai. Jadi usahakan natuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. De tona malampe, iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de tabbasara, aja natalleppa-leppalengi, atto ati natapake. E Puang, tapalamperi umuruku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de to tu namega ladde. Aja natillau makkeda malampe mega waramparang aga, cinampa moko iyaro makkuero. Ko mega manfaatna berarti engka nawedding tu yassedekkang. Iya. Cuma memang tuli wappaseng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo to sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakangngi kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya tu sellengnge tuli millau doang tu. Mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka yillau doangngi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, illau doang si tau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imang kunru iyatu ko de siseng nillau doangengngi jamaahna. Pa engka tu tau millau doang alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bang metu. Itu. Sering saya anukan. Iya di namo de taggalung tillau doangengngi nasalama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe, de namarejji werrae, de namasoli. Kan makkiro. Tillau doangngi nasalama manu madisi manu na pammanue, supaya aja nenre ellinna telloe. Apa iya ko menre ellinna tello, idi melli tello maddareke matokki. Kan makkero, illau dongengi paddarae nasalama lokana ganna ko mai, supaya aja namasoli lokae. Kan masessa matokki, makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang, makkeda iya na bawang okko, okko mi jamakko ko i maponco laddai. Illau dongengi isa'na kampongnge nasalama. Kebali bolata malasa to ditillau dongengi madising. Malaeka'e pa idi millau dongengi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja na tillau dongengi jo aleta, imonripi, malaeka pa idi millau dongengi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi, iya mettomi ro tuli bahaya ni lau. Bettuanganna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Toliaro, Puang, makkunrai ko, ummakku, pasalamakeng. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Jaji engka to tu kanja'na, Pak. Maderri katia makkeda, nullero barakka'na gurutta paddongenna. Engka tu kanja'na nana'e ko bodoi nipatama pesantrengnge. Pa de napaja illau dongeng ko kiai. Iya. Bettai makoto. Nassempaja kiai, tette'ni lao dongeng, kada wae engka toro santriku ciddi maneng ka makkuana anak bettana. Iya, kui sempajangnge ni lao dongeng. Iyo piro macca de ni lao dongeng. Iya mitu li bettae, apa namotu idi kapang anakta iyaro, iya tomiro bettae to lingera ko to massempaja, we kasi ciddi anakku cia siseng mangkalinga baca. Iyaro to massempaja, teppa iyaro le yolo. Iya, silo dong. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai, Pak, Bu, aja mota masela ko engka anakta betta. Ya, Pak, iya tu akhlak e de metto diwariskan. De. Harus dibentuk. Iya. Namoki iyai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba, akhlak itu tidak menyeberang. Iya ko waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, makitu. Namo poto anak parampo, anak tau masalah, narekko nadidi madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jaji natu ampai to matoatta riolo macca, iyatu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e maknana akita ko ko tello e. Iyatu tello iti e kui bawa lokko manu e narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de nancaji manu, tette mancaji iti. Itu, de na berubah. Iyana tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti tegare. Iya ko mabbabboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai. Nacciori tindo manu e tu. De nacciori iti, iya tu manu e nacciori karena dia alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda dena berubah anakta memang mo. Makkeda anu makalelle ji okko e, tapi lette loko kiai dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapa usahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upam. Makkeda, tasakkamai makkeda yasengnge tau salama, alena makkasiwi bana salama, de, wija-wija wedding dipassalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrainna mappakasigeng. Iya. Iyami ko anak aroane sabarani jolo. Iya, pa dega jamina ko anak aroane, pa. Iya. Begitu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu ko engka anakna makkunrai na pakasiwiang. Maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na anak makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi Pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunraiye marejji tu lai didi. Marejjing tantangannya besar. Magai nasaba tama memang tote suruga ko iya berhasil. Kenapa kiro? Pada mia tu makkada makkunraiye bebas titte pintunna suruga. Appa napigau? Nomoro sidi najagai sempajang parellunna. Yang kedua puasa wajibna. Yang ketiga syahwat. Yang keempat ridhonya suami. Na dena magampang iya tu. Tapi makkeda Nabitta ko mulle jama iya tu appa, iko meni bappitte kega pintunna suruga memola tama tabbuka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo samping, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya appae. Makkiro. Nasaba maka rajing iya, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itan gare makokoe. Mappammulai pakeangnge. Dena namanutup, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejing ni. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada, daya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat. Yang kedua sholat fardu. Ya sempajang parellu makkunrai marejji to tu. Nasaba magi utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna. Aga jamanna? Mannasui. Jaji natunda. Dena mungkin nasala iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkada mattangangi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna pennena nappa lao massempajang, purapi nappa napatterru de. Palinga iya mi maega makkada purapi ya. Iya, makitu. Nah, ada bahayanya itu makkunrai. Aga bahayana, narekko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewat 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1 halangengngi. Na depa nassempajang loro. Meloi massempajang, de nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iya tu makkunraie waji natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iyako pajaki haid, langsung tatolai iyarona sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iyako sempajangngi tolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan, walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake iyaro kaidah. Makkeda, ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddammu. Makkotoro sebalikna, iyako sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupaladdai saddammu. Makkiro. Jadi idi makkunraie, yo poroane ka de to na halangeng. Iya. Makkunraie mi. Jadi upaseng idi makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellu mi, Bu. Adaan wettunna. Qadaan tania wettunna. Iadatan mengulang. Ka tellu mi. Tellu mi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati duhur arba'an mustaqbil al-qiblati adaan. Berarti wettunna tonro jamai. Yako makkedaki adaan. Yako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara meni nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna, ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholat ini. Akkedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqada. Atau i'adatan, yasengnge i'adatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddi ditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, duai sibawa, me mabbere jama sempajang loro. Weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang ceddiddiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki i'adatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Katelluni. Gitu. Iya, jadi iya ko demo patapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Maneng kajangi ro melo ni tette 3. Moni moko tama issae ka? Tamani. Pada itu apa? Iya. Iya. Kemudian, na kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu. Jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi, namo tu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Itu ya, Pak, de napajo paringerrang. Angngajiki matteru, angngajiki. Ya, jamota pallau lisu berarti tak mengaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, ya ko baca pasti tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si tatambai si lima, tatambai matteru. Aja taparewai, baca matteru, gangka temma, ya ko 5 taung minappa temma, taroni. Baca matteru, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabaca mui matteru, baca matteru, iya ko sitaungngi, 2 taungngi, nappa temma, de namarigaga. Yang penting matteru bacata. Iya ko meni temma, assempajang sunna ki dua rakaat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappa ki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma Korangnge, temma bami Korang, alhamdulillah temmani, natutu si, nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Korangnge, rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangnge, hatmil Korangnge tauwe, iya ko sampai ko Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu'i Korammu, na de'na narewe. Ka makkiro, iya ko mateki, tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mengaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Kan makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenroki jokka, tette tuli makkappala jokkata, tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iyami ko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de nisambung, idi na tau rugi ladde. Massikkiripi nangka talolongeng. Iyo poko iniakang ini pasisambung, massambung matteru iyatu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake mampasiterru pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lo massapari. Iya ko mateki tuli jala pahalana. Magai, makkeda pura mannia'ni mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau ciddi deceng, taccata'ni sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iyami ko napigau'i, ikali 10-i. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura niat bereng itu tu, de, niatkan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni okko masigitta sedde bolata. Niatkan memang ni makkeda tette seko matu ujokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niatkan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi, ko dalam perjalanan, kecelakaan okko misalnya data e. Mateki, palinga makkedai Puang Allah Ta'ala, natanai malaika na kenri pole yanu dan mau dia ke mana? Makkedai malaika, pole na massempajang subuh ko masigi sedde bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro, makkedai Puang Allah Ta'ala, sempajang tu nangujui, patamangnga suruga. Kan makkomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli iyaro warungnge ingera ke loki matu le pamanre wae, katau jokka tuli anre mi tuli nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitul Lahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Magai niteppu dari masjid ke masjid, supaya langkahmu semua menuju ke masjid, supaya selamat ko. Kan makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi, makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniaka memang ni. Makanya ya, maderri mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi, kita yakin betul itu. Na de, na pura niakan ni, na sisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja je na iyaro makkeda meka lao kantoro matu meka belo-belo mi tu lino mi tu. Akhiratmu pasti sambung. Anamo mujama ya loki galunge, loki darae mancaji ibadah manetto, nasaba sebenarnya kita menuju ke sholat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna, iyanatu tau tetti pusa'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sempajangnge memelo irekeng 5 menit massempajang mangaribi, 5 menit massempajang issa, subuh 5 menit, loro 5 menit, assara 5 menit, 5 kali 5, 20 mi 5 menit. Iya tak gosip sijak bangkeroni. Manassa. Kan begitu. Namo iyaro 5 menit, iya ko to massempajang bere jamaah, 5 menit lah. Iya ko massempajang ceddi, apalagi ko makkeda tajang cinampa wassempajang, oh cinampa to. Maderri sisambung-sambung. Padahal mestinya tu ko to massempajang ceddi. Nappani ipatengngaki. Iye, nappani patengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas, makkeda iya tu Nabitta, ko meko mitai sempajanna maka tennang, iya tui metta, iya tui metta suju, iya tui tennang, iya ko matakko laddai. Iya napole mammusu, iya napole mallaleng mabela, nassempajangi na liwe tennanna Nabitta, nala istirahat memang toi. Tedde maneng tekkona narekko sujud. Yopu idi ko to matekko nappa dia mabbilla. To pada meni manu mappitto. Kan gitu. Jadi, ini penting saya wasiatkan. Jadi, jalur-jalur keselamatan itu maka moega, Pak, Bu. Makanya kan makkadaka iya ku idi pasta pariede tatama suruga macilaka tongeng. Cilaka tongeng. Aga mana tu natuli lalu mo decengena. De to tama kan? Iya. Dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura mana natutu Nabitta. Kenri wedding tama ranaka ummakku pura maneng nabelo. Pura maneng nabelo, kenri wedding icalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kuburu. Pa manessa tu engka paccalla kuburu. Aja takkeda aga buru, aga icalla. Pa mega tu tau makkeda aga buru, aga icalla. Na manessa tu engka haddese'na Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Tite gare tau matinroe. Pa iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bante azab kubur e, makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gare tau matinroe. Iya ko tulu-tulu igasa, iya ko moto i mapeddi maneng alelena, padahal ko biasana kasoro i matinro. Katulu-tulu nalellung asu, asu jangeng. Moto poso padahal de nalari. Berarti apa? Ruh jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Ya, kita paham ya. Kuncinya itu. Jadi aja takkeda aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Apa sadia leta manessa. Tapi Nabi sudah belo. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e engka paddoangeng. Engka paddoangenna tu termasuk suratul Mulk. Itu memudahkan juga. Jadi engka to tu paddoangeng, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu dibaca. Makanya wenni Kamisi ya toh, besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunnah dua rakang. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunnah kemudahan sakratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkaddeni massempajang sunnah rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk tahwini sakratil maut. Aga ibaca, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha," akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Tenaka. Iya, nale de celoki masafari, cedde de taruntui. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunnah tahwini sakratil maut. Tellu gunana. Nomor siddi, iringangengngi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppaki pole paccalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunanya. Jadi izazul ibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka, Pak, Bu, mappasipulung? Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulung haddesa. Pasipulung maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala, saya menarik kesimpulan, makkedaka, iyaro Nabitta sukku memettoni batena taroangengngi leteng nappa mate. Sukku memettoni. Engka nengka namalasa Nabitta kan, tenri lalo massempajang kan? Malasa ladde Nabitta. Niga nasuro selleng? Abu Bakar. Wettunna Nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, ka salamaiya toli alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat Nabi sudah perhatikan. Sisenna malasa ladde Nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolaiwi. Nappa celle Nabitta mitai sahabatna massempajang, liwe' rio rennunna Nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na Nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna Nabitta mitai. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde Nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insya Allah marioni tu Nabitta. Iya, itu kuncinya. Kemudian, kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaselang. Tapalabbamui Suratul Mulk, tabaraka, insyaallah. Iya, nakenna pacalla kubur. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Biasa ki runtuk. Passempajang magala lo saung. Biasa tu. Iya, iyana tiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewa pole botoranna, ina de natinro ko de nabaca tabaraka. Iya napole boto, tanga benni tia narewa, subuh toi narewa, tuli nabaca tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaika e callai, makkeda malaika e tabaraka. Iyaro Korangnge makkeda metto, aja mucallai, engka ka ilaleng. Makkeda malaika e, na iya na tu tau, tau kalasi naseng cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Maka dia itu tidak disiksa dengan Suratul Baqarah. Iyanatu nakka Suratul Mulk, iyanatu nakkeda tau panrita sepakat. Makkeda syafaat Al-Quran menjaga untuk tidak diazab. Syafaatna Quran. Iya nabitta tama pi naraka tae nappa malo lisu malai. Iya Korangnge nabendu memang tokki na de nicallai. Maka syafaat paling tinggi itu adalah syafaat Al-Quran. Ayo, jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, syukuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangatana Puang Allah Ta'ala. Kue topa apanginrengeng maraja nassabari natopada engka napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng kue topa awatangeng, de namungkin ipasilennerasi, de pakasiwiang seperti ini. Makanya syukuruki, alhamdulillah, iyaniro bawa yellau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta wedding ipakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'e ipakabaru, yasengnge ipakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka muko haddese'e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattarekae. Pa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nataliti makkeda siaga, akkasiaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya, biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangengngi ero nengka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan, bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, iyako engka pigau iyaro, nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye. Aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ka 70.000, ka 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak, engka titik maksimalna. Iya ko to mannasuae, wae ipella, iya pa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi, iya ko meki parede wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi ko mega. Siaga pellana bessie ko itunui nappa wedding maccolo. Yase pitu nawae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iya ko melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. De'to nametta. Iyako makanjai bateta baca 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena de'tona sipolosso metu lebih. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkeda to panrita malalengnge, bettu atie ko iyatu ibaca. Iya. Pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda, kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tau matokku melo coba-cobai. Apa, pura patu ibettu ciceng. Iyana riaseng zikir fida. Yasengnge fida membebaskan diri dari api neraka. Iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting usampaikan ya jolo. Untuk mappakebaru teppe. Nasaba iya koro teppe yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Iya ko to makkeda selleng pangkaukeng tu, syahadat, sempajang, puasa, sekke, haji bagi yang mampu. Iya ko ipigau iye makkeda to we selleng, tapi depa nakkeda to mateppe. Depa. Iya. Jadi, itu ko makkeda asellengeng berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de naita mata, okki lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe'e, salah itu. Iya ko makkedaki sellengnga, cocokni. Tapi iya ko makkeda teppe'e Puang Allah Ta'ala, aga tanrana, engka moki lalenna korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppu yasenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Padai di wettutta naddara kongka kallolo ipuji ladda nappa nateppu te asenna teppa tarakka ulunna, iyanu. Makkiro kan. Idi kallolo kongka naddara ipuji ladda nappa nateppu te nappa makkeda Maryam, "Wih, i Maryam." Bettuangenna aga? Ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iya ko teppe makko matoro, iya nateppui te asenna Allah, Allah, iya nakkedana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, ga tidak ada getaran. Tenniapa tu tau mateppe? Tenniapa? Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya tamateppe. Na iya teppe massu muttama. Weddingi penre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkeda Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya. Iyo, beri ko makkedani pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi, ini penting dulu saya sampaikan. Nasaba tingkatan tu. Karena selleng kan. Nappa ko makkeda selleng teppe. Iya, se'na teppe, makkedaki takwa. Iyasengnge takwa, degaga lainna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na degaga tau missengngi. Kan makkiro. Jadi, yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji, dena tuli maringera yasengnge takwa, Pak. Aja takkeda tau dena leppe paringerana, de. Yasengnge takwa tuli merasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi, iyako takwai tauwe, namo mabbalu tu, de to nakurangi timbangenna, de nakurangi. Nasaba tuli makkeda nissa Puang Allah Ta'ala gagaimi. Uwalengngi contoh, makkeda magi ko to massempajang mangaribi, ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribi ki na mate lampu isenrakang jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tenna dua bawang nako mate lampu na de to gemmitaki. Nasaba yakingngi makkeda na de natarima Puang Allah Ta'ala ko duami, de nessa. Makko mati tu ko to mattimbang, iyana de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iyatu timbanganna, maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Ta'ala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya itu tau mappuasae, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabattau, de nanre, padahal siddi menne. Namo poto engka nanre okko limanna, ko bangngi te ko manre subui. Namo iyaro sitimpue de nanre, napalenna ni to pa makkeda, iya natama iya makkasolang. Iya ku iya tu ipake lalenna atuo-tuongeng linota, iyanatu yaseng takwa. Itu na maraji itu. Nengka gaga runtu kada tenniaji bagiakku iye, pabbereni. Jangan diambil. Makin. Kira-kira yulle mottang. Maega tu pattimbang-timbang pabbalu e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro e tette 9 pi nalao, tette 2 rewani. Matterima gaji pol. Iya, nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai kan makie. Deje tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda mati ya, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda innallaha yuhibbut taibin. Yake de makkeda innallaha yuhibbut taibin, napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba. Cicemmi toba. De makkeda yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, iyako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tu yaseng dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani tobakai jamasi. Iya, dan itu hadis, tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu, tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je timunna, Allah, magi ro nengka mako, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makoro, astagfirullah. Senna bajanna, naulasi. Iyanatu yaseng dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa, nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tennia to dosa loppo narekko diikuti dengan tobat. Jadi, namo karikil niko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. Itu. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Tegere bulu allekkuangngi, makko mo nalegga, nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge mallegga dosa. De metto natutui dosa itu. Istighfar e, natutumi dosa. Makanya ko makkedaki, "Astaghfirullahal azim." Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengngi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah, malaki Tipp-Ex, nappa i Tipp-Ex, iyatu Tipp-Ex de nasussui okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astagfirullahaladzim, de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko sori monri, ipita maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu, engka dosa laisussu, kega, ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni al-afu." Itu menghapus. Makanya ko ramalangi, iyamitu ibaca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, Padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak-anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmana'e mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmana'e, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmana'e, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina tau makkunraie ko mimmana'i, pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan, itu tidak merasakan sakit, kata Nabi. Karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, de' gammangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana tekko rumah sakit nataro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunraie namate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mati syahid ilellu, Pak, maega mo. Maega. Mati, meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate, makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, "Man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji." Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda laoki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalenna to mate. Majami. Ento kan? Kalelleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge, tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunatta lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau eppae. Teppa tillaui appalampereng sunge, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Nasaba khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mitai-mitai. Jadi usahakan natuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. Itu na malampe. Iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de tabbasara, aja na talleppa-leppalengi, atto ati na tapake. Epo tapalamperi umuruku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de to tu namega ladde. Aja natillau makkeda malampe mega waramparang aga, cinampa moko iyaro makkuero. Ko mega manfaatna berarti engka nawedding tu yassidekkang. Cuma memang tuli wappasengeng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakangngi kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya itu sellengnge tuli millau doang tu. Mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka yillau doangngi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, yillau doang si tauwe salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imang kunru iyatu ko de' siseng nillau doangengngi jamaahna. Pa engka tu tau millau doang alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaikku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde' tu. Samanna alena mi bawang metu. Itu. Sering saya anukan. Iya di namo de' taggalung, tillau doangengngi nasalama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe, de' namarejji warrae, de' namasoli. Kan makkiro. Tillau doangngi nasalama manu madisi, manu na pammanu'e, supaya aja nenre ellinna telloe. Apa eko menre ellinna tello, idi melli tello maddareke matokki. Kan makkiro. Illau doangengngi paddara'e nasalama lokana ganna ko mai, supaya aja namasoli lokae. Kan masessa matokki. Makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang. Makkeda iya na bawang okko, okko mi jamakko ko i maponco laddai. Illau doangengngi isa'na kampongnge nasalama. Kebali bolata malasa toli tillau doangengngi madising. Malaeka'e pa idi millau doangengngi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja na tillau doangengngi jo aleta, imonripi, malaeka'e pa idi millau doangengngi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi, iya mettomi ro tuli bahaya nillau. Bettuanna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Toliaro, Puang, makkunrai ko, ummakku, passalamakengnga. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Jaji engka to tu kanja'na, Pak. Maderri kacca makkeda, nullero barakka'na gurutta paddoangenna. Engka tu kanja'na nana'e ko bodoi ni patama pesantrengnge. Pa de' napaja yillau doang ko kiai. Iya. Bettai makoto. Nassempajang kiai, tette'ni lao doang, kada wae engka toro santriku ciddi maneng ka makkuana anak bettana. Iya kui sempajangngi ni lao doang. Iyo piro maccai de' ni lao doang. Iya mitu li bettae, apa namotu idi kapang anakta iyaro, iya tomiro bettae tuli ngerra ko to massempajang, we kasi ciddi anakku cia siseng mangkalinga baca. Iyaro to massempajang, teppa iyaro le yolo, iya silao doangengnge. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai, Pak, Bu, aja mota masela ko engka anakta betta. Apa iya tu akhlak e de' metto diwariskan. De'. Harus dibentuk. Iya. Namo kiai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba akhlak itu tidak menyeberang. Ya ko waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, makitu. Namo poto anak parampo, anak tau masalah, narekko nadidi madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jadi, iyana tu ampai tomatoatta riolo macca, iyatu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e, maknana akita ko ko tello e. Iyatu tello iti e kui bawa lokko manu e narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de' nancaji manu, tette mancaji iti. Itu, de'na berubah. Iyana tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti tegare. Iya ko mabbabboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai. Nacciori iti indo manu e tu. De' nacciori iti, iya tu manu e nacciori karena dia alena pa, alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda de'na berubah, anakta memang mo. Makkeda anu makalele ji okko e, tapi lette loko kiai, dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda usahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upam. Makkeda, tasakkamai makkeda yasengnge tau salama, alena makkasiwi bana salama, de', wija-wijae wedding dipassalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana, Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrainna mappakkasigang. Iya. Iya mi ko anak aroane sabarani jolo. Iya, pa dega jamina ko anak aroane, Pak. Iya. Begitu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu ko engka anakna makkunrai na pakkasiwiang. Maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na anak makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunraiye marejji tu lai didi. Marejjing, tantangannya besar. Magai, nasaba tama memang to te suruga ko iya berhasil. Kenapa kiro? Pada mia tu makkada makkunrai bebas pitte pintunna suruga. Appana pigau, nomoro sidi najagai sempajang parellunna, yang kedua puasa wajibna, yang ketiga syahwat, yang keempat ridhonya suami. Na dena magampang iya tu. Tapi makkeda Nabitta ko mulle jama iya tu appa, iko meni bappitte, kega pintunna suruga memola tama, tabbuka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo samping, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya appa. Ah, makkiro. Nasaba maka rajingi, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itan gare makokoe. Mappammulai pakeangnge. Dena namanutup, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejing mi. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada, de ya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat. Yang kedua sholat fardu. Ya sempajang parellu makkunrai marejji to tu. Nasaba mage, utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna. Aga jamanna? Mannasui. Jaji natunda. Dena mungkin nasala iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkada mattangangi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna pennena, nappa lao massempajang, purapi nappa napatterru de. Palinga iya mi maega makkada purapi ye. Iya, iya makkitu. Nah, ada bahayanya itu makkunrai. Aga bahayana? Narekko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewat 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1, halangengngi. Na depa nassempajang loro. Meloi massempajang, de nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iya tu makkunraie waji'i natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iyako pajaki haid, langsung tatolai iyaronna sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iyako sempajangngi tolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan, walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake iyaro kaidah. Makkeda, ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddamu. Makotoro sebalikna, iyako sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupaladdei saddamu. Makkiro. Jadi idi makkunraie, yo poroane ka de to na, to nahalangeng. Iya. Makkunraie mi. Jadi upaseng idi makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellu mi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Ka tellu mi. Tellu mi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati dhuhri arba'an mustaqbilal qiblati adaan, berarti wettunna tonro jamai. Yako makkedaki adaan. Yako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara mani nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholatinya. Kedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqada. Atau iadatan, yasengnge iadatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddi ditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, dua sibawa, me mabbere jama sempajang loro, weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang ceddiddiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Katellu ni. Gitu. Iya, jadi iya ko demo patapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Maneng kajangi ro melo ni tette 3. Moni moko tama issae ka? Tama ni? Pada topa? Iya. Iya. Kemudian, nak kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu. Jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi, namo tu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Iyatu iya, Pak, de napajo paringerrang. Angngajiki matteru, angngajiki. Ya, aja mota pallau lisu bateta mangaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, iya ko baja pasi tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si tatambai si lima, tatambai matteru. Aja taparewai, baca matteru, gangka temma, iya ko 5 taung minappa temma, taroni. Baca matteru, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabbaca mui matteru, baca matteru, iya ko sitaungngi, 2 taungngi, nappa temma, de namarigaga. Yang penting matteru bacata. Iya ko meni temma, assempajang sunnaki dua rakaat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappaki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma Korangnge, temma bami Korang, alhamdulillah temmani natutu si, nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Korangnge rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangnge, hatmil Korangnge tauwe, iya ko sampai Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu'i Korammu, na de'na narewe. Kan makkiro, iya ko mateki tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mangaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Kan makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenro ki jokka, tette toli makkappala jokkata. Tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iyami ko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de nisambung, idi na tau rugi ladde. Massikkiri pi nangka talolongang. Iyo poko iniakang ini pasisambung, massambung matteru iyatu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake mampasiterru pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lo massapari. Iya ko mate ki toli jala pahalana. Magai makkeda pura manniani mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau ciddi deceng, taccata ni sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iyami ko napigau'i, ikali seppuloi. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura nia bereng itu tu, de, niakan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni ko masigi ta sedde bolata. Niakan memang ni makkeda tette seko matu jokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niakan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi ko dalam perjalanan kecelakaan okko misalnya data e. Mateki, palinga makkedai Puang Allah Ta'ala, natanai malaika na kenri pole yanu dan mau dia kemana? Makkedai malaika, pole nak massempajang subuh ko masigi sedde bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro, makkedai Puang Allah Ta'ala, sempajang tu nangujui, patamangnga suruga. Kan makkomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli iyaro warungnge ingera kenoki matu le pamanre wae, katau jokka to lianre mi to le nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitul Lahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Mage diteppu dari masjid ke masjid supaya langkahmu semua menuju ke masjid supaya selamat ko. Kan makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi, makkoro uniakan memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniakan memang ni. Makanya ya, madari mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi, kita yakin betul itu. Na de, na pura niakan ni, na sisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja jena iyaro makkeda meka lao kantor e matu meka belo-belo mi tu lino mi tu. Akhiratmu pasti sambung. Anamo mujama ya loki galunge, loki darae mancaji ibadah manetto, nasaba sebenarnya kita menuju ke sholat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna, iyanatu tau tetti pusa'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sempajangnge memelo ireke 5 menne massempajang mangaribi, 5 menne massempajang issa, subuh 5 menne, loro 5 menne, assara 5 menne, 5 kali 5, 20 mi 5 menne. Iya tak gosip sijak bangkeroni. Manassa. Kan begitu. Namo iyaro 5 menne, iya ko to massempajang bere jamaah, 5 menne lah. Iya ko massempajang ceddi, apalagi ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, oh, cinampa to. Maderri sisambung-sambung. Padahal mestinya tu ko to massempajang ceddi. Nappani ipatengngaki. Iye, nappani patengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas. Makkeda iyatu Nabitta, ko meko mitai sempajanna maka tennang, iyatui metta, iyatui metta suju, iyatui tennang, iya ko matakko laddai. Iyana pole mammusu, iyana pole mallaleng mabela, nassempajangi na liwe' tennanna Nabitta, nala istirahat memang toi. Teddeng maneng tekkona narekko suju. Yopu idi ko to matekko nappa dia mabbilla. To pada meni manu mappitto. Kan gitu. Jadi, ini penting saya wasiatkan. Jadi, jalur-jalur keselamatan itu maka moega, Pak, Bu. Makanya kan makkadaka iya ku idi Pastafari de tatama suruga macilaka tongeng. Cilaka tongeng. Aga mana tu natuli lalu mo decengena. De to tama kan. Iya, dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura maneng natutu Nabitta. Kenri wedding tama ranaka ummakku pura maneng nabelok. Pura maneng nabelok, kenri wedding icalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kubur. Pa manessa tong kepacalla kubur, aja takkada aga buru, aga icalla. Pa mega tu tau makkada aga buru, aga icalla. Na manessa tong kahaddesenna Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Tite gare tau matinroe. Pa iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bantah azab kubur e, makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gare tau matinroe. Iya ko takatulu-tulu igasa, iya ko motoi mapeddi maneng alelena, padahal ko biasana kasoroe matinro. Katulu-tulu nalellung asu, sujangeng. Moto poso padahal de nalari. Berarti apa? Ruh jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Jadi kita paham ya, kuncinya itu. Jadi aja takkada aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Apa sadia leta manessa. Tapi Nabi sudah belok. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e engka paddoangeng. Engka paddoangenna tu termasuk suratul Mulk. Itu memudahkan juga. Jadi engka to tu paddoangeng, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu baca. Makanya, wenni Kamisi ya toh, besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunnah dua rakaat. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakaratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunnah kemudahan sakaratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkaddeni massempajang sunnah rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk tahwini sakaratil maut. Aga ibaca, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha", akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Tenaka. Iya, nale de celoki masafari, cedde de taruntui. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunnah tahwini sakaratil maut. Tellu gunana. Nomor siddi, iringangengngi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppaki pole paccalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunanya. Jadi, izazul ibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka, Pak, Bu, mappasipulung? Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulung haddesa. Pasipulung maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala, saya menarik kesimpulan, makkedaka, iyaro Nabitta sukku memettoni batena taroangengngi leteng nappa mate. Sukku memettoni. Engka nengka namalasa Nabitta kan, tenri lalo massempajang kan? Malasa ladde Nabitta. Niga nasuro selleng? Abu Bakar. Wettunna Nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, ka salamaiya toli alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat Nabi sudah perhatikan. Sisenna malasa ladde Nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolaiwi. Nappa celle Nabitta mitai sahaba'na massempajang, liwe' rio rennunna Nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na Nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna Nabitta mitai. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde Nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insya Allah marioni tu Nabitta. Iya, itu kuncinya. Kemudian, kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaselang. Tapalabbammui Suratul Mulk, Tabaraka, insya Allah. Iya, nakenna pacalla kuburu. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Biasa ki runtuk. Passempajang magala lo saung. Biasa to. Iya, iyana tiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewa pole botoranna, ina de natinro ko de nabaca Tabaraka. Iya napole boto, tanga benni tia narewa, subuh toi narewa, tuli nabaca Tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaika e callai, makkeda malaika e, "Tabaraka." Iyaro korangnge makkeda metto, "Aja mucallai, engka ka ilaleng." Makkeda malaika e, "Na iyana tu tau, tau kalasi naseng cocokni, tapi engka ka ilaleng." Maka dia itu tidak disiksa dengan Suratul Baqarah. Iyanatu nakkai Suratul Mulk, iyanatu nakkeda tau panrita sepakat. Makkeda syafaat Al-Quran menjaga untuk tidak diazab. Syafaatna Quran. Iya Nabitta, tamapi naraka tae nappa malo lisu malai. Iya Korangnge nabendu memettoki na de nicallai. Maka syafaat paling tinggi itu adalah syafaat Al-Quran. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila. Jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, syukuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangtana Puang Allah Ta'ala. Kue topa panginrengeng maraja nassabari natopada engka napasita rupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng kue topa awatangeng, de namungkin ipasilennerasi, de pakasiwiang seperti ini. Makanya syukuruki, alhamdulillah, iyaniro bawang yellau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta wedding ipakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'e ipakabaru, yasengnge ipakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka moko haddese'e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattarekae. Apa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nataliti makkeda siaga, akkasiaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya, biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangeng iyaro nangka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan, bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, iyako engka pigau iyaro, nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye. Aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ka 70.000, ka 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak, engka titik maksimalna. Iyako to mannasuwae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi, iyako meki parede wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi ko mega. Siaga pellana bessie ko itunui nappa wedding maccolo. Yase pitu nawae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iyako melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. De'to nametta. Iyako makanjai bateta baca 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena de'tona sipolosso metu lebih. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkedai to panrita mallalengnge, bettu atie ko iyatu ibaca. Iya. Padaro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda, kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tau matokku melo coba-cobai. Apa, pura patu ibettu ciceng. Iyana riaseng zikir fida. Yasengnge fida membebaskan diri dari api neraka. Iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting sampaikan ya jolo. Untuk mappakabaru teppe'. Nasaba iya koro teppe' yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Iya ko to makkeda selleng pangkaukeng tu, syahadat, sempajang, puasa, sekke, haji bagi yang mampu. Iya ko ipigau iye makkeda tauwe selleng, tapi de'pa nakkeda tau mateppe'. De'pa. Iya. Jadi, iyatu ko makkedai asellengeng, berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de' naitai mata, okkui lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe'e, salah itu. Iya ko makkedaki sellengnga, cocokni. Tapi iya ko makkeda teppe'e Puang Allah Ta'ala, aga tanrana, engka moki lalenna korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Padai di wettutta anak dara ko engka kallolo ipuji ladde nappa nateppu te asenna teppa tarakka ulunna, iyanu. Makkiro kan. Idi kallolo ko engka anak dara ipuji ladde nappa nateppu te nappa makkeda Maryam, "Wih, i Maryam." Bettuangenna aga? Ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iya ko teppe' makko matoro. Iya nateppui te asenna Allah, Allah. Iya nakkedana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, tidak ada getaran. Tenniapa tu tau mateppe'. Tenniapa. Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya tamateppe'. Na iya teppe'e massu muttama. Weddingi tenre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkada Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya, iyo bedi ko makkedani pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi, ini penting dulu saya sampaikan. Nasaba tingkatan tu. Karena selleng kan. Nappa ko makkeda selleng teppe. Iya, se'na teppe, makkedaki takwa. Iyasengnge takwa, degaga lainna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na degaga tau missengngi. Kan makkiro. Jadi, yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji, dena tuli maringerrang yasengnge takwa, Pak. Aja takkeda tau dena leppe paringerranna, de. Yasengnge takwa tuli merasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi, iyako takwai tauwe, namo mabbalu tu, de to nakurangi timbangenna. De nakurangi. Nasaba tuli makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala gagae. Uwalengngi contoh, makkeda magi ko to massempajang mangaribi, ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribi ki na mate lampu isenrakang jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tenna dua bawang na ko mate lampu na de to gemmitaki. Nasaba yakingngi makkeda na de natarima Puang Allah Ta'ala ko duami, de nessa. Makko matitu ko to mattimbang, iyana de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iyatu timbanganna, maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Ta'ala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya itu tau mappuasae, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabattau, de nanre, padahal siddi menne. Namo poto engka nanre okko limanna, ko bangngi te ko manre subui. Namo iyaro sitimpue de nananre, napalennani iyatu apa makkeda, iya natama iya makkasolang. Iya ku iyatu ipake lalenna atutungeng linota, iyanatu yaseng takwa. Itu na maraji tu. Nengka gaga runtu kada tenniaji bagiakku iye, pabbereni. Jangan diambil. Makin kira-kira yulle mottang. Maega tu pattimbang-timbang pabbalu e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro e tette 9 pi nalao, tette 2 rewani. Matterima gaji pol. Iya, nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai kan makie, de je tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda matia ya, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda innallaha yuhibbut taibin. Iyakiya makkeda innallaha yuhibbut taibin, napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba. Cicemmi toba. De, makkeda yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, iyako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tiasa dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani tobakai jamasi. Iya, dan itu hadis, tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu, tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je timunna, Allah, magiro nengka mako, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makoro, astagfirullah. Senna bajanna, naulasi. Iyana tiasa dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa yasengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa. Nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tennia to dosa loppo narekko diikuti dengan tobat. Jadi, namo karikil ni ko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. To. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Tegere bulu allekkuangngi, makko mo nalegga, nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge malegga dosa. De metto natutui dosa itu. Istighfar e, natutumi dosa. Makanya ko makkedaki, "Astaghfirullahal azim." Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengngi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah. Malaki tip X, nappa i tip X. Iyatu tip X de nasussi okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astaghfirullahaladzim, de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko sori monri, ipitang maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu, kega? Ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, "Rabbi ghafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wafini wa'fu anni al-afu." Itu menghapus. Makanya ko ramalangi, iya miti baca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmanae mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmanae, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmanae, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina tau makkunraie ko mimmanai, pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan itu tidak merasakan sakit, kata Nabi, karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, de' mangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana tekko rumah sakit nataro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunrai na mate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mate syahid ilellu, Pak, maega mo. Maega. Mati, meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate, makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda laoki massafari, majami ko to mellau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalengngi na to mate. Majami. Ento kan? Kalelleami to mellau doang, tapi iyaro paddoangengnge, tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunatta lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau appae. Teppa tillaui apa lampe rassunga, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Sebab khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mitai-mitai. Jadi usahakan natuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. De tona malampe, iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de tabbasara, aja natalleppa-leppalengi, atto ati natapake. Epo tapalamperi umuruku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de to tu namega ladde. Aja natillau makkeda malampe mega waramparang aga cinampa moko iyaro makkuero. Ko mega manfaatna berarti engka nawedding tu yassedekkang. Nggih. Cuma memang tuli wappaseng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo to sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakangngi kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya itu sellengnge tuli millau doang tu. Mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka jillau doangngi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, illau doang si tau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imang kunru iyatu ko de siseng nillau doangengngi jamaahna. Pa engka tu tau millau doang alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bang metu. Itu. Sering saya anukan. Iya di namo de taggalung tillau doangengngi nasalama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe de namarejji warrae, de namasoli. Kan makkiro. Tillau doangngi nasalama manu madisi manu na pammanue, supaya aja nenre ellinna telloe. Apa iya ko menre ellinna tello idi melli tello maddareke matokki. Kan makkiro. Illau doangengngi paddarae nasalama lokana ganna ko mai, supaya aja namasoli lokae. Kan masessa matokki. Makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang. Makkeda iya na bawang okko mi jama ko i maponco laddai. Illau doangengngi isa'na kampongnge nasalama. Kebali bolata malasa to ditillau doangengngi madising. Malaika e pa idi millau doangengngi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja natillau doangengngi jo aleta, imonripi, malaika e pa idi millau doangengngi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi, iya mettomi ro tuli bahaya nillau. Bettuanna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Toliaro, Puang, makkunrai ko, ummakku, passalamakengnga. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Jaji engka to tu kanja'na, Pak. Maderri kacca makkeda, nullero barakka'na gurutta paddoangenna. Engka tu kanja'na nanae ko bodoi nipatama pesantrengnge. Pa de napaja illau doang ko kiai. Iya. Bettai makoto. Nassampaja kiai tettenni lao doang, kada wae engka toro santriku ciddi maneng ka makkuana anak bettana. Iya kui sampajangi ni lao doang. Iyo piro macca de ni lao doang. Iya mi tuli bettae, apa namo tu idi kapang anakta iyaro, iya tomi ro bettae tuli ngerra ko to massampaja, we kasi ciddi anakku cia siseng mangkalinga baca. Iyaro to massampaja, teppa iyaro le yolo. Iya, sillau doang. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai Pak Bu, aja mota masela ko engka anakta betta. Ya, Pak, iya tu akhlak e de metto diwariskan. De. Harus dibentuk. Iya. Namo kiai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba akhlak itu tidak menyeberang. Ya ko waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, begitu. Namo poto anak parampo, anak tau masalah, narekko nadidi madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jadi, natu ampai to matoatta riolo macca, iyatu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e maknana akita ko ko tello e. Iyatu tello iti e kui bawa lokko manu e narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de nancaji manu, tette mancaji iti. Itu de na berubah. Iyana tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti tegare. Iyako mabbabboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai? Nacciori tindo manu e tu. De nacciori iti e, iya tu manu e nacciori karena dia alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda dena berubah anakta memang mo. Makkeda anu makalele ji okko e, tapi lette loko kiai, dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapa usahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upau. Makkeda, tasakkamai makkeda yasengnge tau salama, alena makkasiwi bana salama, de, wija-wija wedding dipassalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrainna mappakkasigang. Iya. Iyami ko anak aroane sabarani jolo. Iya, pa dega jamina ko anak aroane, Pak. Iya. Begitu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu ko engka anakna makkunrai na pakasiwiang. Maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na na makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunraie marejji tu lai didi. Marejjing, tantangannya besar. Magai, nasaba tama memang to te suruga ko iya berhasil. Kenapa kiro? Pada mia tu makkada makkunrai bebas pitte pintunna suruga. Apa napigau? Nomoro sidi najagai sempajang parellunna. Yang kedua puasa wajibna. Yang ketiga syahwat. Yang keempat ridhonya suami. Na dena magampang iya tu. Tapi makkeda Nabitta ko mulle jama iya tu eppa, iko meni bappitte, kega pintunna suruga memola tama, tabbukka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo samping, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya eppa e. Ah, makkiro. Nasaba maka rajingi, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itan gare makokoe. Mappammulai pakeangnge. Dena namanutup, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejing mi. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada, de ya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat. Yang kedua sholat fardu. Ya sempajang parellu makkunrai marejji to tu. Nasaba magi, utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna. Aga jamanna? Mannasui. Jaji natunda. De' mungkin nasala iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkada mattangangi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna pennena, nappa lao massempajang, purapi nappa napatterru, de'. Palinga iyami maega makkada purapi ye. Iya, iya makkitu. Nah, ada bahayanya itu makkunrai. Aga bahayana? Narekko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewa 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1, halangengngi. Na de'pa nassempajang loro. Meloi massempajang, de' nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iyatu makkunraie waji'i natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iyako pajaki haid, langsung tatolai iyaro na sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iyako sempajangngi tolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan, walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake iyaro kaidah. Makkeda, ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddammu. Makkotoro sebalikna, iyako sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupaladdei saddammu. Makkiro. Jadi idi makkunraie, yo poroane ka de tona halangeng. Iya. Makkunraie ni. Jadi upaseng idi makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellumi, Bu. Adaan wettunna. Qadaan tania wettunna. Iadatan mengulang. Ka tellumi. Tellumi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati dhuhri arba'an mustaqbil al-qiblati adaan. Berarti wettunna tonro jamai. Yako makkedaki adaan. Yako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara mani nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna, ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholatnya. Kedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqada. Atau iadatan, yasengnge iadatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddiditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, duai sibawa, me mabbere jama sempajang loro, weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang cedidiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Katelluni. Gitu. Iya, jadi iya ko demo patapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Maneng kajangi ro melo ni tette 3. Moni moko tama issae ka? Tamani. Pada topa? Iya. Iya. Kemudian, nak kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu. Jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi, namo tu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Iyatu iya, Pak, de napajo paringerrang. Angngajiki matteru, angngajiki. Ya, aja mota pallau lisu bateta mangaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, iya ko baca pasi, tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si, tatambai si lima, tatambai matteru. Aja taparewai, baca matteru, gangka temma, iya ko 5 taung ni nappa temma, taroni. Baca matteru, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabaca mui matteru, baca matteru, iya ko sitaungngi, 2 taungngi, nappa temma, de namarigaga. Yang penting matteru bacata. Iya ko meni temma, Assempajang sunnah ki dua rakaat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappaki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappa temma Quran, temma bami Quran, alhamdulillah temmani natutu si napa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Quran rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangnge, hatmil Qurangnge tauwe, iya ko sampai Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu'i Korammu, na de'na narewe'. Kan makkiro, iya ko mateki tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mengaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Kan makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenro ki jokka, tette toli makkappala jokkata. Tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iyami ko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de' nisambung, idi na tau rugi ladde. Massikkiri pi nangka talolongeng. Iyo poko iniakang ini pasisambung, massambung matteru iya tu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake mampasiteru pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lo massapari. Iya ko mateki toli jala pahalana. Magai, makkeda pura mannia'ni mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau ciddi deceng, taccata'ni sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iyami ko napigau'i, ikali seppuloi. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura nia bereng itu tu, de, niakan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni ko masigitta sedde bolata. Niakan memang ni makkeda tette seko matu ujokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niakan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi ko dalam perjalanan kecelakaan okko misalnya data e. Mateki, palinga makkedai Puang Allah Ta'ala, natanai malaika'na, "Kenri pole yanu dan mau dia ke mana?" Makkedai malaika, "Pole na massempajang subuh ko masigi sedde bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sempajang tu nangujui, patamangnga suruga." Kan makkomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli iyaro warungnge ingera keloki matu le pamanre wae, katau jokka tuli anre mi tuli nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitallahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Mage diteppu dari masjid ke masjid supaya langkahmu semua menuju ke masjid supaya selamat ko. Kan makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi, makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniaka memang ni. Makanya ya, maderri mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi, kita yakin betul itu. Na de, na pura niakan ni, na sisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja je na iyaro makkeda meka lao kantoro matu meka belo-belo mi tu lino mi tu. Akhiratmu pasti sambung. Anamo mujama ya laoki galungnge, laoki darae mancaji ibadah manetto, nasaba sebenarnya kita menuju ke sholat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna, iyanatu tau tetti pusa'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, Engka tu tau de nasikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena manci sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sempajangnge memelo irekeng 5 menne massempajang mangaribi, 5 menne massempajang issa, subuh 5 menne, loro 5 menne, assara 5 menne, 5 kali 5, 20 mi 5 menne. Iya tak gosi sija bangkeroni. Manassa. Kan begitu. Namo iyaro 5 menne, iya ko to massempajang bere jamaah, 5 menne lah. Iya ko massempajang ceddi, apalagi ko makkeda tajang cinampa wassempajang, oh, cinampa to. Maderri sisambung-sambung. Padahal mestinya tu ko to massempajang ceddi. Nappani ipatengngaki. Iye, nappani patengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas, makkeda iya tu Nabitta, ko meko mitai sempajanna maka tennang, iya tui metta, iya tui metta suja tui tennang, iya ko matakko laddai. Iya napole mammusu, iya napole malaleng mabela, nassempajangi na liwe tennanna Nabitta, nala istirahat memang toi. Teddeng maneng tekkona narekko sujud. Yopu idi ko to matekko nappa dia mabbilla. To pada meni manu mappitto. Kan gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi jalur-jalur keselamatan itu maka moega, Pak, Bu. Makanya kan makkadaka iya ku idi pasta pariede tatama suruga macilaka tongang. Cilaka tongang. Aga mana tu natuli lalu mo decengena. De to tama kan. Iya, dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura mana natutu Nabitta. Kenri wedding tama ranaka ummakku pura mana nabelok. Pura mana nabelok, kenri wedding icalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kubur. Pa manessa tong kapacalla kubur. Aja takkada aga buru, aga icalla. Pa mega tu tau makkada aga buru, aga icalla. Na manessa tong kahaddesenna Nabitta, "An-naum ahul maut." Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Tite gare tau matinroe. Pa iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bante azab kubur e, makkeda Nabitta, "An-naumu ahul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gare tau matinroe. Iya ko tulu-tulu igasa, iya ko moto i mapeddi maneng alelena, padahal ko biasa na kasoro i matinro. Katulu-tulu nalellung asu, sujangeng. Moto poso padahal de nalari. Berarti apa? Ruh, jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Ya, kita paham ya. Kuncinya itu. Jadi aja takkada aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Apa sadia leta manessa. Tapi Nabi sudah belok. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e engka paddoangeng. Engka paddoangenna tu termasuk suratul Mulk. Itu memudahkan juga. Jadi engka to tu paddoangeng, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu dibaca. Makanya wenni Kamisi ya toh, besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunnah dua rakang. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunnah kemudahan sakratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkaddeni massempajang sunnah rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk tahwini sakratil maut. Aga ibaca, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha," akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Tenaka. Iya, nale de celloki masafari, cedde de taruntu'i. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunnah tahwini sakratil maut. Tellu gunana. Nomor siddi, iringangengngi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppaki pole paccalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunanya. Jadi Iza Zulzila dibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka, Pak, Bu, mappasipulung. Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulung haddesa. Pasipulung maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala, saya menarik kesimpulan, makkedaka, iyaro Nabitta sukku memettoni batena taroangangi leteng nappa mate. Sukku memettoni. Engka nengka namalasa Nabitta kan, tenri lalo massempajang kan? Malasa ladde Nabitta. Niga nasuro selleng? Abu Bakar. Wettunna Nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, ka salamaiya toli alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat Nabi sudah perhatikan. Sisenna malasa ladde Nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolaiwi. Nappa celle Nabitta mitai sahabatna massempajang. Liwe rio rennunna Nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na Nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna Nabitta mitai. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde Nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insya Allah marioni tu Nabitta. Iya, itu kuncinya. Kemudian, kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaselang. Tapalabbammui Suratul Mulk, Tabaraka, insya Allah. Iya, nakenna pacalla kuburu. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Biasa ki runtuk. Passempajang magala lo saung. Biasa to. Iya, iyana tiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewe pole botorenna, ina de natinro ko de nabaca Tabaraka. Iya napole boto, tanga benni tia narewe, subuh toi narewe, tuli nabaca Tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaika e callai, makkeda malaika e Tabaraka, iyaro Korangnge makkeda metto, aja mucallai, engka ka ilaleng. Makkeda malaika e, na iya na tu tau, tau kalasi naseng cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Maka dia itu tidak disiksa dengan Suratul Baqarah. Iyanatu nakka Suratul Mulk, iyanatu nakkeda tau panrita sepakat. Makkeda syafaat Al-Quran menjaga untuk tidak diazab. Syafaatna Quran. Iya Nabitta, tama pi naraka tae nappa malo lisu malai. Iya Korangnge nabendu memettoki na de nicallai. Maka syafaat paling tinggi itu adalah syafaat Al-Quran. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila. Jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, syukuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangatana Puang Allah Ta'ala. Kuetopa panginrengeng maraja nassabari natopada engka napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng kuetopa awatangeng, de namungkin ipasilennerasi, de pakasiwiang seperti ini. Makanya syukuruki, alhamdulillah, iyaniro bawa yellau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta wedding ipakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'i pakabaru, yasengnge pakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka muko haddese'e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattarekae. Pa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nataliti makkeda siaga, akkasiaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya. Biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangengngi ero nengka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan, bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, iyako engka pigau iyaro, nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye. Aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ka 70.000, ka 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak, engka titik maksimalna. Iyako to mannasuwae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi, iyako meki parede wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi ko mega. Siaga pellana bessie ko itunui nappa wedding maccolo. Yase pitu nawae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iyako melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. De'to nametta. Iyako makanjai bateta baca 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena de'tona sipolosso metu lebih. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkeda to panrita mallalengnge, bettu atie ko iyatu ibaca. Iya. Pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda, kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tau matokku melo coba-cobai. Apa, pura patu ibettu ciceng. Iyana riaseng zikir fida. Yasengnge fida membebaskan diri dari api neraka. Iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting sampaikan ya jolo. Untuk mappakabaru teppe'. Nasaba iya koro teppe' yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Iya ko to makkeda selleng pangkaukeng tu, syahadat, sempajang, puasa, sekke', haji bagi yang mampu. Iya ko ipigau iye makkeda to we selleng, tapi de'pa nakkeda to mateppe'. De'pa. Iya. Jadi, itu ko makkeda asellengeng berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de' naita mata, okki lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe'e, salah itu. Iya ko makkedaki sellengnga, cocokni. Tapi iya ko makkeda teppe'e Puang Allah Ta'ala, aga tanrana, engka moki lalenna korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Padai di wettutta ana dara kongka kallolo ipuji ladda nappa nateppu te asenna teppa tarakka ulunna, iyanu. Makkiro kan. Idi kallolo kongka ana dara ipuji ladda nappa nateppu te nappa makkeda Maryam, "Wih, i Maryam." Bettuanna aga? Ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iya ko teppa makko matoro. Iya nateppui te asenna Allah, Allah. Iya nakkedana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, tidak ada getaran. Tenniapa tu tau mateppe? Tenniapa? Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya tamateppe. Na iya teppa ya masuk mutama. Weddingi penre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkeda Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya. Iyo, beri ko makkedani pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi, ini penting dulu saya sampaikan. Nasaba tingkatan tu. Karena selleng kan. Nappa ko makkeda selleng teppa. Iya, se'na teppa, makkedaki takwa. Iyasengnge takwa, degaga lainna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na degaga tau misseng. Kan makkiro. Jadi, yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji, dena tuli maringerra yasengnge takwa, Pak. Aja takkeda tau dena leppe paringerrana, de. Yasengnge takwa tuli merasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi, iya ko takwai tauwe, namo mabbalu tu de to nakurangi timbangenna, de nakurangi. Nasaba tuli makkeda nissa Puang Allah Ta'ala gagaini. Uwalengngi itu to makkeda magi ko to massempajang mangaribi ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribi ki na mate lampu isenrakang jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tenna dua bawa na ko mate lampu na de to gemmitaki. Nasaba yakingngi makkeda na de natarima Puang Allah Ta'ala ko duami, de nessa. Makko mati to ko to mattimbang, iyana de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iyatu timbanganna, maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Ta'ala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya itu tau mappuasa, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabattau, de nanre, padahal siddi menne. Namo poto engka nanre ko limanna, ko bangngi te ko manre subui. Namo iyaro sitimpue de na nanre, napalenna ni to pa makkeda, iya natama iya makkasolang. Iya ku iya tu ipake lalenna atutungeng linota, iyanatu yaseng takwa. Itu na maraji tu. Nengka gaga runtu kada tenniaji bagiakku iye, pabbereni. Jangan diambil. Makin kira-kira yulle mottang. Maega tu pattimbang-timbang pabbalu e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro e tette 9pi nalao, tette 2 rewani. Matterima gaji pol. Iya, nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai kan makie. Deje tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda matia ya, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda innallaha yuhibbut taibin. Iyakiya makkeda innallaha yuhibbut taibin, napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba. Cicemmi toba. De, makkeda yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, iyako to mallao lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tu yaseng dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani tobake jamasi. Iya, dan itu hadis, tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu, tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je timunna, Allah, magiro nengka mako astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makoro, astagfirullah. Senna bajanna, naulasi. Iyanatu yaseng dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napuji Puang Allah Ta'ala tau mallao lisu toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa, nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tennia to dosa loppo narekko diikuti dengan tobat. Jadi, namo karikil niko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. To. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Tegere bulu allekkuangngi makko mo nalegga, nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge mallegga dosa. De metto natutui dosa itu. Istighfar e, natutumi dosa. Makanya ko makkedaki, "Astaghfirullahal azim." Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengngi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah. Malaki tip X, nappa i tip X. Iyatu tip X de nasussi okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astaghfirullahaladzim, de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko sori monri, ipita maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu, kega? Ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, Rabbi ghafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wafini wa'fu anni al-afu. Itu menghapus. Makanya ko ramalangi, iya miti baca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak-anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmana'e mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmana'e, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmana'e, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina temakkunraie ko mimmana'i pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan itu tidak merasakan sakit, kata Nabi, karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, de' mangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana tekko rumah sakit nataro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunrai na mate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mate syahid ilellu, Pak, maega mo. Maega. Mati, meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate, makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda laoki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalengngi na to mate. Majami. Ento kan? Kalelleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunatta lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau eppae. Teppa tillaui appalampereng sunge, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Nasaba khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mita-mita. Jadi usahakan natuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. De tona malampe, iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de tabbasara, aja natalleppa-leppalengi, atto ati natapake. Eko tapalamperi umuruku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de to tu namega ladde. Aja natillau makkeda malampe mega waramparang aga cinampa moko iyaro makkuero. Ko mega manfaatna berarti engka nawedding tu yassidekkang. Iya. Cuma memang tuli wappasengeng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakangngi kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya itu sellengnge tuli millau doang tu. Mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka yillau doangngi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, illau doang sitau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imang kunru iyatu ko de sisenni illau doangengngi jamaahna. Pa engka tu tau millau doang alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bamme tu. Itu. Sering saya anukan. Iya di namo de taggalung tillau doangengngi nasalama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe, de namarejji warrae, de namasoli. Kan makkiro. Tillau doangngi nasalama manu madisi manu na pammanu'e, supaya aja nenre ellinna telloe. Apa eko menre ellinna tello, idi melli tello maddareke matokki. Kan makkiro. Illau doangengngi paddarae nasalama lokana ganna ko mai, supaya aja namasoli lokae. Kan masessa matokki, makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang. Makkeda iya na bawang okko mi jamakko ko i maponco laddai. Illau doangengngi isa'na kampongnge nasalama. Kebali bolata malasa tuli tillau doangengngi madising. Malaeka'e pa idi millau doangengngi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja na tillau doangengngi jo aleta. Imonripi, malaeka'e pa idi millau doangengngi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi, iya mettomi ro tuli bahaya nillau. Bettuanna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Tuliaro, Puang, makkunrai ko, ummakku, passalamakengnga. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Jaji engka to tu kanja'na, Pak. Maderri kacca makkeda, nullero barakka'na gurutta paddoangenna. Engka tu kanja'na nanae ko bodoi ni patama pesantrengnge. Pa de napaja illau doang ko kiai. Iya. Bettai makoto. Nassempajang kiai, tette'ni lao doang, kada wae engka toro santriku ciddi maneng ka makkuana anak bettana. Iya, kui sempajangngi ni lao doang. Iyo pi ro maccai de ni lao doang. Iya mi tuli bettae, apa namo tu idi kapang anakta iyaro, iya tomi ro bettae tuli ngerra ko to massempajang, we kasi ciddi anakku cia siseng mangkalinga baca. Iyaro to massempajang, teppa iyaro le yolo. Iya, sillau doangengnge. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai Pak Bu, jamota masih lakong kana tabetta. Ya, Pak, iya tu akhlak e de metto diwariskan. De. Harus dibentuk. Iya. Namo kiai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba akhlak itu tidak menyeberang. Ya ko waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, begitu. Namo poto anak parampo, anak tau masalah, narekko nadidi madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jadi, iyana tu ampai to matoatta riolo macca, iyatu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e, maknana akita ko ko tello e. Iyatu tello iti e ku ibawa lokko manu e narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de nancaji manu, tette mancaji iti. Itu de na berubah. Iyana tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti tegare. Iya ko mabbabboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai. Nacciori tindo manu e tu. De nacciori iti, iya tu manu e nacciori karena dia alena pa, alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda dena berubah anakta memang mo. Makkeda anu makalele ji okko e, tapi lette loko kiai dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapa usahakan enang ke jalurna. Ya tiapa marepa upam. Makkeda, tasakkamai makkeda yasengnge tau salama, alena makkasiwi bana salama, de, wija-wija wedding dipassalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrainna mappakkasigang. Iya. Iya mi ko anak aroane sabarani jolo. Iya, Pak, dega jamina ko anak aroane, Pak. Iya. Begitu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu ko engka anakna makkunrai na pakkasiwiang. Maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na na makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunraiye marejji tu lai didi. Marejjing, tantangannya besar. Magai, nasaba tama memang to te suruga ko iya berhasil. Kan makkiro. Pada mia tu makkada makkunrai bebas pitte pintunna suruga. Appana pigau, nomoro sidi najagai sempajang parellunna, yang kedua puasa wajibna, yang ketiga syahwat, yang keempat ridhonya suami. Na dena magampang iya tu. Tapi makkeda Nabitta ko mulle jama iya tu appa, iko meni bappitte, kega pintunna suruga memola tama, tabbuka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo samping, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya appa. Ah, makkiro. Nasaba makarajingi, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itan gare makokoe. Mappammulai pakeangnge. Dena namanutup, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejing ni. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada, daya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat. Yang kedua sholat fardu. Ya sempajang parellu makkunrai marejji to tu. Nasaba mage, utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna. Aga jamanna? Mannasui. Jaji natunda. Dena mungkin nasala iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkeda matengngangngi mabbissa penne nabatta uwe tappa napalenna pennena nappa lao massempajang, purapi nappa napatterru, de. Palinga iyami maega makkeda purapi ye. Iya, iya makkitu. Nah, ada bahayanya itu makkunraiye. Aga bahayana? Karena ko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewat 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette siddi, halangengngi. Na depa nassempajang loro. Meloi massempajang, de nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iyatu makkunraie wajii natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iyako pajaki haid, langsung tatolai iyaronna sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iyako sempajangngi tolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan, walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake iyaro kaidah. Makkeda, ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddamu. Makkotoro sebalikna, iyako sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupaladdei saddamu. Makkiro. Jadi idi makkunraie, yo poroane ka de tona halangeng. Iya. Makkunraie mi. Jadi upaseng idi makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellumi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Ka tellumi. Tellumi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati duhur arba'an mustaqbil al-qiblati adaan, berarti wettunna tonro jamai. Yako makkedaki adaan. Yako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara mani nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna, ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholatinya. Kedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqada. Atau iadatan, yasengnge iadatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddiditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, dua sibawa, me mabbere jama sempajang loro, weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang cedidiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Katelluni. Gitu. Iya, jadi iya ko demo patapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Maneng kajangi ro melo ni tette 3. Moni moko tama issae ka? Tama ni? Pada topa? Iya. Iya. Kemudian, nak kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu. Jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi namotu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Iyatu iya, Pak, de napajo paringerrang. Angngajiki matteru, angngajiki. Ya, aja mota pallau lisu bateta mangaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, iya ko baja pasi tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si tatambai si lima, tatambai matteru. Aja taparewai, baca matteru, gangka temma, iya ko 5 taung inappa temma, taroni. Baca matteru, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabaca mui matteru, baca matteru, iya ko sitaung, 2 taung, inappa temma, de namarigaga. Yang penting matteru bacata. Iya ko meni temma, assempajang sunna ki dua rakaat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappaki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma Korangnge, temma bami Korang, alhamdulillah temmani, natutu si, nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Korangnge, rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangnge, hatmil Korangnge tauwe, iya ko sampai Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu'i Korammu, na de'na narewe'. Kan makkiro, iya ko mateki tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mengaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Kan makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenro ki jokka, tette tuli makkappala jokkata, tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iyami ko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de nisambung, idi na tau rugi ladde. Massikkiri pi nangka talolongang. Iyo poko iniakang ini pasisambung, massambung matteru iya tu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake mampasiterru pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lo massapari. Iya ko mateki tuli jalan pahalana. Magai, makkeda pura mannia'ni mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau ciddi deceng, taccata'ni sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iyami ko napigau'i, ikali seppuloi. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura nia bereng itu tu, de, niakan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni ko masigi ta sedde bolata. Niakan memang ni makkeda tette seko matu jokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niakan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi ko dalam perjalanan kecelakaan okko misalnya datae. Mateki, palinga makkedai Puang Allah Ta'ala, natanai malaika'na, "Kenri pole yanu dan mau dia ke mana?" Makkedai malaika, "Pole na massempajang subuh ko masigi sedde bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sempajang tu nangujui, patamangnga suruga." Kan makkomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli ro warungnge ingera kenroki matu le pamanre wae, katau jokka to lianre mi to le nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitul Lahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Mage diteppu dari masjid ke masjid supaya langkahmu semua menuju ke masjid supaya selamat ko. Kan makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar. ke Kutai Timur. Jadi, makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniaka memang ni. Makanya ya, maderri mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi, kita yakin betul itu. Na de, na pura niakan ni, nasisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja jena iyaro makkeda meka lao kantoro matu meka belo-belo mi tu lino mi tu. Akhiratmu pasti sambung. Anamo mujama ya loki galungnge, loki darae mancaji ibadah manetto, nasaba sebenarnya kita menuju ke salat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna, iyanatu tau tetti pusa'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sempajangnge memelo ireke 5 menne massempajang mangaribi, 5 menne massempajang issa, subuh 5 menne, loro 5 menne, assara 5 menne, 5 kali 5, 20 mi 5 menne. Iya tak gosip sijak bangkeroni. Manassa. Kan begitu. Namo iyaro 5 menne, iya ko to massempajang bere jamaah, 5 menne lah. Iya ko massempajang ceddi, apalagi ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, oh, cinampa to. Maderri sisambung-sambung. Padahal mestinya tu ko to massempajang ceddi. Nappani ipatengngaki. Iye, nappani patengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas, makkeda iya tu Nabitta, ko meko mitai sempajanna maka tennang, iya tui metta, iya tui metta suja tui tennang, iya ko matakko laddai. Iyana pole mammusu, iyana pole mallaleng mabela, nassempajangngi na liwe' tennanna Nabitta, nala istirahat memang toi. Teddeng maneng tekkona narekko sujud. Yopu idi ko to matekko nappa dia mabbilla. To pada meni manu mappitto. Kan gitu. Jadi, ini penting saya wasiatkan. Jadi, jalur-jalur keselamatan itu maka muega, Pak, Bu. Makanya kan makkadaka iya kuidi pasta pariede tatama suruga macilaka tongeng. Cilaka tongeng. Aga mana tu natuli lalu mo decengena. De to tama kan? Iya. Dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura maneng natutu Nabitta. Kenri wedding tama ranaka ummakku pura maneng nabelok. Pura maneng nabelok, kenri wedding icalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kubur. Pa manessa tong kapacalla kubur. Aja takkada aga buru, aga icalla. Pa mega tu tau makkada aga buru, aga icalla. Na manessa tong kahaddesenna Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Tite gare tau matinroe. Pa iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bante azab kubur e, makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gare tau matinroe. Iya ko takatulu-tulu igasa, iya ko moto i mapeddi maneng alelena, padahal ko biasa nakasoro i matinro. Katulu-tulu nalellung asu, sujangeng. Moto poso padahal de nalari. Berarti apa? Ruh jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Ya, kita paham ya. Kuncinya itu. Jadi aja takkada aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Apa sadia leta manessa. Tapi Nabi sudah belok. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e engka paddoangeng. Engka paddoangenna tu termasuk suratul Mulk. Itu memudahkan juga. Jadi engka to tu paddoangeng, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu baca. Makanya, wenni Kamisi ya toh, besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunna dua rakang. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. sempajang sunnah kemudahan sakaratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkaddeni massempajang sunnah rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk tahwin sakratil maut. Aga ibaca, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha," akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Tenaka. Iya, nale de celloki masapari, cedde de taruntui. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunnah tahwini sakratil maut. Tellu gunana. Nomor siddi, iringangengi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppaki pole paccalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunanya. Jadi, izazul ibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka, Pak, Bu, mappasipulung? Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulung haddesa. Pasipulung maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala, saya menarik kesimpulan, makkedaka, iyaro Nabitta sukku memettoni batena taroangengngi leteang nappa mate. Sukku memettoni. Engka nengka namalasa Nabitta kan, tenri lalo massempajang kan? Malasa ladde Nabitta. Niga nasuro selleng? Abu Bakar. Wettunna Nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, ka salamaiya toli alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat Nabi sudah perhatikan. Sisenna malasa ladde Nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolaiwi. Nappa celle Nabitta mitai sahabatna massempajang. Liwe rio rennunna Nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na Nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna Nabitta mitai. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde Nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insya Allah marioni tu Nabitta. Iya, itu kuncinya. Kemudian, kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaseleng. Tapalabbammui Suratul Mulk, Tabaraka, insya Allah. Iya, nakenna paccalla kuburu. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Biasa ki runtuk. Passempajang magala lo saung. Biasa to. Iya, iyana tiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewe pole botorenna, ina de natinro ko de nabaca Tabaraka. Iya napole boto, tanga benni tia narewe, subuh toi narewe, tuli nabaca Tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaika e callai, makkeda malaika e, "Tabaraka." Iyaro korangnge makkeda metto, "Aja mucallai, engka ka ilaleng." Makkeda malaika e, "Na iyana tu tau, tau kalasi nasa cocok ni, tapi engka ka ilaleng." Maka dia itu tidak disiksa dengan Suratul Baqarah. Iyana tu nakka Suratul Mulk, iyana tu nakkeda tau panrita sepakat. Makkeda syafaat Al-Quran menjaga untuk tidak diazab. Syafaatna Quran. Iya Nabitta, tama pi naraka tae nappa malo lisu malai. Iya Korangnge nabendu memettoki na de nicallai. Maka syafaat paling tinggi itu adalah syafaat Al-Quran. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila. Jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, syukuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangtana Puang Allah Ta'ala. Kue topa panginrengeng maraja nassabari nato pada engka napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba Namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng koe topa awatangeng, de namungkin ipasilennerasi, de pakasiwiang seperti ini. Makanya syukuruki, alhamdulillah, iyaniro bawa yillau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe'. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta weddingngi pakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'i pakabaru, yasengnge pakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka muko haddese'e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattarekae. Apa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nataliti makkeda siaga, akkasiaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya. Biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangengngi iyaro nangka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan, bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, iyako engka pigau iyaro, nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye. Aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ka 70.000, ka 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak, engka titik maksimalna. Iyako to mannasuwae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi, iyako meki parede wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi ko mega. Siaga pellana bessie ko itunui nappa wedding maccolo. Yase pitu nawae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iyako melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. De'to nametta. Iyako makanjai bateta baca 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena de'tona sipolosso metu lebih. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkedai to panrita mallalengnge, bettu atie ko iyatu ibaca. Iya. Pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda, kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tau matokku melo coba-cobai. Apa, pura patu ibettu ciceng. Iyana riaseng sikir pida. Yasengnge pida membebaskan diri dari api neraka. Iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting usampaikan ya jolo. Untuk mappakabaru teppe'. Nasaba iya koro teppe' yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Iya ko to makkeda selleng pangkaukeng tu, syahadat, sempajang, puasa, sekke, Haji bagi yang mampu. Iya kui pigau iye, makkeda tauwe selleng, tapi depa nakkeda tau mateppe. Depa. Iya. Jadi, iyatu ko makkeda asellengeng, berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de naitai mata, okkui lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe'e, salah itu. Iya ko makkedaki sellengnga, cocokni. Tapi iya ko makkeda teppe'e Puang Allah Ta'ala, aga tanrana, engka moki lalenna Korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Padai di wettutta anak dara ko engka kallolo ipuji ladde nappa nateppu te asenna teppa tarakka ulunna, iyanu. Makkiro kan. Idi kallolo ko engka anak dara ipuji ladde nappa nateppu te nappa makkeda Maryam, "Wih, i Maryam." Bettuanna aga? Ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iya ko teppe makko matoro, iya nateppui te asenna Allah, Allah, iya nakkedana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, tidak ada getaran. Tenniapa tu tau mateppe. Tenniapa. Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya tamateppe. Na iya teppe'e massu muttama, weddingngi tenre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkeda Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya, iyo, bedi ko makkedani pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi, ini penting dulu saya sampaikan. Nasaba tingkatan tu. Kan selleng kan. Nappa ko makkeda selleng teppe. Iya, se'na teppe, makkedaki takwa. Iyasengnge takwa, degaga lainna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na degaga tau missengngi. Kan makkiro. Jadi, yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji, dena tuli maringerrang yasengnge takwa, Pak. Aja takkeda tau dena leppe paringerranna, de. Yasengnge takwa tuli merasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi, iyako takwai tauwe, namo mabbalu tu, de to nakurangi timbangenna. De nakurangi. Nasaba tuli makkeda naisseng Puang Allah Taala gagaini. Uwalengngi contoh, makkeda magi ko to massempajang mangaribi, ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribi ki na mate lampu isenrakang jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tenna dua bawang na ko mate lampu na de to gemmitaki. Nasaba yakingngi makkeda na de natarima Puang Allah Taala ko duami, de nessa. Makko matitu ko to mattimbang, iyana de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iyatu timbanganna, maka kita yakin bahwa de natarimai Puang Allah Taala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya itu tau mappuasae, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabattau, de nanre, padahal siddi menne. Namo poto engka nanre okko limanna, ko bangngi te ko manre subui. Namo iyaro sitimpue de nananre, napalennani iyatu apa makkedai, iya natama iya makkasolang. Iya ku iyatu ipake lalenna atuo-tuongeng linota, iyanatu yaseng takwa. Itu na maraji tu. Nengka gaga runtu kada tenniaji bagiakku iye, pabbereni. Jangan diambil. Makkiro. Kira-kira yulle mottang. Maega tu pattimbang-timbang pabbalu'e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro'e tette 9 pi nalao, tette 2 rewani. Matterima gaji pol. Iya, nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai kan makkije, deje tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda matia ya, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda innallaha yuhibbut taibin. Iyakiya makkeda innallaha yuhibbut taibin, napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba. Cicemmi toba. De, makkeda yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, iyako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tiasa dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani tobakai jamasi. Iya, dan itu hadis, tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu, tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je timunna, Allah, magiro nengka mako, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makoro, astagfirullah. Senna bajanna, naulasi. Iyana tiasa dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisu toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa, nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tannia to dosa loppo narekko diikuti dengan tobat. Jadi, namo karikil niko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. To. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Tegere bulu allekkuangngi, makko mo nalegga, nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge malegga dosa. De metto natutui dosa itu. Istighfar e, natutumi dosa. Makanya ko makkedaki, "Astaghfirullahal azim." Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengngi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah. Malaki tip X, nappa i tip X. Iyatu tip X de nasussi okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astaghfirullahaladzim, de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko sori monri, ipitang maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu, kega? Ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, "Rabbi ghafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wafini wa'fu anni al-afu." Itu menghapus. Makanya ko ramalangi, iya miti baca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmana'e mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmana'e, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmana'e, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina temakkunraie ko mimmana'i pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan itu tidak merasakan sakit, kata Nabi, karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai kongka tau bersihna maderri ko WC we jaji anakna de mangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana tek rumah sakit na taro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunrai na mate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mati syahid ilellu, Pak, maega mo. Maega. Mati, meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate, makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda laoki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalengngi na to mate. Majami. Ento kan? Kalelleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge, tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunatta lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau appae. Iteppa tillawa, tillaui apa lampe rassunga, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Sebab khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mitai-mitai. Jadi usahakan ngatuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. De tona malampe, iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de tabbasara, aja na talleppa-leppalengi, atto ati na tapake. Epo tapalamperi umuruku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de to tu na mega ladde. Aja na tillau makkeda malampe mega waramparang aga cinampa moko iyaro makkuero. Ko mega manfaatna berarti engka na wedding tu yassidekkang. Iya. Cuma memang tuli wappasengeng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakangngi kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya tu sellengnge tuli millau doang tu. Mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka jillau doangngi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, illau doang si tau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imang kunru iyatu ko de siseng illau doangengngi jamaahna. Pa engka tu tau millau doang alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bang metu. Itu. Sering saya anukan. Iya di namo de taggalung tillau doangengngi na salama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe de na marejji warrae, de na masoli. Kan makkiro. Tillau doangngi na salama manu madisi manu na pammanue supaya aja nenre ellinna telloe. Apa iya ko menre ellinna tello idi melli tello maddareke matokki. Kan makkiro. Illau doangengngi paddarae na salama lokana ganna ko mai supaya aja na masoli lokae. Kan masessa matokki. Makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang. Makkeda iya na bawang okko, okko mi jama ko koi maponco laddai. Illau doangengngi isa'na kampongnge na salama. Kebali bolata malasa to ditillau doangengngi madising. Malaika e pa idi millau doangengngi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja na tillau doangengngi jo aleta. Imonripi, malaika e pa idi millau doangengngi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi, iya mettomi ro tuli bahaya ni lau. Bettuanna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Toliaro, po makkunrai ko, ummakku, pasalamakeng. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Jaji engka to tu kanja'na, Pak. Maderri ka tia makkeda, nullero barakka'na gurutta paddoangenna. Engka tu kanja'na nanae ko bodoi ni patama pesantrengnge. Pa de napaja illau doang ko kiai. Iya. Bettai makoto. Nassempajaki, tette'ni lo doang, kada we engka toro santriku ciddi maneng ka makkuana anak bettana. Iya, kui sempajangi ni lo doang. Iyo piro macce de ni lo doang. Iya mitu li bettae, apa namotu idi kapang anakta iyaro, iya tomiro bettae to lingera ko to massempajang, we kasi ciddi anakku cia siseng mangkalinga baca. Iyaro to massempajang, teppa iyaro le yolo, iya silo doang. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai, Pak, Bu, aja mota masela ko engka anakta betta. Ya, Pak, iya tu akhlak e de metto diwariskan. De. Harus dibentuk. Iya. Namoki yai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba akhlak itu tidak menyeberang. Ya ko waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, makitu. Namo poto anak parampo, anak tau masalah, narekko nadidi madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jadi, natu ampai to matoatta riolo macca, iyatu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e maknana, akita ko ko tello e. Iyatu tello iti e kui bawa lokko manu e narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de nancaji manu, tette mancaji iti. Itu, de na berubah. Iyana tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti tegare. Iya ko mabbebboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai. Nacciori tindo manu e tu. De nacciori iti, iya tu manu e nacciori karena dia alena pa, alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda dena berubah anakta memang mo. Makkeda anu makalele ji okko e, tapi lette loko kiai dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapa usahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upam. Makkeda, tasakkamai makkeda yasengnge tau salama, alena makkasiwi bana salama, de, wija-wija wedding dipassalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrainna pakkasigang. Iya. Iyami ko anak aroane sabarani jolo. Iya, pa dega jamina ko anak aroane, pa. Iya. Begitu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu ko engka anakna makkunrai na pakkasiwiang. Maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na na makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunraiye marejji tu lai didi. Marejjing tantangannya besar. Magai nasaba tama memang tote suruga ko iya berhasil. Kemakkiro. Pada mia tu makkada makkunrai bebas titte pintunna suruga. Appana pigau, nomoro sidi najagai sempajang parellunna, yang kedua puasa wajibna, yang ketiga syahwat, yang keempat ridhonya suami. Na dena magampang iya tu. Tapi makkeda Nabitta ko mulle jama iya tu eppa, iko meni bappitte, kega pintunna suruga memola tama tabbukka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo samping, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya eppa. Ah, makkiro. Nasaba maka rajing iya, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itenggere makokoe. Mappammulai pakeangnge. Dena namanutup, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejing mi. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada de ya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat. Yang kedua sholat fardu. Ya sempajang parellu makkunrai marejji to tu. Nasaba magi utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunraie nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna, aga jamanna, mannasui. Jaji natunda, de mungkin nasalai iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkada mattangangi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna pennena nappa lao massempajang, purapi nappa napatterru de. Palinga iya mi maega makkada purapi ya. Iya, makitu. Nah, ada bahayanya itu makkunraie. Aga bahayana? Karena ko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewat 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1 halangengngi. Na depa nassempajang loro. Meloi massempajang, de nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iyatu makkunraie waji natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iya ko pajaki haid, langsung tatolai iyaro na sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iya ko sempajangngi tolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan, walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake iyaro kaidah. Makkeda ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddamu. Makotoro sebalikna, iya ko sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupeladdai saddamu. Makkiro. Jadi idi makkunraie, yo poroane ka de tona halangeng. Iya. Makkunraie mi. Jadi upaseng idi makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellumi, Bu. Adaan wettunna. Qadaan tania wettunna. Iadatan mengulang. Ka tellumi. Tellumi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati duhur arba'an mustaqbil al-qiblati adaan. Berarti wettunna tonro jamai. Yako makkedaki adaan. Yako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara mani nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna, ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholatinya. Kedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqada. Atau iadatan, yasengnge iadatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddiditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, dua sibawa, me mabbere jama sempajang loro. Weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang cedidiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Katellumi. Gitu. Iya, jadi iya ko demo patapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Maneng kajangi romelo ni tette 3. Moni moko tama issa ga? Tama ni? Pada topa? Iya. Iya. Kemudian, Enak kan mabbicara teppa kiona to. Jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu. Jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi namotu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Itu ya, Pak, de napajo paringerrang. Angajiki materu, angajiki. Ya, jamota pallau lisu bateta mangaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, ya ko baca pasi tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si tatambai si lima, tatambai materu. Aja taparewai, baca materu, gangka temma, ya ko 5 taung minappa temma, taroni. Baca materu, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabaca mui materu, baca materu, ya ko sitaungngi, 2 taungngi, nappa temma, de namarigaga. Yang penting materu bacata. Ya ko meni temma, assempajang sunna ki dua rakaat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappa ki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma Korangnge, temma bami Korang, alhamdulillah temmani, natutu si, nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Korangnge, rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangnge, hatmil Korangnge tauwe, iya ko sampai Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu'i Korammu, na de'na narewe. Ka makkiro, iya ko mateki, tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mangaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Kan makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenro ki jokka, tette toli makkappala jokkata. Tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iyami ko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de nisambung, idi na tau rugi ladde. Massikkiri pi nangka talolongang. Iyo poko iniakang ini pasisambung, massambung matteru iya tu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake mampasiterru pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lo massapari. Iya ko mateki tuli jalan pahalana. Magai, makkeda pura manniani mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau cidi deceng, taccata ni sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iyami ko napigau'i, ikali seppuloi. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura niat bereng itu tu, de, niakan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni ko masigi ta sedde bolata. Niakan memang ni makkeda tette seko matu jokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niakan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi, ko dalam perjalanan, kecelakaan okko misalnya data e. Mateki, palinga makkedai Puang Allah Ta'ala, natanai malaika na kenri pole yanu dan mau dia kemana? Makkedai malaika, pole nak massempajang subuh ko masigi sedde bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro, makkedai Puang Allah Ta'ala, sempajang tu nangujui, patamangnga suruga. Kamakomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli iyaro warungnge ingara keloki matu le pamanre wae, katau jokka tuli anre mi tuli nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitul Lahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Magi niteppu dari masjid ke masjid, supaya langkahmu semua menuju ke masjid, supaya selamat ko. Kan makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi, makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniaka memang ni. Makanya ya, maderri mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi, kita yakin betul itu. Na de, na pura niakan ni, nasisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja jena iyaro makkeda meka lao kantoro matu meka belo-belo mi tu lino mi tu. Akhiratmu pasti sambung. Anamo mujama ya loki galungnge, loki darae mancaji ibadah manetto, nasaba sebenarnya kita menuju ke salat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna, iyanatu tau tetti pusa'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sempajangnge memelo irekeng 5 menne massempajang mangaribi, 5 menne massempajang issa, subuh 5 menne, loro 5 menne, assara 5 menne, 5 kali 5, 20 mi 5 menne. Iya tak gosip sijak bangkeroni. Manassa. Kan begitu. Namo iyaro 5 menne, iya ko to massempajang bere jamaah, 5 menne lah. Iya ko massempajang ceddi, apalagi ko makkeda tajang cinampa wassempajang, oh cinampa to. Maderri sisambung-sambung. Padahal mestinya tu ko to massempajang ceddi. Nappani ipatengngaki. Iye, nappani patengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas, makkeda iya tu Nabitta, ko meko mitai sempajanna maka tennang, iya tui metta, iya tui metta suja tui tennang, iya ko matakko laddai. Iyana pole mammusu, iyana pole mallaleng mabela, nassempajangngi na liwe' tennanna Nabitta, nala istirahat memang toi. Teddeng maneng tekkona narekko sujud. Yopu idi ko to matekko nappa dia mabbilla. To pada meni manu mappitto. Kan gitu. Jadi, ini penting saya wasiatkan. Jadi, jalur-jalur keselamatan itu maka muega, Pak, Bu. Makanya kan makkadaka iya kuidi pasta pariede tatama suruga macilaka tongeng. Cilaka tongeng. Aga mana tu natuli lalu mo decengena. De to tama kan? Iya. Dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura maneng natutu Nabitta. Kenri wedding tama ranaka ummakku pura maneng nabelok. Pura maneng nabelok, kenri wedding icalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kubur. Pa manessa tong kapacalla kubur. Aja takkada aga, aga buru, aga icalla. Pa mega tu tau makkada aga buru, aga icalla. Na manessa tong kahaddesenna Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Tite gare tau matinroe. Pa iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bante azab kubur e, makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gare tau matinroe. Iya ko tulu-tulu igasa, iya ko motoi mapeddi maneng alelena, padahal ko biasana kasoroe matinro. Katulu-tulu nalellung asu, sujangeng. Moto poso padahal de nalari. Berarti apa? Ruh jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Jadi kita paham ya, kuncinya itu. Jadi aja takkada aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Apa sadia leta. Manessa. Tapi Nabi sudah belum. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e engka paddoangeng. Engka paddoangenna tu termasuk suratul Mulk. Itu memudahkan juga. Jadi engka to tu paddoangeng, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu baca. Makanya wenni Kamisi ya toh, besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunnah dua rakaat. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunnah kemudahan sakratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkaddeni massempajang sunnah rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk tahwini sakratil maut. Aga ibaca, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha", akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Tena ka? Iya, nale de celoki masafari, cedde de taruntui. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunnah tahwini sakratil maut. Tellu gunana. Nomor siddi, iringangengi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppaki pole pacalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunanya. Jadi, izazul ibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka, Pak, Bu, mappasipulung? Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulung haddesa. Pasipulung maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala, saya menarik kesimpulan, makkedaka, iyaro Nabitta sukku memettoni batena taroangengngi leteng nappa mate. Sukku memettoni. Engka nengka namalasa Nabitta kan, tenri lalo massempajang kan? Malasa ladde Nabitta. Niga nasuro selleng? Abu Bakar. Wettunna Nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, ka salamaiya to di alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat Nabi sudah perhatikan. Sisenna malasa ladde Nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolaiwi. Nappa celle Nabitta mitai sahabatna massempajang, liwe' rio rennunna Nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na Nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna Nabitta mitai. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde Nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insya Allah marioni tu Nabitta. Iya, itu kuncinya. Kemudian, kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaseleng. Tapalabbammui Suratul Mulk, Tabaraka, insya Allah. Iya, nakenna pacalla kuburu. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Biasa ki runtu. Passempajang magala lo saung. Biasa to. Iya, iyana tiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewa pole botoranna, ina de natinro ko de nabaca Tabaraka. Iya napole boto, tanga benni tia narewa, subuh toi narewa, tuli nabaca Tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaika e callai, makkeda malaika e Tabaraka, iyaro korangnge makkeda metto, aja mucallai, engka ka ilaleng. Makkeda malaika e, na iya na tu tau, tau kalasi nasa cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Maka dia itu tidak disiksa dengan Suratul Baqarah. Iyanatu nakka Suratul Mulk, iyanatu nakkeda tau panrita sepakat. Makkeda syafaat Al-Quran menjaga untuk tidak diazab. Syafaatna Quran. Iya Nabitta, tama pi naraka tae nappa malo lisu malai. Iya Korangnge nabendung memang tokki na de nicallai. Maka syafaat paling tinggi itu adalah syafaat Al-Quran. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila. Jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, syukuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangtana Puang Allah Ta'ala. Kue topa panginrengeng maraja nassabari nato pada engka napasita rupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng kue topa awatangeng, de namungkin ipasilennerasi de pakasiwiang seperti ini. Makanya syukuruki, alhamdulillah, iyaniro bawa yillau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta wedding ipakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'e ipakabaru, yasengnge ipakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka muko haddese'e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattarekae. Apa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nataliti makkeda siaga, akkasiaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya, biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangengngi iyaro nengka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, iyako engka pigau iyaro, nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye. Aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ka 70.000, ka 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak, engka titik maksimalna. Iyako to mannasuwae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi, iyako meki parede wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi ko mega. Siaga pellana bessie ko itunui nappa wedding maccolo. Yase pitu nawae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iyako melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. De'to nametta. Iyako makanjai bateta baca 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena de'tona sipolosso metu lebih. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkedai to panrita mallalengnge, Bettu atie ko iyatu ibaca. Pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tau matokku melo coba-cobai. Apa pura patu ibettu ciceng. Iyana riaseng sikir pida. Yasengnge pida membebaskan diri dari api neraka. Iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting sampaikan jolo. Untuk mappakabaru teppe. Nasaba iya koro teppe yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Iya ko to makkeda selleng pangkaukeng tu, syahadat, sempajang, puasa, sekke, haji bagi yang mampu. Iya ko ipigau iye makkeda to we selleng, tapi depa nakkeda to mateppe. Depa. Iya. Jadi, iyatu ko makkedai asellengeng, berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de nitai mata, okkui lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe'e, salah itu. Iya ko makkedaki sellengnga, cocokni. Tapi iya ko makkeda teppe'e Puang Allah Ta'ala, aga tanrana, engka moki lalenna korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Padai di wettutta anak dara ko engka kallolo ipuji ladda nappa nateppu te asenna teppa tarakka ulunna, iyanu. Makkiro kan. Idi kallolo ko engka anak dara ipuji ladda nappa nateppu te nappa makkeda Maryam, "Wih, i Maryam." Bettuangenna aga? Ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iya ko teppe makko matoro, iya nateppui te asenna Allah, Allah, iya nakkedana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, tidak ada getaran. Tenniapa tu tau mateppe. Tenniapa. Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya tamateppe. Na iya teppe e massu muttama. Weddingi tenre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkeda Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya. Iyo, bedi ko makkedani pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi, ini penting dulu saya sampaikan. Nasaba tingkatan tu. Kan selleng kan. Nappa ko makkeda selleng teppe. Iya, se'na teppe, makkedaki takwa. Iyasengnge takwa, degaga lainna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na degaga tau missengngi. Kan makkiro. Jadi, yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji, dena tuli maringerra yasengnge takwa, Pak. Aja takkeda tau dena leppa paringerrana, de. Yasengnge takwa tuli merasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi, iya ko takwai tauwe, namo mabbalu tu de to nakurangi timbangenna, de nakurangi. Nasaba tuli makkeda nissa Puang Allah Ta'ala gagaimi. Uwalengngi itu to makkeda magi ko to massempajang mangaribi ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribi ki na mate lampu isenrakang jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tenna dua bawang na ko mate lampu na de to gemmitaki. Nasaba yakingngi makkeda na de natarima Puang Allah Ta'ala ko duami, de nessa. Makko mati tu ko to mattimbang, iyana de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iyatu timbanganna, maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Ta'ala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya itu tau mappuasa, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabattau, de nanre, padahal siddi mani menne. Namopoto engka nanre ko limanna ko bangngi te ko manre subui. Namo iyaro sitimpue dena nanre, napalenna ni to pa makkeda, iya natama iya makkasolang. Iya ku iyatu ipake lalenna atuo-tuongeng linota, iyanatu yaseng takwa. Itu na maraji tu. Nengka gaga runtu kada tenniaji bagiakku iye, pabbereni. Jangan diambil. Makkiro. Kira-kira yulle mottang. Maega tu pattimbang-timbang pabbalu e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro e tette 9 pi nalao, tette 2 rewani. Matterima gaji pol. Iya, nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai kan makkije, deje tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda mati ya, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda innallaha yuhibbut taibin. Iyakiya makkeda innallaha yuhibbut taibin, napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba. Cicemmi toba. De, makkeda yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, iyako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tiasa dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani tobakai jamasi. Iya, dan itu hadis. Tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu, tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je timunna, Allah, magiro nengka mako, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makoro, astagfirullah. Senna bajanna, naulasi. Iyana tiasa dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisu toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa, nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tannia to dosa loppo narekko diikuti dengan tobat. Jadi, namo karikil niko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. To. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Tegere bulu allekkuangngi, makko mo nalegga, nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge malegga dosa. De metto natutui dosa itu. Istighfar e, natutumi dosa. Makanya ko makkedaki, "Astaghfirullahal azim." Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengngi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah. Malaki tip X, nappa i tip X. Iyatu tip X de nasussi okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astaghfirullahaladzim, de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko sori monri, ipitang maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu, kega? Ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni al-afu." Itu menghapus. Makanya ko ramalangi, iya miti baca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, Padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak-anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmanae mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmanae, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmanae, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina tau makkunraie ko mimmanai, pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan itu tidak merasakan sakit, kata Nabi, karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, de'ga mangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana te ko rumah sakit nataro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunraie na mate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mate syahid ilellu, Pak, maega mo. Maega. Mati, meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate, makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda laoki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalengngi na to mate. Majami. Ento kan? Kalelleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge, tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunatta lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau eppae. Teppa tillaui appalampereng sunge, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Nasaba khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mitai-mitai. Jadi usahakan natuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. De tona malampe, iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de tabbasara, aja natalleppa-leppalengi, atto ati natapake. Epo tapalamperi umuruku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de to tu namega ladde. Aja natillau makkeda malampe mega waramparang aga, cinampa moko iyaro makkuero. Ko mega manfaatna berarti engka nawedding tu yassedekkang. Iya. Cuma memang tuli wappasengeng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakangngi kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya tu sellengnge tuli millau doang tu. Mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka yillau doangngi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, illau doang si tau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imang kunru iyatu ko de siseng nillau doangengngi jamaahna. Pa engka tu tau millau doang alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bang metu. Itu. Sering saya anukan. Iya di namo de taggalung tillau doangengngi nasalama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe, de namarejji werrae, de namasoli. Kan makkiro. Tillau doangngi nasalama manu madisi manu na pammanue, supaya aja nenre ellinna telloe. Apa iya ko menre ellinna tello, idi melli tello maddareke matokki. Kan makkiro. Illau doangengngi paddarae nasalama lokana ganna ko mai, supaya aja namasoli lokae. Kan masessa matokki, makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang. Makkeda iyana bawang okko mi jama ko i maponco laddai. Illau doangengngi isa'na kampongnge nasalama. Kebali bolata malasa to ditillau doangengngi madising. Malaika e pa idi millau doangengngi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja na tello doangengngi jo aleta, imonripi, malaika e pa idi millau doangengngi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi iya mettomi ro tuli bahaya ni lau. Bettuanna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Toliaro, Puang, makkunrai ko, ummakku, passalamakengnga. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Jaji engka to tu kanja'na, Pak. Maderri katia makkeda, nullero barakka'na gurutta paddoangenna. Engka tu kanja'na nana'e ko bodoi nipatama pesantrengnge. Pa de napaja illau doangeng ko kiai e. Iya. Bettai makoto. Nassempaja kiai tette'ni lao doang, kada wae engka toro santriku ciddi maneng ka makkuana anak bettana. Iya kui sempajangngi ni lao doang. Iyo piro maccae de ni lao doang. Iya mi tuli bettae, apa namo tu idi kapang anakta iyaro, iya tomi ro bettae tuli ngerra ko to massempajang, we kasi ciddi anakku cia siseng mangkalinga baca. Iyaro to massempajang, teppa iyaro le yolo. Iya, sillau doang. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai Pak Bu, aja mota masela ko engka anakta betta. Ya, Pak, iya tu akhlak e de metto diwariskan. De. Harus dibentuk. Iya. Namo kiai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba akhlak itu tidak menyeberang. Ya ko waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, makitu. Namo poto anak parampo, anak tau masalah, narekko nadidi madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jadi, iyana tu ampai tomatoatta riolo macca, iyatu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e maknana, akkita ko ko tello e. Iyatu tello iti e kui bawa lokko manu e narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de nancaji manu, tette mancaji iti. Itu, de na berubah. Iyana tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti tegare. Iya ko mabbabboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai. Nacciori tindo manu e tu. De nacciori iti, iya tu manu e nacciori karena dia alena pa, alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda dena berubah anakta memang mo. Makkeda anu makalelle ji okko e, tapi lette loko kiai dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapa usahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upam. Makkeda, tasakkamai makkeda yasengnge tau salama, alena makkasiwi bana salama, de, wija-wija wedding dipassalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrainna mappakasigeng. Iya. Iyami ko anak aroane sabarani jolo. Iya, pa dega jamina ko anak aroane, Pak. Iya. Begitu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu ko engka anakna makkunrai na pakasiwiang. Maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na na makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunraiye marejji tu lai didi. Marejjing tantangannya besar. Magai nasaba tama memang tote suruga ko iya berhasil. Kemakkiro. Pada mia tu makkada makkunrai bebas pitte pintunna suruga. Eppa napigau, nomoro siddi najagai sempajang parellunna, yang kedua puasa wajibna, yang ketiga syahwat, yang keempat ridhonya suami. Na dena magampang iya tu. Tapi makkeda Nabitta ko mulle jama iya tu eppa, iko meni bappitte, kega pintunna suruga memola tama, tabbuka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo samping, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya eppa e. Makkiro. Nasaba maka rajingnge, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itan gare makkokkoe. Mappammulai pakeangnge. Dena namanutup, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejing mi. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada, de ya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat. Yang kedua sholat fardu. Ya sempajang parellu makkunrai ya marajing to tu. Nasaba magi, utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai, nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna. Aga jamanna? Mannasui. Jaji natunda. Dena mungkin nasalai iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkada mattangangi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna pennena, nappa lao massempajang, purapi nappa napatterru de. Palinga iya mi maega makkada purapi ya. Iya, makkitu. Nah, ada bahayanya itu makkunrai. Aga bahayana? Narekko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewat 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1, halangengngi. Na depa nassempajang loro. Meloi massempajang, de nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iya tu makkunraie waji natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iyako pajaki haid, langsung tatolai iyarona sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iyako sempajangngi tolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan, walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake iyaro kaidah. Makkeda, ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddammu. Makkotoro sebalikna, iyako sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupaladdai saddammu. Makkiro. Jadi idi makkunraie, yo poroane ka de tona halangeng. Iya. Makkunraie ni. Jadi upaseng idi makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellumi, Bu. Adaan wettunna. Qadaan tania wettunna. Iadatan mengulang. Ka tellumi. Tellumi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati duhur arba'an mustaqbil al-qiblati adaan. Berarti wettunna tonro jamai. Yako makkedaki adaan. Yako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara meni nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna, ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholatinya. Kedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqada. Atau iadatan, yasengnge iadatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddiditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, dua sibawa, me mabbere jama sempajang loro, weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang cedidiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki i'adatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Katellumi. Gitu. Iya, jadi iya ko demo pa tapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Maneng kajangi ro melo ni tette 3. Moni moko tama issae ka? Tamani. Pada itu apa? Iya. Iya. Kemudian, na kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu. Jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi, namo tu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Iya tu iya, Pak, de napajo paringerrang. Angngajiki matteru, angngajiki. Ya, aja mo tapallau lisu bateta mangaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, iya ko baja pasi tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si tatambai si lima, tatambai matteru. Aja taparewai, baca matteru, gangka temma, iya ko 5 taung mi nappa temma, taroni. Baca matteru, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabaca mui matteru, baca matteru, iya ko sitaungngi, 2 taungngi, nappa temma, de namarigaga. Yang penting matteru bacata. Iya ko meni temma, assempajang sunna ki dua rakaat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappa ki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma Korangnge, temma bami Korang, alhamdulillah temmani, natutu si, nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Korangnge, rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangnge, hatmil Korangnge tauwe, iya ko sampai ko Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu'i Korammu, na de'na narewe. Kan makkiro, iya ko mateki, tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mengaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Kan makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenroki jokka, tette tuli makkappala jokkata. Tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iyami ko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de nisambung, idi na tau rugi ladde. Massikkiri pi nangka talolongeng. Iyo poko iniakang ini pasisambung, massambung matteru iyatu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake mampasiterru pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Tanniakan memang ni lo massapari. Iya ko mateki tuli jala pahalana. Magai, makkeda pura mannia'ni mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau ciddi deceng, taccata'ni sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iyami ko napigau'i, ikali 10-i. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura niat bereng itu tu, de, niatkan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni ko masigi ta sedde bolata. Niatkan memang ni makkeda tette seko matu jokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niatkan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi ko dalam perjalanan, kecelakaan okko misalnya data e. Mateki, palinga makkedai Puang Allah Ta'ala, natanai malaika na kenri pole yanu dan mau dia ke mana? Makkedai malaika, pole na massempajang subuh ko masigi sedde bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro, makkedai Puang Allah Ta'ala, sempajang tu nangujui, patamangnga suruga. Kamakomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli iyaro warungnge ingera ke loki matu le pamanre wae, katau jokka to lianre mi to le nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitul Lahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Mage diteppu dari masjid ke masjid supaya langkahmu semua menuju ke masjid supaya selamat ko. Kan makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi, makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniaka memang ni. Makanya ya, maderri mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi, kita yakin betul itu. Na de, na pura niakan ni, na sisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja je na iyaro makkeda meka lao kantoro matu meka belo-belo mi tu lino mi tu. Akhiratmu pasti sambung. Anamo mujama ya loki galunge, loki darae mancaji ibadah manetto, nasaba sebenarnya kita menuju ke sholat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna, iyanatu tau tetti pusa'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sempajangnge memelo irekeng 5 menit massempajang mangaribi, 5 menit massempajang issa, subuh 5 menit, loro 5 menit, assara 5 menit, 5 kali 5, 20 mi 5 menit. Iya tak gosip sijak bangkeroni. Manassa. Kan begitu. Namo iyaro 5 menit, iya ko to massempajang bere jamaah, 5 menit lah. Iya ko massempajang ceddi, apalagi ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, oh, cinampa to. Maderri sisambung-sambung. Padahal mestinya tu ko to massempajang ceddi. Nappani ipatengngaki. Iye, nappani patengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas, makkeda iya tu Nabitta, ko meko mitai sempajanna maka tennang, iya tui metta, iya tui metta suju, iya tui tennang, iya ko matakko laddai. Iya napole mammusu, iya napole mallaleng mabela, nassempajangi na liwe tennanna Nabitta, nala istirahat memang toi. Tedde maneng tekkona narekko sujud. Yopu idi ko to matekko nappa dia mabbilla. To pada meni manu mappitto. Kan gitu. Jadi, ini penting saya wasiatkan. Jadi, jalur-jalur keselamatan itu maka moega, Pak, Bu. Makanya kan makkadaka iya kuidi pas tapariede tatama suruga macilaka tongeng. Cilaka tongeng. Aga mana tu natuli lalu mo decengena. De to tama kan? Iya. Dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura maneng natutu Nabitta. Kenri wedding tama ranaka ummakku pura maneng nabelok. Pura maneng nabelok, kenri wedding icalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kubur. Pa manessa tong ke pacalla kubur. Aja takkada aga, aga buru, aga icalla. Pa mega tu tau makkeda aga buru aga icalla. Namanessa tu engka haddese'na Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Ite gare tau matinroe. Pa iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bante azab kubur e, makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gare tau matinroe. Iya ko tulu-tulu igasa, iya ko moto i mapeddi maneng alelena, padahal ko biasana kasoro i matinro. Katulu-tulu nalellung asu, sujangeng. Moto poso padahal de nalari. Berarti apa? Ruh jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Ya, kita paham ya. Kuncinya itu. Jadi aja takkeda aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Apa sadia leta. Manessa. Tapi Nabi sudah belok. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e, engka paddoangeng. Engka paddoangenna tu termasuk suratul Mulk. Itu memudahkan juga. Jadi engka to tu paddoangeng, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu baca. Makanya wenni Kamisi ya toh, besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunnah dua rakang. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunnah kemudahan sakratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkaddeni massempajang sunnah rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk tahwini sakratil maut. Aga ibaca, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha," akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Tenaka. Iya, nale de celoki masafari, cedde de taruntu'i. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunnah tahwini sakratil maut. Tellu gunana. Nomor siddi, iringangengngi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppaki pole paccalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunanya. Jadi izazul ibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka, Pak, Bu, mappasipulung? Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulung haddesa. Pasipulung maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala, saya menarik kesimpulan, makkedaka. Iyaro Nabitta sukku memettoni batena taroangengngi leteng nappa mate. Sukku memettoni. Engka nengka namalasa Nabitta kan, tandi lalo massempajang kan? Malasa ladde Nabitta. Niga nasuro selleng? Abu Bakar. Wettunna Nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, ka salamaiya toli alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat Nabi sudah perhatikan. Sisenna malasa ladde Nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolaiwi. Nappa celle Nabitta mitai sahabatna massempajang, liwe' rio rennunna Nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na Nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna Nabitta mitai. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde Nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insya Allah marioni tu Nabitta. Iya, itu kuncinya. Kemudian, kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaselang. Tapalabbammui Suratul Mulk, Tabaraka, insya Allah. Iya, nakenna paccalla kuburu. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Biasa ki runtu. Passempajang magala lo saung. Biasa to. Iya, iyana tiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewa pole botoranna, ina de natinro ko de nabaca tabaraka. Iya napole boto tanga benni tia narewa, subuh toi narewa, tuli nabaca tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaika e callai, makkeda malaika tabaraka. Iyaro korangnge makkeda metto, aja mucallai, engka ka ilaleng. Makkeda malaika e, na iya na tu tau kalasi naseng cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Maka dia itu tidak disiksa dengan Suratul Baqarah. Iyanatu nakka Suratul Mulk, iyanatu nakkeda tau panrita sepakat. Makkeda syafaat Al-Quran menjaga untuk tidak diazab. Syafaatna Quran. Iya nabitta tama pi naraka tae nappa malo lisu malai. Iya korangnge nabendu memang tokki na de nicallai. Maka syafaat paling tinggi itu adalah syafaat Al-Quran. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila. Jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, syukuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangatana Puang Allah Ta'ala. Kue topa panginrengeng maraja nassabari natopada engka napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng kue topa awatangeng, de namungkin ipasilennerasi, de pakasiwiang seperti ini. Makanya syukuruki, alhamdulillah, iyaniro bawa yellau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta wedding ipakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'e ipakabaru, yasengnge ipakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka muko haddese'e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattarekae. Pa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nataliti makkeda siaga akkasiaga ibaca la ilaha illallah nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya, biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangengngi ero nengka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, iyako engka pigau iyaro nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye. Aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ka 70.000, ka 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak, engka titik maksimalna. Iyako to mannasu wae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi, iyako meki parede wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi ko mega. Siaga pellana bessie ko itunui nappa wedding maccolo. Yase pitu nawae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iyako melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. De'to nametta. Iyako makanjai bateta baca, 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena de'tona sipolosso metu lebih. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkeda to panrita malalengnge, bettu atie ko iyatu ibaca. Iya. Pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda, kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tau matokku melo coba-cobai. Apa, pura patu ibettu ciceng. Iyana riaseng sikir pida. Yasengnge pida membebaskan diri dari api neraka. Iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting usampaikan ya jolo. Untuk mappakebaru teppe. Nasaba iya koro teppe yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Iya ko to makkeda selleng pangkaukeng tu, syahadat, sempajang, puasa, sekke, haji bagi yang mampu. Iya ko ipigau iye makkeda to we selleng, tapi depa nakkeda to mateppe. Depa. Iya. Jadi, iyatu ko makkedai asellengeng, berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de naitai mata, okkui lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe'e, salah itu. Iya ko makkedaki sellengnga, cocokni. Tapi iya ko makkeda teppe'e Puang Allah Ta'ala, aga tanrana, engka moki lalenna korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Padai di wettutta na dara kongka kalolo ipuji ladda nappa nateppu te asenna teppa tarakka uluna, iyanu. Makkiro kan. Idi kalolo kongka na dara ipuji ladda nappa nateppu te nappa makkeda Maryam, "Wih, i Maryam." Bettuangenna aga, ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iya ko teppe makko matoro, iya nateppui te asenna Allah, Allah, iya nakkedana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, ga tidak ada getaran. Tenniapa tu tau mateppe. Tenniapa. Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya tamateppe. Na iya teppe e massu muttama. Weddingi penre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkeda Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya. Iyo, beri ko makkedani pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi, ini penting dulu saya sampaikan. Nasaba tingkatan tu. Kanga selleng kan. Nappa ko makkeda selleng teppe. Iya, se'na teppe, makkedaki takwa. Iyasengnge takwa, degaga lainna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na degaga tau missengngi. Kan makkiro. Jadi, yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji, dena tuli maringera yasengnge takwa, Pak. Aja takkeda tau dena leppe paringerana, de. Yasengnge takwa tuli merasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi, iya ko takwai tauwe, namo mabbalu tu de to nakurangi timbangenna. De nakurangi, nasaba tuli makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala gagaimi. Uwalengngi itu to makkeda magi ko to massempajang mangaribi ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribi ki na mate lampu isenrakang jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tenna dua bawang nakko mate lampui na de to gemmitaki. Nasaba yakingngi makkeda na de natarima Puang Allah Ta'ala ko duami, de nessa. Makko mati to ko to mattimbang ya na de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iyatu timbanganna. Maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Ta'ala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya itu tau mappuasae, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabatta wae de nanre, padahal siddi mani menne. Namo poto engka nanre okko limanna, ko bangi te ko manre subui, namo iyaro sitimpue de nanre, napalenna ni to pa makale, iya natama iya makkasolang, iya ku iya tu ipake lalenna atuo-tuongeng linota, iyanatu yaseng takwa. Itu na maraji itu. Nengka gaga runtu kada tennia je bagiakku iye, pabbereni. Jangan diambil. Makin kira-kira yulle mottang. Maega tu pattimbang-timbang pabbalu e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro e tette serapi nalao, tette dua rewani, matterima gaji pol. Iya, nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai kan makkije, deje tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda mati ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibin." Iyakiya makkeda, "Innallaha yuhibbut taibin," napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba. Cicemmi toba. De, makkeda, "Yuhibbut tawwabin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, iyako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tu yaseng dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani toba ke jamasi. Iya, dan itu hadis. Tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu, tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je timunna, Allah, magi ro nengka mako, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makoro, astagfirullah. Senna bajanna, naulasi. Iyanatu yaseng dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa, nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tennia to dosa loppo narekko diikuti dengan tobat. Jadi, namo karikil niko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. Itu. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Tegere bulu allekkuangngi, makko mo nalegga, nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge malegga dosa. De metto natutui dosa itu. Istighfar e, natutui dosa. Makanya ko makkedaki, "Astaghfirullahal azim." Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengngi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah. Malaki tip X, nappa i tip X. Iyatu tip X de nasussui okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astaghfirullahaladzim, De' natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko esso ri monri, ipita maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu, kega? Ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni al-afuwu." Itu menghapus. Makanya ko ramalangi, iya miti baca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak-anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmana'e mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmana'e, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmana'e, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina taumakkunraie ko mimmana'i pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan itu tidak merasakan sakit, kata Nabi, karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, de' gaga mangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana tekko rumah sakit nataro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunraie na mate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mate syahid ilellu, Pak, maega mo. Maega. Mati, meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate, makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda laoki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalengnge na to mate. Majami. Ento kan? Kalelleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge, tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunatta lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau eppae. Teppa tillau, tillaui appalampereng sunge, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Nasaba khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mitai-mitai. Jadi usahakan natuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. De tona malampe, iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de tabbasara, aja na talleppa-leppalengi, atau ati na tapake. Epo tapalamperi umuruku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de to tu na mega ladde. Aja na tillau makkeda malampe mega waramparang aga, cinampa moko iyaro makkuero. Ko mega manfaatna berarti engka na wedding tu yassidekkang. Iya. Cuma memang tuli wappasengeng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakangngi kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya tu sellengnge tuli millau doang tu, mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka yillau doangngi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, illau doang sitau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imang kunru iyatu ko de sisenni illau doangengngi jamaahna. Pa engka tu tau Millau doang alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bawang metu. Itu. Sering saya anukan. Iya di namo de taggalung, tillau doangengngi nasalama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe, de namarejji warrae, de namasoli. Kan makkiro. Tillau doangngi nasalama manu madisi, manu napammanu'e, supaya aja nenre ellinna telloe. Apa eko menre ellinna tello, idi mellie tello maddareke matokki. Kan makkiro, illau doangengngi paddara'e nasalama lokana ganna ko mai, supaya aja namasoli lokae. Kan masessa matokki, makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang. Makkeda iya na bawang okko, okko mi jamakko ko i maponco laddai. Illau doangengngi isa'na kampongnge nasalama. Kebali bolata malasa to ditillau doangengngi madising. Malaika'e pa idi millau doangengngi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja na tillau doangengngi jo aleta, imonripi, malaika'e pa idi millau doangengngi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi, iya mettomi ro tuli bahaya ni lau. Bettuanganna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Tuliaro, Puang, makkunrai ku, ummakku, passalamakengnga. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Jaji engka to tu kanja'na, Pak. Maderri kacca makkeda, nullero barakka'na gurutta paddoangenna. Engka tu kanja'na nanae ko bodoi ni patama pesantrengnge. Pak, de napaja illau doang ko kiai. Iya. Bettai makoto. Nassampaja kiai, tette'ni lao doang, kada wae engka toro santriku ciddi maneng ka makkuana anak bettana. Iya, kui sampajangngi ni lao doang. Iyo piro macca de ni lao doang. Iya mi tuli bettae, apa namo tu idi kapang anakta iyaro, iya tomi ro bettae tuli ngerra ko to massampaja, we kasi ciddi anakku cia siseng mangkalinga baca. Iyaro to massampaja, teppa iyaro le yolo. Iya, sillau doangengnge. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai, Pak, Bu, aja mota masela ko engka anakta betta. Ya, Pak, iya tu akhlak e de metto diwariskan. De. Harus dibentuk. Iya. Namo kiai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba akhlak itu tidak menyeberang. Ya ko waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, makitu. Namo poto anak perampok, anak tau masalah, narekko nadidik madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jaji iyana tu ampai tomatoatta riolo macca, iyatu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e maknana akita ko ko tello e. Iyatu tello iti e kui bawa lokko manu e narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de nancaji manu, tette mancaji iti. Itu de na berubah. Iyana tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti tegare. Iya ko mabbabboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai. Nacciori tindo manu e tu. De nacciori iti, iya tu manu e nacciori karena dia alena pa, alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda dena berubah, anakta memang mo. Makkeda anu makalele ji okko e, tapi lette loko kiai, dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapa pausahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upam. Makkeda, tasakkamai makkeda yasengnge tau salama, alena makkasiwi bana salama, de, wija-wija wedding dipassalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrainna mappakkasigang. Iya. Iyami ko anak aroane sabarani jolo. Iya, Pak, dega jamina ko naroni, Pak. Iya. Oke itu. Jadi ini kuncinya. Tau mau, Pak, iya tu kongka anakna makkunrai na pakasiwiang. Maka Nabi ta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na ana' makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunraiye marejji tu lai didi. Marejjing, tantangannya besar. Magai, nasaba tama memang tote suruga ko iya berhasil. Kemakkiro. Pada mia tu makkada makkunrai bebas pitte pintunna suruga. Appa napigau, nomoro sidi najagai sempajang parellunna. Yang kedua puasa wajibna. Yang ketiga syahwat. Yang keempat ridhonya suami. Na dena magampang iya tu. Tapi makkeda Nabitta ko mulle jama iya tu appa, iko meni bappitte, kega pintunna suruga memola tama, tabbukka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo samping, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya appae. Ah, makkiro. Nasaba maka rajingnge, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itan gare makokoe. Mappammulai pakeangnge. De'na namanutu, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejing mi. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada, de ya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat. Yang kedua sholat fardu. Ya sempajang parellu makkunrai ya marejji to tu. Nasaba mage, utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna. Aga jamanna? Mannasui. Jaji natunda. De' mungkin nasala iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkada mattangangi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna pennena, nappa lao massempajang, purapi nappa napatterru de'. Palinga iya mi maega makkada purapi ya. Iya, iya makkitu. Nah, ada bahayanya itu makkunrai ya. Aga bahayana? Karena ko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewat 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1 halangengngi. Na de'pa nassempajang loro. Meloi massempajang, de' nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iya tu makkunraie waji'i natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iya ko pajaki haid, langsung tatolai iyaro na sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de' tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iya ko sempajangngi tolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan, walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake iyaro kaidah. Makkeda ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddamu. Makotoro sebalikna, iya ko sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupeladdai saddamu. Makkiro. Jadi idi makkunraie, yo poroane ka de' to nahalangeng. Iya. Makkunraie mi. Jadi upaseng idi makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellu mi, Bu. Adaan wettunna, Qadaan, tania wettunna. I'adatan, mengulang. Tatellumi. Tellumi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati dhuhri arba'an mustaqbilal qiblati adaan, berarti wettunna tonro jamai. Yako makkedaki adaan. Yako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara mani nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholat ini. Akkedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqada. Atau i'adatan, yasengnge i'adatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddi ditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, dua sibawa, me mabbere jama sempajang loro. Weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang ceddiddiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki i'adatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Tellumi. Gitu. Iya, jadi iya ko demo patapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Maneng kajangi ro melo ni tette 3. Moni moko tama issae ka? Tama ni? Pada topa? Iya. Iya. Kemudian, nak kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu. Jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi, namo tu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Iyatu iya pada napajo paringerrang. Angngajiki matteru, angngajiki. Ya, aja mota pallau lisu bateta mangaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, iya ko baca pasi tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si tatambai si lima, tatambai matteru. Aja taparewai, baca matteru, gangka temma, iya ko 5 taung inappa temma, taroni. Baca matteru, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabaca mui matteru, baca matteru, iya ko sitaung, 2 taung, inappa temma, de namarigaga. Yang penting matteru bacata. Iya ko meni temma, assempajang sunna ki dua rakaat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappaki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma Korangnge, temma bami Korang, alhamdulillah temmani, natutu si, nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Korangnge, rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangnge, hatmil Korangnge tauwe, iya ko sampai Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu'i Korammu, na de'na narewe. Ka makkiro, iya ko mateki tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mengaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Kan makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenro ki jokka, tette toli makkappala jokkata. tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iya niko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de nisambung, idi na tau rugi ladde. Masikiri pi nangka talolongang. Iyo poko ini akan ini pasti sambung, massambung matteru iya tu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake mampasiterru pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lo massapari. Iya ko mate ki tuli jala pahalana. Magai makkeda pura manniani mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau cidi deceng, taccata ni sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iyami ko napigau'i, ikali seppuloi. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura niat bereng itu tu, de, niakan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni ko masigi ta sedde bolata. Niakan memang ni makkeda tette seko matu jokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niakan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi ko dalam perjalanan kecelakaan ni okko misalnya data e. Mateki, palinga makkedami Puang Allah Ta'ala, natanai malaika'na, "Kenri pole yanu dan mau dia ke mana?" Makkedai malaika, "Pole na massempajang subuh ko masigi sedde bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sempajang tu nangujui, patamangnga suruga." Kan makkomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli iyaro warungnge ingera ke loki matu le pamanre wae, katau jokka to lianre mi to le nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitul Lahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Mage ni teppu dari masjid ke masjid supaya langkahmu semua menuju ke masjid supaya selamat ko. Kan makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi, makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniaka memang ni. Makanya ya, madari mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi, kita yakin betul itu. Na de, na pura niakan ni, na sisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja je na iyaro makkeda meka lao kantor e matu meka belo-belo mi tu lino mi tu. Akhiratmu pasti sambung. Anamo mujama ya loki galunge, loki darae mancaji ibadah manetto, nasaba sebenarnya kita menuju ke sholat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna, iyanatu tau tetti pusa'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sempajangnge memelo irekeng 5 menne massempajang mangaribi, 5 menne massempajang issa, subuh 5 menne, loro 5 menne, assara 5 menne, 5 kali 5, 20 mi 5 menne. Iya tak gosip sijak bangkeroni. Manassa. Kan begitu. Namo iyaro 5 menne, iya ko to massempajang bere jamaah, 5 menne lah. Iya ko massempajang ceddi, apalagi ko makkeda tajang cinampa wassempajang, oh, cinampa to. Maderri sisambung-sambung. Padahal mestinya tu ko to massempajang ceddi. Nappani ipatengngaki. Iye, nappani patengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas, makkeda iya tu Nabitta, ko meko mitai sempajanna maka tennang, iya tui metta, iya tui metta suju, iya tui tennang, iya ko matakko laddai. Iyana pole mammusu, iyana pole mallaleng mabela, nassempajangngi na liwe' tennanna Nabitta, nala istirahat memang toi. Teddeng maneng tekkona narekko sujud. Yopu idi ko to matekko nappa dia mabbilla. To pada meni manu mappitto. Kan gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi jalur-jalur keselamatan itu maka muega, Pak, Bu. Makanya kan makkadaka iya ku idi Pastafarie de tatama suruga, macilaka tongeng. Cilaka tongeng. Aga mana tu natuli lalu mo decengena. De to tama kan? Iya. Dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura maneng natutu Nabitta. Kenri wedding tama ranaka ummakku pura maneng nabelok. Pura maneng nabelok, kenri wedding icalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kubur. Pa manessa tu engka paccalla kubur. Aja takkada aga buru, aga icalla. Pa mega tu tau makkada aga buru, aga icalla. Na manessa tu engka haddese'na Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Tite gare tau matinroe. Pa iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bante azab kubur e, makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gare tau matinroe. Iya ko takatulu-tulu igasa, iya ko moto i mapeddi maneng alelena, padahal ko biasana kasoro i matinro. Katulu-tulu nalellung asu, sujangeng. Moto poso padahal de nalari. Berarti apa? Ruh jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Ya, kita paham ya. Kuncinya itu. Jadi aja takkada aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Tapassadia aleta. Manessa. Tapi Nabi sudah belok. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e engka paddoangeng. Engka paddoangeng tu termasuk suratul Mulk. Itu memudahkan juga. Jadi engka to tu paddoangeng, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu baca. Makanya wenni Kamisi ya toh, besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunna dua rakaat. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunna kemudahan sakratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkaddeni massempajang sunna rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk tahwini sakratil maut. Aga ibaca, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha," akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Tenaka. Iya, nale de celoki masafari, cedde de taruntui. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunnah tahwini sakratil maut. Tellu gunana. Nomor siddi, iringangengngi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppaki pole paccalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunanya. Jadi izazul ibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka, Pak, Bu, mappasipulung? Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulung haddesa. Pasipulung maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala, saya menarik kesimpulan, makkedaka, iyaro Nabitta sukku memettoni batena taroangengngi leteng nappa mate. Sukku memettoni. Engka nengka namalasa Nabitta kan, tanre lalo massempajang kan? Malasa ladde Nabitta. Niga nasuro selleng? Abu Bakar. Wettunna Nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, ka salamaya toli alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat Nabi sudah perhatikan. Sisenna malasa ladde Nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolai. Nappa celle Nabitta mitai sahabatna massempajang, liwe' rio rennunna Nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na Nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna Nabitta mitai. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde Nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insya Allah marioni tu Nabitta. Iya, itu kuncinya. Kemudian, kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaselang. Tapalabbammui Suratul Mulk, Tabaraka, insya Allah. Iya, nakenna pacalla kuburu. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Biasa ki runtuk. Passempajang magala lo saung. Biasa to. Iya, iyana tiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewa pole botoranna, ina de natinro ko de nabaca Tabaraka. Iya napole boto, tanga benni tia narewa, subuh toi narewa, tuli nabaca Tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaeka e callai, makkeda malaeka e, "Tabaraka." Iyaro korangnge makkeda metto, "Aja mucallai, engka ka ilaleng." Makkeda malaeka e, "Na iyana tu tau, tau kalasi naseng cocokni, tapi engka ka ilaleng." Maka dia itu tidak disiksa dengan Suratul Baqarah. Iyana tu nakka Suratul Mulk, iyana tu nakkeda tau panrita sepakat. Makkeda syafaat Al-Quran menjaga untuk tidak diazab. Syafaatna Quran. Iya Nabitta, tamapi naraka tae nappa malo lisu malai. Iya Korangnge nabendu memang tokki na de nicallai. Maka syafaat paling tinggi itu adalah syafaat Al-Quran. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila. Jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, syukuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangtana Puang Allah Ta'ala. Kue topa panginrengeng maraja nassabari natopada engka napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng kue topa awatangeng, de namungkin ipasilennerasi, de pakasiwiang seperti ini. Makanya syukuruki, alhamdulillah, iyaniro bawang yillau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe'. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta weddingngi pakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'e ipakabaru, yasengnge ipakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka moko haddese'e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattarekae. Pa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nataliti makkeda siaga, akkasiaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya, biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangengngi ero nengka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan, Bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, iyako engka pigau iyaro, nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye. Aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ke 70.000, ke 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak, engka titik maksimalna. Iyako to mannasuwae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi, iyako meki parede wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi ko mega. Siaga pellana bessie ko itunui nappa wedding maccolo. Yase pitu nawae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iyako melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. Deto nametta. Iyako makanjai bateta baca 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena de tona sipolosso metu lebih. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkeda to panrita mallalengnge, bettu atie ko iyatu ibaca. Iya. Pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda, kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tau matokku melo coba-cobai. Apa, pura patu ibettu ciceng. Iyana riaseng zikir fida. Yasengnge fida membebaskan diri dari api neraka. Iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting sampaikan ya jolo. Untuk mappakabaru teppe'. Nasaba iya koro teppe' yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Iya ko to makkeda selleng pangkaukeng tu, syahadat, sempajang, puasa, sekke, haji bagi yang mampu. Iya ko ipigau iye makkeda to we selleng, tapi depa nakkeda to mateppe'. Depa. Iya. Jadi, iyatu ko makkedai asellengeng, berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de naitai mata, okkui lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe'e, salah itu. Iya ko makkedaki sellengnga, cocokni. Tapi iya ko makkeda teppe'e Puang Allah Ta'ala, aga tanrana, engka moki lalenna korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Padai di wettutta anak dara ko engka kallolo ipuji ladda nappa nateppu te asenna teppa tarakka ulunna, yanu. Makkiro kan. Idi kallolo ko engka anak dara ipuji ladda nappa nateppu te nappa makkeda Maryam. Wih, Maryam. Bettuangenna aga, ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iya ko teppe' makko matoro, iya nateppui te asenna Allah, Allah, iya nakkedana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, ga tidak ada getaran. Tenniapa tu tau mateppe'? Tenniapa? Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya tamateppe'. Na iya teppe'e massu muttama. Weddingi tenre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkeda Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya, iyo, bedi ko makkedani pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na de to gaga perubahan. Ai, Madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi, ini penting dulu saya sampaikan, nasaba tingkatan tu. Kan selleng kan, nappa ko makkeda selleng teppe. Iya se'na teppe e makkedaki takwa. Iya sengnge takwa, degaga lainna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na degaga tau missengngi. Kan makkiro. Jadi, yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji, dena tuli maringera yasengnge takwa, Pak. Aja takkeda tau dena leppa paringerana, de. Yasengnge takwa tuli merasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi, iya ko takwai tauwe, namo mabbalu tu, de to nakurangi timbangenna. De nakurangi, nasaba tuli makkeda nissa Puang Allah Ta'ala gagaini. Uwalengngi contoh, makkeda magi ko to massempajang mangaribi, ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribi ki na mate lampu isenrakang jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tenna dua bawang nako mate lampu na de to gemmitaki. Nasaba yakingngi makkeda na de natarima Puang Allah Ta'ala ko duami, de nessa. Makko mati to ko to mattimba, iyana de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iyatu timbanganna, maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Ta'ala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya itu tau mappuasa, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabattau, de nanre, padahal siddi menne. Namo poto engka nanre okko limanna, ko bangngi te ko manre subui. Namo iyaro sitimpue de nanre, napalenna ni to pa makkeda, iya natama iya makkasolang. Iya ku iya tu ipake lalenna atuo-tuongeng linota, iyanatu yaseng takwa. Itu na maraji tu. Nengka gaga runtu kada tenniaji bagiakku iye, pabbereni. Jangan diambil. Makin kira-kira yulle mottang. Maega tu pattimbang-timbang pabbalu e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro e tette 9pi nalao, tette 2 rewani. Matterima gaji pol. Iya, nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai kan makkije, deje tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda mati ya, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda innallaha yuhibbut taibin. Iyakiya makkeda innallaha yuhibbut taibin, napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba. Cicemmi toba. De, makkeda yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, iyako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tiasa dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani tobakai jamasi. Iya, dan itu hadis, tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je timunna, Allah, magiro nengka mako, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makoro, astagfirullah. Senna bajanna, naulasi. Iyana tiasa dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa, nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tennia to dosa loppo narekko diikuti dengan tobat. Jadi, namo karikil niko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. Itu. Iyanamo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Tegere bulu allekkuangngi, makko mo nalegga, nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge mallegga dosa. De metto natutui dosa itu. Istighfar e, natutumi dosa. Makanya ko makkedaki, "Astaghfirullahalazim." Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengngi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah, malaki tip X, nappa i tip X, iyatu tip X de nasussi okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astaghfirullahalazim, de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko sori monri, ipita maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu, kega? Ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni al-afu." Itu menghapus. Makanya ko ramalangi, iya miti baca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmana'e mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmana'e, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmana'e, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina tau makkunraie ko mimmana'i, pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan itu tidak merasakan sakit, kata Nabi, karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, de' mangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana te ko rumah sakit nataro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunrai na mate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mati syahid ilellu, Pak? Maega mo. Maega. Mati, meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate, makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda laoki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalengngi na to mate. Majami. Ento kan? Kalelleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge, tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunatta lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau appae. Teppa tillaui apa lampe rassunga, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Nasaba khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mitai-mitai. Jadi usahakan natuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. De' tona malampe, iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de' tabbasara, aja natalleppa-leppalengi, atto ati natapake. Epo tapalamperi umuruku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de to tu namega ladde. Aja natillau makkeda malampe mega waramparang aga cinampa moko iyaro makkuero. Iya, ko mega manfaatna berarti engka nawedding tu yassidekkang. Iya. Cuma memang tuli wappaseng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakangngi kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya tu sellengnge tuli millau doang tu. Mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka yillau doangngi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, illau doang si tau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imakkunru iyatu ko de siseng nillau doangengngi jamaahna. Pa engka tu tau millau doang alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bang metu. Itu. Sering saya anukan. Iya di namo de taggalung tillau doangengngi nasalama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe de namarejji warrae, de namasoli. Kan makkiro. Tillau doangengngi nasalama manu madisi manu na pammanue supaya aja nenre ellinna telloe. Apa iya ko menre ellinna tello idi melli tello maddareke matokki. Kan makkiro, illau doangengngi paddarae nasalama lokana ganna ko mai supaya aja namasoli lokae. Kan masessa matokki, makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang. Makkeda iya na bawang okko, okko mi jama ko ko i maponco laddai. Illau doangengngi isa'na kampongnge nasalama. Kebali bolata malasa to ditillau doangengngi madising. Malaika e pa idi millau doangengngi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja natillau doangengngi jo aleta, imonripi, malaika pa idi millau doangengngi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi, iya mettomi ro tuli bahaya nillau. Bettuanna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Toliaro, Puang, makkunrai ku, ummakku, passalamakengnga. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Ya, jingka to tu kanja'na, Pak. Maderri kacca makkeda, nullero barakka'na gurutta paddoangenna. Engka tu kanja'na nanae ko bodoi ni patama pesantrengnge. Pa de napaja illau doang ko kiai. Iya. Bettai makoto. Nassampaja kiai tette'ni lao doang, kada wae engka toro santriku ciddi maneng ka makkuana anak bettana. Iya kui sampajangngi ni lao doang. Iyo piro macca de ni lao doang. Iya mitu li bettae, apa namotu idi kapang anakta iyaro, iya tomiro bettae to lingera ko to massampaja, we kasi ciddi anakku cia siseng mangkalinga baca. Iyaro to massampaja, teppa iyaro le yolo, iya silao doang. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai, Pak, Bu, aja mota masela ko engka anakta betta. Apa iya tu akhlak e de metto diwariskan. De. Harus dibentuk. Iya. Namo kiai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba akhlak itu tidak menyeberang. Ya ko waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, makitu. Namo poto anak parampo, anak tau masalah, narekko nadidi madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jadi natu ampai to matotta riolo macca, iyatu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e, maknana akita ko ko tello e. Iyatu tello iti e kui bawa lokko manu e narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de nancaji manu, tette mancaji iti. Itu de na berubah. Iyana tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti tegare. Iya ko mabbebboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai. Nacciori tindo manu e tu. De nacciori iti, iya tu manu e nacciori karena dia alena pa, alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda de'na berubah anakta memang mo. Makkeda anu makalele ji okko e, tapi lette loko kiai dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapausahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upau. Makkeda, tasakkamai makkeda yasengnge tau salama, alena makkasiwi bana salama, de, wija-wija wedding dipassalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrainna mappakasigeng. Iya. Iyami ko anak aroane sabarani jolo. Iya, pa de'ga jamina ko anak aroane, Pak. Iya. Begitu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu ko engka anakna makkunrai napakasiwiang. Maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na anak makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunraiye marejji tu lai didi. Marejjing tantangannya besar. Magai nasaba tama memang tote suruga ko iya berhasil. Kemakkiro. Pada mia tu makkada makkunrai bebas pitte pintunna suruga. Appa napigau, nomoro sidi najagai sempajang parellunna, yang kedua puasa wajibna, yang ketiga syahwat, yang keempat ridhonya suami. Na dena magampang iya tu. Tapi makkeda Nabitta ko mulle jama iya tu appa, iko meni bappitte, kega pintunna suruga memola tama tabbuka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo samping, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya appa. Ah, makkiro. Nasaba maka rajingi, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itan gare makokoe. Mappammulai pakeangnge. De'na namanutu, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejinni. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada, de ya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat. Yang kedua sholat fardu. Ya sempajang parellu makkunrai ya marejji to tu. Nasaba magi utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna. Aga jamanna? Mannasui. Jaji natunda. De'na mungkin nasala iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkada mattangangi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna pennena, nappa lao massempajang, purapi nappa napatterru de. Palinga iya mi maega makkada purapi ye. Iya, iya makkitu. Nah, ada bahayanya itu makkunrai. Aga bahayana? Karena ko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewat 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1 halangengngi. Na de'pa nassempajang loro. Meloi massempajang, de' nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iya tu makkunraie waji'i natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iya ko pajaki haid, langsung tatolai iyaro na sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iya ko sempajangngi tolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan, walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda pake iyaro kaidah. Makkeda ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddammu. Makotoro sebalikna, iya ko sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupaladdei saddammu. Makkiro. Jadi idi makkunraie, yo poroane ka de tona halangeng. Iya. Makkunraie mi. Jadi upaseng idi makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellumi, Bu. Adaan wettunna. Qadaan tania wettunna. Iadatan mengulang. Ka tellumi. Tellumi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati duhur arba'an mustaqbilal kiblati adaan. Berarti wettunna tonroi jamai. Yako makkedaki adaan. Yako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara meni nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna, ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholatinya. Kedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqada. Atau iadatan, yasengnge iadatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddiditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, duai sibawa, de mabbere jama sempajang loro. Weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang cedidiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Katellumi. Gitu. Iya, jadi iya ko demo patapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Maneng kajangi ro melo ni tette 3. Moni moko tama issae ka? Tamani. Pada itu apa? Iya. Iya. Kemudian, na kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu. Jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi, namo tu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Itu ya, Pak, de napajo paringerrang. Angajiki materru, angajiki. Ya, jamota pallau lisu bateta mangaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, ya ko baca pasi, tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si, tatambai si lima, tatambai materru. Aja taparewai, baca materru, gangka temma, ya ko 5 taung minappa temma, taroni. Baca materru, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabaca mui materru, baca materru, ya ko sitaungngi, 2 taungngi, nappa temma, de namarigaga. Yang penting materru bacata. Iya ko meni temma, assempajang sunna ki dua rakaat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappa ki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma korangngi, temma bami korang, alhamdulillah temmani, natutu si, nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai korangngi, rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, Nappa tala Suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma korangngi hatmil Qurangngi tauwe, iyako sampai ko lao surah Binas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu'i korammu, na de'na narewe'. Kan makkiro, iyako mateki tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mengaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Kan makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenro ki jokka, tette tuli makkappala jokkata. Tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iyami ko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de' nisambung, idi na tau rugi ladde. Massikkiripi nangka talolongeng. Iyo poko iniakang ini pasisambung, massambung matteru iyatu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake mampasiterru pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lo massapari. Iya ko mateki tuli jala pahalana. Magai, makkeda pura mannia'ni mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau ciddi deceng, taccata'ni sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iyami ko napigau'i, ikali seppuloi. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura nia bereng itu tu, de, niakan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni okko masigi ta sedde bolata. Niakan memang ni makkeda tette seko matu jokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niakan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi ko dalam perjalanan kecelakaan okko misalnya data e. Mateki, palinga makkedai Puang Allah Ta'ala, natanai malaika'na, "Kenri pole yanu dan mau dia kemana?" Makkedai malaika, "Pole na massempajang subuh ko masigi sedde bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sempajang tu nangujui, patamangnga suruga." Kan makkomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli iyaro warungnge ingera ke loki matu le pamanre wae, katau jokka tuli anre mi tuli nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitul Lahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Mage niteppu dari masjid ke masjid supaya langkahmu semua menuju ke masjid supaya selamat ko. Kan makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi, makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniaka memang ni. Makanya ya, madari mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi, kita yakin betul itu. Na de, na pura niakan ni, na sisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja je na iyaro makkeda meka lao kantor matu meka belo-belo mi tu lino mi tu. Akhiratmu pasti sambung. Anamo mujama ya loki galunge, loki darae mancaji ibadah manetto, nasaba sebenarnya kita menuju ke sholat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna, iyanatu tau tetti pusa'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sempajangnge memelo irekeng 5 menne massempajang mangaribi, 5 menne massempajang issa, subuh 5 menne, loro 5 menne, assara 5 menne, 5 kali 5, 20 mi 5 menne. Iya taggosip sijang bangkeroni. Manassa. Kan begitu. Namo iyaro 5 menne, iya ko to massempajang berejama, 5 menne lah. Iya ko massempajang ceddi, apalagi ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, oh, cinampa to. Maderri sisambung-sambung. Padahal mestinya tu ko to massempajang ceddi. Nappani ipatengngaki. Iye, nappani patengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas, makkeda iya tu Nabitta, ko meko mitai sempajanna maka tennang, iya tui metta, iya tui metta suju, iya tui tennang, iya ko matakko laddai. Iya napole mammusu, iya napole malaleng mabela, nassempajangi na liwe tennanna Nabitta, nala istirahat memang toi. Tedde maneng tekkona narekko sujud. Yopu idi ko to matekko nappa dia mabbilla. To pada meni manu mappitto. Kan gitu. Jadi, ini penting saya wasiatkan. Jadi, jalur-jalur keselamatan itu maka moega, Pak, Bu. Makanya kan makkadaka iya ku idi Pastafari de tatama suruga macilaka tongeng. Cilaka tongeng. Aga mana tu natuli lalu mo decengena. De to tama kan? Iya. Dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura mana natutu Nabitta. Kenri wedding tama ranaka ummakku pura mana nabelok. Pura mana nabelok, kenri wedding icalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kubur. Pa manessa tu engka pacalla kubur. Aja takkada aga buru, aga icalla. Pa mega tu tau makkada aga buru, aga icalla. Na manessa tu engka haddese'na Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Tite gare tau matinroe. Pa iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bante azab kubur e, makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gare tau matinroe. Iya ko katulu-tulu igasa, iya ko motoi mapeddi maneng alelena, padahal ko biasana kasoroe matinro. Katulu-tulu nalellung asu, sujangeng. Moto poso padahal de nalari. Berarti apa? Ruh jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Jadi kita paham ya, kuncinya itu. Jadi aja takkada aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Apa sadia leta manessa. Tapi Nabi sudah belok. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e engka paddoangeng. Engka paddoangenna tu termasuk suratul Mulk. Itu memudahkan juga. Jadi engka to tu paddoangeng, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu baca. Makanya, wenni Kamisi ya toh, besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunnah dua rakang. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunnah kemudahan sakratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkaddeni massempajang sunnah rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk tahwini sakratil maut. Aga ibaca, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha," akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Tenaka. Iya, nale de celloki masafari, cedde de taruntui. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunnah tahwini sakratil maut. Tellu gunana. Nomor siddi, iringangengngi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppaki pole paccalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunanya. Jadi, izazul ibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka, Pak, Bu, mappasipulung? Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulung haddesa. Pasipulung maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala saya menarik kesimpulan, makkedaka, iyaro Nabitta sukku memettoni batena taroangengngi leteang nappa mate. Sukku memettoni. Engka-engka namalasa Nabitta kan, tenri lalo massempajang kan? Malasa ladde Nabitta. Niga nasuro selleng? Abu Bakar. Wettunna Nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, ka salamaiya toli alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat Nabi sudah praktekkan. Sisenna malasa ladde Nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolaiwi. Nappa celle Nabitta mitai sahabatna massempajang, liwe' rio rennunna Nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na Nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna Nabitta mitai. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde Nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insya Allah marioni tu Nabitta. Iya, itu kuncinya. Kemudian, kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaselang. Tapalabbammui Suratul Mulk, Tabaraka, insya Allah. Iya, nakenna pacalla kuburu. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Piruntuk. Passempajang magala lo saung. Biasa to. Iya, iyana tiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewe pole botorenna, ina de natinro ko de nabaca Tabaraka. Iya napole boto, tengnga benni tia narewe, subuh toi narewe, tuli nabaca Tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaeka e callai, makkeda malaeka e, "Tabaraka." Iyaro korangnge makkeda metto, "Aja mucallai, engka ka ilaleng." Makkeda malaeka e, "Na iya na tu tau, tau kalasi naseng cocok ni, tapi engka ka ilaleng." Maka dia itu tidak disiksa dengan Suratul Baqarah. Iyanatu nakka Suratul Mulk, iyanatu nakkeda tau panrita sepakat. Makkeda syafaat Al-Quran menjaga untuk tidak diazab. Syafaatna Quran. Iya Nabitta, tama pi naraka tae nappa malo lisu malai. Iya Korangnge nabendu memettoki na de nicallai. Maka syafaat paling tinggi itu adalah syafaat Al-Quran. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila. Jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, syukuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangtana Puang Allah Ta'ala. Kue topa apanginrengeng maraja, nassabari natopada engka napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng kue topa awatangeng, de namungkin ipasilennerasi, de pakasiwiang seperti ini. Makanya syukuruki, alhamdulillah, iyaniro bawa yellau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta wedding ipakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'e ipakabaru, yasengnge ipakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka muko haddese'e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge, Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattareka. Apa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nateliti makkeda siaga, akkasiaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya, biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangengngi iyaro nangka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan, bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, iyako engka pigau iyaro, nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye. Aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ka 70.000, ka 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak. Engka titik maksimalna. Iyako to mannasuwae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi iyako meki parede wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi ko mega. Siaga pellana bessie ko itunui nappa wedding maccolo. Yase pitu nawae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iyako melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. Deto nametta. Iyako makanjai bateta baca 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena detona sipolosso metu lebih. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkeda to panrita mallalengnge, bettu atie ko iyatu ibaca. Iya. Pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda, kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tau matokku melo coba-cobai. Apa, pura patu ibettu ciceng. Iyana riaseng sikir pida. Yasengnge pida membebaskan diri dari api neraka. Iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting sampaikan ya jolo. Untuk mappakebaru teppe. Nasaba iya koro teppe yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Iya ko to makkeda selleng pangkaukeng tu, syahadat, sempajang, puasa, sekke, haji bagi yang mampu. Iya ko ipigau iye makkeda to we selleng, tapi depa nakkeda to mateppe. Depa. Iya. Jadi, itu ko makkeda asellengeng berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de naita mata, okki lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe'e, salah itu. Iya ko makkedaki sellengnga, cocokni. Tapi iya ko makkeda teppe'e Puang Allah Ta'ala, aga tanrana, engka moki lalenna korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Padai di wettutta na dara kongka kallolo ipuji ladda nappa nateppu te asenna teppa tarakka ulunna, iyanu. Makkiro kan. Idi kallolo kongka na dara ipuji ladda nappa nateppu te nappa makkeda Maryam, wih, i Maryam. Bettuangenna aga, ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iya ko teppe makko matoro. Iya nateppui te asenna Allah, Allah, iya nakkadana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, tidak ada getaran. Tenniapa tu tau mateppe. Tenniapa. Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya tamateppe. Na iya teppe'e massu muttama. Weddingi tenre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkeda Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya, iyo, bedi ko makkedani pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi, ini penting dulu saya sampaikan. Nasaba tingkatan tu. Kanga selleng kan. Nappa ko makkeda selleng teppe. Iya, se'na teppe, makkedaki takwa. Iyasengnge takwa, degaga lainna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na degaga tau missengngi. Kan makiro. Jadi, yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji, dena tuli maringera yasengnge takwa, Pak. Aja takkeda tau dena leppa paringerana, de. Yasengnge takwa tuli merasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi, iya ko takwa tauwe, namo mabbalu tu de to nakurangi timbangenna, de nakurangi. Nasaba tuli makkeda nissa Puang Allah Ta'ala gagaini. Uwalengngi contoh, makkeda magi ko to massempajang mangaribi, ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribi ki na mate lampu isenrakang jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tenna dua baba na ko mate lampu na de to gemmitaki. Nasaba yakingngi makkeda na de natarima Puang Allah Ta'ala ko duami, de nessa. Makko mati to ko to mattimba, iyana de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iyatu timbanganna, maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Ta'ala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya itu tau mappuasa, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabattau, de nanre, padahal siddi menne. Namo poto engka nanre ko limanna, ko bangngi te ko manre subui. Namo iyaro sitimpue de nanre, napalenna ni to pa makkeda, iya natama iya makkasolang. Iya ku iya tu ipake lalenna atuo-tuongeng linota, iyanatu yaseng takwa. Itu na maraji tu. Nengka gaga runtu kada tenniaji bagiakku iye, pabbereni. Jangan diambil. Makin. Kira-kira yulle mottang. Maega tu pattimbang-timbang pabbalu'e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro e tette 9pi nalao, tette 2 rewani. Matterima gaji pol. Iya, nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai kan makije, deje tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda mati ya, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda innallaha yuhibbut taibin. Iyakiya makkeda innallaha yuhibbut taibin, napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba. Cicemmi toba. De, makkeda yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, iyako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tu yaseng dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani tobakai jamasi. Iya, dan itu hadis, tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu tette tu engka, engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je timunna, Allah, magi ro nengka mako, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makkoro, astagfirullah. Senna bajanna, naulasi. Iyana tiasa dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napuji Puang Allah Ta'ala tau mallolisi toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa, nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tennia to dosa loppo narekko diikuti dengan tobat. Jadi, namo karikil niko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. Itu. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Tegere bulu allekkuangngi, makko mo nalegga, nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge malegga dosa. De metto natutui dosa itu. Istighfar e natutumi dosa. Makanya ko makkedaki astaghfirullahalazim. Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah, malaki tip X, nappa i tip X, iyatu tip X de nasussi okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astaghfirullahalazim, de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko sori monri, ipita maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu, kega? Ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni, al-afuwu. Itu menghapus. Makanya ko ramalangi, iya miti baca, Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna. Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmana'e mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmana'e, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmana'e, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina taumakkunraie ko mimmana'i, pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan itu tidak merasakan sakit, kata Nabi, karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, de' mangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana tekko rumah sakit nataro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunrai na mate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mati syahid ilellu, Pak, maega mo. Maega. Mati, meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate, makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda laoki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalengngi na to mate. Majami. Ento kan? Kalelleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunatta lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau eppae. Iteppa tillawa, tillawi appalampereng sunge, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Nasaba khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mitai-mitai. Jadi usahakan natuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. De tona malampe, iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de tabbasara, aja natalleppa-leppaleng, atto ati natapake. Eko tapalamperi umuruku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de to tu namega ladde. Aja natillau makkeda malampe mega waramparang aga, cinampa moko iyaro makkuero. Ko mega manfaatna berarti engka nawedding tu yassidekkang. Iya. Cuma memang tuli wappaseng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakanni kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya tu sellengnge tuli millau doang tu. Mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka yillau doangngi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, illau doang sitau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imang kunru iyatu ko de sisenni illau doangengngi jamaahna. Pak, engka tu tau millau doang alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bang metu. Itu. Sering saya anukan. Iya di, namo de taggalung, tillau doangengngi nasalama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe, de namarejji warrae, de namasoli. Kan makkiro. Tillau doangengngi nasalama manu madisi, manu napammanue. Supaya aja nenre ellinna telloe. Apa iya ko menre ellinna tello, idi melli tello maddareke matokki. Kan makkiro, illau doangengngi paddarae nasalama lokana ganna ko mai, supaya aja namasoli lokae. Kan masessa matokki, makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang, makkeda iya na bawang okko, okko mi jamakko ko i maponco laddai. Illau doangengngi isa'na kampongnge nasalama. Kebali bolata malasa tuli tillau doangengngi madising. Malaikae pa idi millau doangengngi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja natillau doangengngi jo aleta, imonripi, malaika apa idi millau doangengngi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi, iya mettomi ro tuli bahaya nillau. Bettuanna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Tuliaro, Puang, makkunrai ku, ummakku, passalamakengnga. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Ya, jingka to tu kanja'na, Pak. Maderri kacca makkeda, nullero barakka'na gurutta paddoangenna. Engka tu kanja'na nanae ko bodoi nipatama pesantrengnge. Pa de napaja illau doang ko kiai. Iya. Bettai makoto. Nassempaja kiai, tette'ni lao doang, kada wae engka toro santriku ciddi maneng ka makkuana anak bettana. Iya kui sempajangngi ni lao doang. Iyo piro macca de ni lao doang. Iya mitu li bettae, apa namo tu idi kapang anakta iyaro, iya tomi ro bettae to lingerra ko to massempajang, we kasi ciddi anakku cia siseng mangkalinga baca. Iyaro to massempajang, teppa iyaro le yolo. Iya, sillau doang. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai, Pak, Bu, aja mota masela ko engka anakta betta. Ya, Pak, iya tu akhlak e de metto diwariskan. De. Harus dibentuk. Iya. Namo kiai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba akhlak itu tidak menyeberang. Ya ko waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, makitu. Namo poto anak parampo, anak tau masalah, narekko nadidi madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Iya. Iyajina tu ampai to matoatta riolo macca. Iyatu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e maknana akita ko ko tello e. Iyatu tello iti e ku ibawa lokko manu e narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de nancaji manu, tette mancaji iti. Itu de na berubah. Iyana tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti tegare. Iya ko mabbebboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai? Nacciori tindo manu e tu. De nacciori iti e, iya tu manu e nacciori karena dia alena pa, alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda dena berubah anakta memang mo. Makkeda anu makalele ji okko e, tapi lette loko kiai dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapa usahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upam. Makkeda, tasakkamai makkeda yasengnge tau salama, alena makkasiwi bana salama, de, wija-wija wa dipasalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrainna mappakasigeng. Iya. Iyami ko anak aroane sabarani jolo. Iya, padega jamina ko anak aroane, Pak. Iya. Oke itu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu kongka anakna makkunrai na pakasiwiang. Maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na na makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunraiye marejji tu lai didi. Marejjing tantangannya besar. Magai nasaba tama memang tote suruga ko iya berhasil. Kemakkiro. Pada mia tu makkada makkunrai bebas pitte pintunna suruga. Appana pigau, nomoro sidi najagai sempajang parellunna, yang kedua puasa wajibna, yang ketiga syahwat, yang keempat ridhonya suami. Na dena magampang iya tu. Tapi makkeda Nabitta ko mulle jama iya tu appa, iko meni bappitte, kega pintunna suruga memola tama tabbuka maneng. Idi mani meki lalo kiri, lalo sampi, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya appa. Ah, makkiro. Nasaba maka rajingi, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itan gare makokoe. Mappammulai pakeangnge. Dena namanutup, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejing mi. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada de ya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat. Yang kedua sholat fardu. Ya sempajang parellu makkunrai ya marejji to tu. Nasaba mage, utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna. Aga jamanna? Mannasui. Jaji natunda. Dena mungkin nasala iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkada mattangangi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna pennena, nappa lao massempajang, purapi nappa napatterru de. Palinga iya mi maega makkada purapi ye. Iya, iya makkitu. Nah, ada bahayanya itu makkunrai ya. Aga bahayana? Karena ko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewat 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette siddi halangengngi. Na de'pa nassempajang loro. Meloi massempajang, de' nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iyatu makkunraie waji'i natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iyako pajaki haid, langsung tatolai iyaronna sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de' tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iyako sempajangngi tolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan, walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake iyaro kaidah. Makkeda, ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddammu. Makkotoro sebalikna, iyako sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupaladdei saddammu. Makkiro. Jadi idi makkunraie, iyo poroane ka de' to nahalangeng. Iya. Makkunraie mi. Jadi upaseng idi makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellumi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Ka tellumi. Tellumi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati dhuhri arba'an mustaqbilal qiblati adaan, berarti wettunna tonroi jamai. Iyako makkedaki adaan. Iyako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara mani nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna, ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholatinya. Kedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqada. Atau iadatan, yasengnge iadatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddiditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, duai sibawa, me mabbere jama sempajang loro. Weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang cedidiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Tellumi. Gitu. Iya, jadi iya ko de' mopa tapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Maneng kajangi ro melo ni tette 3. Moni moko tama issae ka? Tama ni? Pada itu apa? Iya. Iya. Kemudian, na kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu. Jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi, namo tu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Iyatu iya, Pak, de' napaja paringerrang. Angngajiki matteru, angngajiki. Ya, aja mota pallao lisu bateta mangaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, iya ko baja pasi tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si tatambai si lima, tatambai matteru. Aja taparewai, baca matteru, gangka temma, iya ko 5 taung mi nappa temma, taroni. Baca matteru, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tebbacamu matteru, bacai matteru, iya ko sitaungngi, dua taungngi, nappa temma, de' namarigaga. Yang penting matteru bacata. Iya ko meni temma, assempajang sunnaki dua rakaat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappaki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma Korangngi, temma bammi Korang, alhamdulillah temmani, natutu si, nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Korangngi, rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangngi, hatmil Korangngi tauwe, iya ko sampai Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu'i Korammu, na de'na narewe. Ka makkiro, iya ko mateki tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mangaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Kan makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenroki jokka, tette tuli makkappala jokkata, tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iyami ko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de' nisambung, idi na tau rugi ladde. Massikkiripi nangka talolongeng. Iyo poko iniakang ini pasisambung, massambung matteru iyatu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake mampasiterru pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lo massapari. Iya ko mateki tuli jala pahalana. Magai, makkeda pura manniani mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau cidi deceng, taccatani sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iyami ko napigau'i, ikali seppuloi. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura nia bereng itu tu, de, niakan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni okko masigi ta sedde bolata. Niakan memang ni makkeda tette seko matu jokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niakan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi ko dalam perjalanan kecelakaan okko misalnya data e. Mateki, palinga makkedai Puang Allah Ta'ala, natanai malaika na kenri pole yanu dan mau dia kemana? Makkedai malaika, pole na massempajang subuh ko masigi sedde bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro, makkedai Puang Allah Ta'ala, sempajang tu nangujui, patamangnga suruga. Kan makkomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli ro warungnge ingera kenroki matu le pamanre wae, katau jokka tuli anre mi tuli nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitul Lahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Mage diteppu dari masjid ke masjid supaya langkahmu semua menuju ke masjid supaya selamat ko. Kan makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi, makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniaka memang ni. Makanya ya, madari mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi, kita yakin betul itu. Na de, na pura niakan ni, na sisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja je na iyaro makkeda meka lao kantor matu meka belo-belo mi tu lino mi tu. Akhiratmu pasti sambung. Anamo mujama ya loki galungnge, loki dare'e mancaji ibadah manetto, nasaba sebenarnya kita menuju ke salat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna, iyanatu tau tetti puse'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sampajangnge memelo irekeng 5 menne massempajang mangaribi, 5 menne massempajang issa, subuh 5 menne, loro 5 menne, assara 5 menne, 5 kali 5, 20 mi 5 menne. Iya tak gosip sijak bangkeroni. Manassa. Kan begitu. Namo iyaro 5 menne, iya ko to massempajang bere jamaah, 5 menne lah. Iya ko massempajang ceddi, apalagi ko makkeda tajang cinampa wassempajang, oh cinampa to. Maderri sisambung-sambung. Padahal mestinya tu ko to massempajang ceddi. Nappani ipatengngaki. Iye, nappani patengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas, makkeda iya tu Nabitta, ko meko mitai sampajanna maka tennang, iya tui metta, iya tui metta suju, tui tennang, iya ko matakko laddai. Iyana pole mammusu, iyana pole malaleng mabela, nassempajangi na liwe tennanna Nabitta, nala istirahat memang toi. Teddeng maneng tekkona narekko sujud. Yopu idi ko to matekko nappa dia mabbilla. To pada meni manu mappitto. Kan gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi jalur-jalur keselamatan itu maka moega, Pak, Bu. Makanya kan makkadaka iya kuidi pasta pariede tatama suruga macilaka tongang. Cilaka tongang. Aga mana tu natuli lalu mo decengena. De to tama kan? Iya. Dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura maneng natutu Nabitta. Kenri wedding tama ranaka ummakku pura maneng nabelok. Pura maneng nabelok, kenri wedding icalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kubur. Pa manessa tong kapacalla kubur. Aja takkada aga buru, aga icalla. Pa mega tu tau makkada aga buru, aga icalla. Na manessa tong kahaddesenna Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Tite gare tau matinroe. Pa iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bante azab kubur e, makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gare tau matinroe. Iya ko katulu-tulu igasa, iya ko motoi mapeddi maneng alelena, padahal ko biasa na kasoroe matinro. Katulu-tulu nalellung asu, sujangeng. Moto poso padahal de nalari. Berarti apa? Ruh jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Jadi kita paham ya, kuncinya itu. Jadi aja takkada aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Apa sadia leta manessa. Tapi Nabi sudah belok. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e engka paddoangeng. Engka paddoangenna tu termasuk suratul Mulk. Itu memudahkan juga. Jadi engka to tu paddoangeng, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu baca. Makanya wenni Kamisi ya toh, besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunnah dua rakang. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunnah kemudahan sakratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkaddeni massempajang sunnah rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk tahwini sakratil maut. Aga ibaca, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha," akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Tenaka. Iya, nale deceng loki massafari, cedde de taruntui. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunnah tahwini sakaratil maut. Tellu gunana. Nomor siddi, iringangengngi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppaki pole paccalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunanya. Jadi, Izazul ibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka, Pak, Bu, mappasipulung. Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulung haddesa. Pasipulung maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala, saya menarik kesimpulan, makkedaka. Iyaro Nabitta sukku memettoni batena taroangengngi leteng nappa mate. Sukku memettoni. Engka-engka namalasa Nabitta kan, tenri lalo massempajang kan? Malasa ladde Nabitta. Niga nasuro selleng? Abu Bakar. Wettunna Nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, ka salamaiya toli alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat Nabi sudah perhatikan. Sisenna malasa ladde Nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolaiwi. Nappa celle Nabitta mitai sahaba'na massempajang, liwe' rio rennunna Nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na Nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna Nabitta mitai. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde Nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insyaallah. Marioni tu Nabitta. Iya, itu kuncinya. Kemudian, kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaseleng. Tapalabbammui Suratul Mulk, Tabaraka, insyaallah. Iya, nakenna paccalla kuburu. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Biasa ki runtuk. Passempajang magala lo saung. Biasa tau. Iya, iyana tiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewa pole botoranna, ina de natinro ko de nabaca Tabaraka. Iya napole boto, tanga benni tia narewa, subuh toi narewa, tuli nabaca Tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaika e callai, makkeda malaika Tabaraka, iyaro korangnge makkeda metto, aja mucallai, engka ka ilaleng. Makkeda malaika e, na iya na tu tau, tau kalasi nasa cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Maka dia itu tidak disiksa dengan Suratul Baqarah. Iyanatu nakka Suratul Mulk, iyanatu nakkeda tau panrita sepakat. Makkeda syafaat Al-Quran menjaga untuk tidak diazab. Syafaatna Quran. Iya Nabitta, tama pi naraka tae nappa malo lisu malai. Iya Korangnge nabendu memettoki na de nicallai. Maka syafaat paling tinggi itu adalah syafaat Al-Quran. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila. Jamaah safari yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, syukuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangtana Puang Allah Ta'ala. Kue topa apanginrengeng maraja, nassabari natopada engka napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng kue topa awatangeng, de namungkin ipasilennerasi, de pakasiwiang seperti ini. Makanya syukuruki, alhamdulillah, iyaniro bawa yillau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta wedding ipakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'e ipakabaru, yasengnge ipakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka muko haddese'e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattarekae. Apa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nataliti makkeda siaga akkasiaga ibaca la ilaha illallah nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya, biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangengngi iyaro nengka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan, bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, iyako engka pigau iyaro, nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye. Aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ka 70.000, ka 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak, engka titik maksimalna. Iyako to mannasuwae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi, iyako meki parede wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi ko mega. Siaga pellana bessie ko itunui nappa wedding maccolo. Yase pitu nawae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iyako melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. De'to nametta. Iyako makanjai bateta baca 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena de'tona sipolosso metu lebih. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkedai to panrita mallalengnge, bettu atie ko iyatu ibaca. Iya. Pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda, kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tau matokku melo coba-cobai. Apa, pura patu ibettu ciceng. Iyana riaseng sikir pida. Yasengnge pida membebaskan diri dari api neraka. Iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting usampaikan ya jolo. Untuk mappakabaru teppe'. Nasaba iya koro teppe' yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Yako to makkeda selleng pangkaukeng tu, syahadat, sempajang, puasa, sekke, haji bagi yang mampu. Iya ko ipigau iye makkeda to we selleng, tapi depa nakkeda to mateppe'. Depa. Iya. Jadi, itu ko makkedai asellengeng, berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de naitai mata, okkui lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe'e, salah itu. Iyako makkedaki sellengnga, cocokni. Tapi aku makkeda teppe'i Puang Allah Ta'ala. Aga tanrana, engka moki lalenna Korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iyako iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Padai di wettutta anak dara kongka kallolo ipuji ladda nappa nateppu te asenna teppa tarakka ulunna, iyanu. Makkiro kan. Idi kallolo kongka anak dara ipuji ladda nappa nateppu te nappa makkeda Maryam. Wih, i Maryam. Bettuanna aga? Ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iyako teppe makko matoro, iya nateppui te asenna Allah, Allah, iya nakkedana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, tidak ada getaran. Tenniapa tu tau mateppe. Tenniapa. Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya tamateppe. Na iya teppe'e massu muttama, weddingngi tenre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkeda Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya, iyo bedi ko makkedani pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi, ini penting dulu saya sampaikan. Nasaba tingkatan tu. Kanga selleng kan. Nappa ko makkeda selleng teppe. Iya se'na teppe, makkedaki takwa. Iyasengnge takwa, degaga lainna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na degaga tau missengngi. Kan makkiro. Jadi, yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji, dena tuli maringerra yasengnge takwa, Pak. Aja takkeda tau dena leppa paringerrana, de. Yasengnge takwa tuli merasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi, iyako takwai tauwe, namo mabbalu tu, de to nakurangi timbangenna. De nakurangi. Nasaba tuli makkeda nissa Puang Allah Ta'ala gagaimi. Uwalengngi contoh, makkeda magi ko to massempajang mangaribi, ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribi ki na mate lampu isenrakang jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tenna dua bawang na ko mate lampu na de to gemmitaki. Nasaba yakingngi makkeda na de natarima Puang Allah Ta'ala ko duami, de nessa. Makko mati tu ko to mattimbang, iyana de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iyatu timbanganna, maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Ta'ala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya itu tau mappuasa, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabattau, de nanre, padahal siddi menne. Namo poto engka nanre ko limanna, ko bangngi te ko manre subui. Namo iyaro sitimpue de nanre, napalenna ni to pa makkeda, iya natama iya makkasolang. Iya ku iya tu ipake lalenna atuo-tuongeng linota, iyanatu yaseng takwa. Itu na maraji tu. Nengka gaga runtu kada tenniaji bagiakku iye, pabbereni. Jangan diambil. Makkiro. Kira-kira yulle mottang. Maega tu pattimbang-timbang pabbalu e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro e tette serapi nalo, tette dua rewani. Matterima gaji pol. Iya, nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai kan makie, de je tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda mati ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibin." Yakkeda makkeda, "Innallaha yuhibbut taibin," napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba. Cicemmi toba. De, makkeda, "Yuhibbut tawwabin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, iyako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tu yaseng dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani tobakai jamasi. Iya, dan itu hadis. Tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu, tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je timunna, Allah, magi ro nengka mako, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makkoro, astagfirullah. Senna bajanna, naulasi. Iyana tiasa dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napuji Puang Allah Ta'ala tau mallo lisu toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa. Nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tennia to dosa loppo narekko diikuti dengan tobat. Jadi, namo karikil niko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. To. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Tegere bulu allekkuangngi, makko mo nalegga, nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge mallegga dosa. De metto natutui dosa itu. Istighfar e, natutumi dosa. Makanya ko makkedaki, "Astaghfirullahal azim." Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengngi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah. Malaki tip X, nappa i tip X. Iyatu tip X de nasussi okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astaghfirullahaladzim, de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko sori monri, ipita maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu. Kega? Ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni al-afuwu." Itu menghapus. Makanya ko ramalangi, iyamitu ibaca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, Padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak-anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmana'e mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmana'e, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmana'e, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina taumakkunraie ko mimmana'i, pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan itu tidak merasakan sakit, kata Nabi, karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, de' gaga mangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga maneng tekko rumah sakit nataro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunraie namate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mate syahid ilellu, Pak, maega mo. Maega mati, meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate, makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda laoki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalenna to mate. Majami. Ento kan? Kalelleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge, tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunatta lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau appae. Teppa tillaui appalampereng sunge, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Nasaba khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mitai-mitai. Jadi usahakan natuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. De tona malampe, iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de tabbasara, aja natalleppa-leppalengi, atto ati natapake. Epo tapalamperi umuruku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de to tu namega ladde. Aja natillau makkeda malampe mega waramparang aga, cinampa moko iyaro makkuero. Ko mega manfaatna berarti engka nawedding tu yassedekkang. Nggih. Cuma memang tuli wappasengeng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo to sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakanni kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya tu sellengnge tuli millau doang tu, mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka yillau doangngi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, illau doang si tau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imakkunru iyatu ko de siseng nillau doangengngi jamaahna. Pa engka tu tau millau doang alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bang metu. Itu. Sering saya anukan. Iya di namo de taggalung tillau doangengngi nasalama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe, de namarejji werrae, de namasoli. Kan makkiro. Tillau doangngi nasalama manu madisi manu na pammanue, supaya aja nenre ellinna telloe. Apa iya ko menre ellinna tello, idi melli tello maddareke matokki. Kan makkiro. Illau doangengngi paddarae nasalama lokana ganna ko mai, supaya aja namasoli lokae. Kan masessa matokki. Makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang. Makkeda iya na bawang okko mi jama ko i maponco laddai. Illau doangengngi isa'na kampongnge nasalama. Kebali bolata malasa to ditillau doangengngi madising. Malaika e pa idi millau doangengngi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja natillau doangengngi jo aleta, imonripi, malaika e pa idi millau doangengngi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi, iya mettomi ro tuli bahaya nillau. Bettuanna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Toliaro, Puang, makkunrai ko, ummakku, pasalamakeng. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Jaji engka to tu kanja'na, Pak. Maderri kacca makkeda, nullero barakka'na gurutta paddoangenna. Engka tu kanja'na nanae ko bodoi ni patama pesantrengnge. Pa de napaja illau doang ko kiai. Iya. Bettai makoto. Nassampaja kiai, tette'ni lao doang, kada wae engka toro santriku ciddi maneng kamakkuana anak bettana. Iya kui sampajangi ni lao doang. Iyo piro macca de ni lao doang. Iya mitu li bettae, apa namotu idi kapang anakta iyaro, iya tomiro bettae tuli ngerra ko to massempajang, we kasi cidi anakku cia siseng mangkalinga baca. Iyaro to massempajang, teppa iyaro le yolo, iya silo doangengnge. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai Pak Bu, aja mota masela ko engka anakta betta. Ya, Pak, iya tu akhlak e de metto diwariskan. De. Harus dibentuk. Iya. Namoki yai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba akhlak itu tidak menyeberang. Ya ko waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, makitu. Namo poto anak parampo, anak tau masalah, narekko nadidi madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jadi natu ampai to matoatta riolo macca, iyatu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e maknana akita ko ko tello e. Iyatu tello iti e ku ibawa lokko manu e narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de nancaji manu, tette mancaji iti. Itu de na berubah. Iyana tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti tegare. Iya ko mabbebboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai. Nacciori tindo manu e tu. De nacciori iti, iya tu manu e nacciori karena dia alena pa, alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda dena berubah anakta memang mo. Makkeda anu makalele ji okko e, tapi lette loko kiai dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapa pausahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upam. Makkeda, tasakkamai makkeda yasengnge tau salama, alena makkasiwi bana salama, de, wija-wija wedding dipassalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrainna mappakkasigang. Iya. Iyami ko anak aroane sabarani jolo. Iya, pa dega jamina ko anak aroane pa. Iya. Begitu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu ko engka anakna makkunrai na pakkasiwiang. Maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na na makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunraiye marejji tu lai didi. Marejjing tantangannya besar. Magai nasaba tama memang tote suruga ko iya berhasil. Kenapa kiro? Pada mia tu makkada makkunrai bebas pitte pintunna suruga. Apa napigau? Nomoro sidi najagai sempajang parellunna. Yang kedua puasa wajibna. Yang ketiga syahwat. Yang keempat ridhonya suami. Na dena magampang iya tu. Tapi makkeda Nabitta ko mulle jama iya tu eppa, iko meni bappitte, kega pintunna suruga memola tama tabbuka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo samping, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya eppa e. Ah, makkiro. Nasaba maka rajing iya, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itan gare makokoe. Mappammulai pakeangnge. Dena namanutup, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejing ni. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada, daya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat, yang kedua sholat fardu. Iya sempajang parellu makkunrai iya marejjito tu. Nasaba magi, utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai, nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna, aga jamanna, mannasui. Jaji natunda. De' mungkin nasala iyaro, mattengngangngi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkeda mattengngangngi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna pennena nappa lao massempajang, purapi nappa napatterru, de'. Palinga iyami maega makkeda purapi ye. Iya, iya makkitu. Nah, ada bahayanya itu makkunrai. Aga bahayana? Narekko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewa 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1, halangengngi. Na de'pa nassempajang loro. Meloi massempajang, de' nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iyatu makkunraie waji'i natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iyako pajaki haid, langsung tatolai iyaronna sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de' tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iyako sempajangngi tolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan, walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake iyaro kaidah. Makkeda, ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddammu. Makkotoro sebalikna, iyako sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupaladdei saddammu. Makkiro. Jadi, idi makkunraie, iyo poroane ka de' tona halangeng. Iya. Makkunraie mi. Jadi upaseng idi makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellumi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Ka tellumi. Tellumi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati duhur arba'an mustaqbil al-qiblati adaan, berarti wettunna tonro jamai. Iyako makkedaki adaan. Iyako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara meni nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna, ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholatnya. Kedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqada. Atau iadatan, yasengnge iadatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddi ditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, duai sibawa, me mabbere jama sempajang loro, weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang ceddiddiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Katellumi. Gitu. Iya, jadi, iya ko demo patapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Maneng kajangi ro melo ni tette 3. Moni moko tama issae ga? Tamani. Pada topa? Iya. Iya. Kemudian, na, kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu. Jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi, namo tu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Iya tu iya, Pak, de napajo paringerrang. Angngajiki matteru, angngajiki. Ya, aja mota pallau lisu bateta mangaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, iya ko baja pasi tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si tatambai si lima, tatambai matteru. Aja taparewai, baca matteru, gangka temma, iya ko 5 taung inappa temma, taroni. Baca matteru, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabaca mui matteru, baca matteru, iya ko sitaungngi, 2 taungngi, nappa temma, de namarigaga. Yang penting matteru bacata. Iya ko meni temma, assempajang sunna ki dua rakang, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappaki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma Korangnge, temma bami Korang, alhamdulillah temmani, natutu si, nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Korangnge, rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangnge, hatmil Korangnge tauwe, iya ko sampai Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu'i Korammu, na de'na narewe. Ka makkiro, iya ko mateki, tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mengaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Kan makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenro ki jokka, tette tuli makkappala jokkata, tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iyami ko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de nisambung, idi na tau rugi ladde. Massikkiri pi nangka talolongeng. Iyo poko iniakang ini pasisambung, massambung matteru iyatu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake mampasiterru pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lo massapari. Iya ko mateki tuli jala pahalana. Magai, makkeda pura mannia'ni mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau ciddi deceng, taccata'ni sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iyami ko napigau'i, ikali 10-i. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura nia bereng itu tu, de, niakan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni ko masigitta sedde bolata. Niakan memang ni makkeda tette seko matu jokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niakan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi ko dalam perjalanan kecelakaan okko misalnya data e. Mateki, palinga makkedai Puang Allah Ta'ala, natanai malaika'na, "Kenri pole yanu dan mau dia ke mana?" Makkedai malaika, "Pole na massempajang subuh ko masigi sedde bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sempajang tu nangujui, patamangnga suruga." Kan makkomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli iyaro warungnge ingera keloki matu le pamanre wae, katau jokka tuli anre mi tuli nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitallahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Mage diteppu dari masjid ke masjid, supaya langkahmu semua menuju ke masjid, supaya selamat ko. Kan makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi, makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang lore, pura uniaka memang ni. Makanya ya, maderri mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi, kita yakin betul itu. Na de, na pura niakan ni, na sisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja je na iyaro makkeda meka lao kantoro matu meka belo-belo mi tu lino mi tu. Akhiratmu pasti sambung. Anamo mujama ya loki galunge, loki darae mancaji ibadah manetto, nasaba sebenarnya kita menuju ke salat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna, iyanatu tau tetti pusa'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sempajangnge memelo ireke 5 menit massempajang mangaribi, 5 menit massempajang issa, subuh 5 menit, loro 5 menit, assara 5 menit, 5 kali 5, 20 mi 5 menit. Iya tak gosip sijak bangkeroni. Manassa. Kan begitu. Namo iyaro 5 menit, iya ko to massempajang bere jamaah, 5 menit lah. Iya ko massempajang ceddi, apalagi ko makkeda tajang cinampa wassempajang, oh cinampa to. Maderri sisambung-sambung. Padahal mestinya tu ko to massempajang ceddi. Nappani ipatengngaki. Iye, nappani patengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas, makkeda iya tu Nabitta, ko meko mitai sempajanna maka tennang, iya tui metta, iya tui metta suja tui tennang, iya ko matakko laddai. Iya napole mammusu, iya napole malaleng mabela, nassempajangi na liwe tennanna Nabitta, nala istirahat memang toi. Tedde maneng tekkona narekko sujud. Yopu idi ko to matekko nappa dia mabbilla. To pada meni manu mappitto. Kan gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi jalur-jalur keselamatan itu maka moega, Pak. Makanya kan makkadaka iya kuidi pas tapariede tatama suruga macilaka tongang. Cilaka tongang. Aga mana tu natuli lalu mo decengena. De to tama kan? Iya. Dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura mana natutu Nabitta. Ken riwet ditama ranaka ummakku pura mana nabelok. Pura mana nabelok, ken riwet dingicalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kubur. Pa manessa tong kapacalla kubur. Aja takkada aga, aga buru, aga icalla. Pa mega tu tau makkada aga buru, aga icalla. Na manessa tong kahaddesenna Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Tite gare tau matinroe. Pa iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bante azab kubur e, makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gare tau matinroe. Iya ko tulu-tulu igasa, iya ko moto i mapeddi maneng alelena, padahal ko biasana kasoro i matinro. Katulu-tulu nalellung asu, sujangeng. Moto poso padahal de nalari. Berarti apa? Ruh, jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Ya, kita paham ya. Kuncinya itu. Jadi aja takkada aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Apa sadia leta. Manessa. Tapi Nabi sudah belok. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e engka paddoangeng. Engka paddoangenna tu termasuk suratul Mulk. Itu Itu memudahkan juga. Jadi, engka to tu paddoang, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu baca. Makanya, wenni Kamisi ya toh, besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunnah dua rakang. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunnah kemudahan sakratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkaddeni massempajang sunnah rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk tahwini sakratil maut. Aga ibaca, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha," akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Tenaka. Iya, nale de celloki masafari, cedde de taruntu'i. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunnah tahwini sakratil maut. Tellu gunana. Nomor siddi, iringangengngi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppaki pole paccalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunanya. Jadi, izazul ibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka, Pak, Bu, mappasipulung? Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulung haddesa. Pasipulung maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala, saya menarik kesimpulan, makkedaka, iyaro Nabitta sukku memettoni batena taroangangngi leteng nappa mate. Sukku memettoni. Engka nengka namalasa Nabitta kan, tanre lalo massempajang kan? Malasa ladde Nabitta. Niga nasuro selleng? Abu Bakar. Wettunna Nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, ka salamaiya toli alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat Nabi sudah praktekkan. Sisenna malasa ladde Nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolaiwi. Nappa celle Nabitta mitai sahabatna massempajang. Liwe rio rennunna Nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na Nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna Nabitta mitai. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde Nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insya Allah marioni tu Nabitta. Iya, itu kuncinya. Kemudian, kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaselang. Tapalabbammui Suratul Mulk, Tabaraka, insya Allah. Iya, nakenna paccalla kuburu. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Biasa ki runtuk. Passempajang magala lo saung. Biasa to. Iya, iyana tiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewe pole botorenna, ina de natinro ko de nabaca Tabaraka. Iya napole boto, tanga benni tia narewe, subuh toi narewe, tuli nabaca Tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaika e callai, makkeda malaika Tabaraka, iyaro Korangnge makkeda metto, aja mucallai, engka ka ilaleng. Makkeda malaika e, na iya na tu tau, tau kalasi naseng cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Maka dia itu tidak disiksa dengan Suratul Baqarah. Iyanatu nakka Suratul Mulk, iyanatu nakkeda tau panrita sepakat. Makkeda syafaat Al-Quran menjaga untuk tidak diazab. Syafaatna Quran. Iya Nabitta, tama pi naraka tae nappa malo lisu malai. Iya Korangnge nabendu memettoki na de nicallai. Maka syafaat paling tinggi itu adalah syafaat Al-Quran. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila. Jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, sukkuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangatana Puang Allah Ta'ala. Kuetopa panginrengeng maraja nassabari natopada engka napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng kuetopa awatangeng, de namungkin ipasilennereng de pakasiwiang seperti ini. Makanya sukkuruki, alhamdulillah, iyaniro bawa yillau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta wedding ipakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'e ipakabaru, yasengnge ipakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka muko haddese'e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattarekae. Pa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nateliti makkeda siaga, akkasiaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya, biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangengngi ero nengka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan, bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, iyako engka pigau iyaro, nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye. Aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ka 70.000, ka 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak, engka titik maksimalna. Iyako to mannasu wae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi, iyako meki parede wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi ko mega. Siaga pellana bessie ko itunui nappa wedding maccolo. Yase pitu nawae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iyako melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. Deto nametta. Iyako makanjai bateta baca 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena de tona sipolosso metu lebih. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkeda to panrita malalengnge, bettu atie ko iyatu ibaca. Iya. Pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda, kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi engka kamma tau matokku melo coba-cobai. Apa pura patu ibettu ciceng. Iyana riaseng sikir fida. Yasengnge fida membebaskan diri dari api neraka. Iya. Itu di kitab-kitab. Jadi itu penting sampaikan jolo. Untuk mappakebaru teppe. Nasaba iya koro teppe yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Iya ko to makkeda selleng pangkaukeng tu sahada, sempajang, puasa, sekke, haji bagi yang mampu. Iya ko ipigau iye makkeda tauwe selleng, tapi depa nakkeda tau mateppe. Depa. Iya. Jadi itu ko makkeda asellengeng berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de naitai mata, okki lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe'e, salah itu. Iya ko makkedaki sellengnga, cocokni. Tapi iya ko makkeda teppe'e Puang Allah Ta'ala, aga tanrana, engka moki lalenna korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppu yasenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Padai di wettutta na dara kongka kallolo ipuji ladda nappa nateppu te asenna teppa tarakka ulunna, iyanu. Makkiro kan. Idi kallolo kongka na dara ipuji ladda nappa nateppu te nappa makkeda Maryam. Wih, Maryam. Bettuangenna aga, ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iya ko teppa makko matoro, iya nateppui te asenna Allah, Allah, iya nakkedana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, tidak ada getaran. Tenniapa tu tau mateppe? Tenniapa? Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya tamateppe. Na iya teppa ya masuk mutama. Weddingi penre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkeda Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya. Iyo, beri ko makkedani pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi, ini penting dulu saya sampaikan. Nasaba tingkatan tu. Kanga selleng kan. Nappa ko makkeda selleng teppe. Iya, se'na teppe, makkedaki takwa. Iyasengnge takwa, degaga lainna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na degaga tau misseng. Kan makkiro. Jadi, yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji, dena tuli maringera yasengnge takwa, Pak. Aja takkeda tau dena leppe paringerana, de. Yasengnge takwa tuli merasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi, iya ko takwa tauwe namo mabbalu tu de to nakurangi timbangenna. De nakurangi. Nasaba tuli makkeda nissa Puang Allah Ta'ala gagaini. Uwalengngi itu to makkeda magi ko to massempajang mangaribi ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribi ki na mate lampu isenrakang jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tenna dua bawa na ko mate lampu na de to gemmitaki. Nasaba yakingngi makkeda na de natarima Puang Allah Ta'ala ko duami, de nessa. Makko mati tu ko to mattimbang, iyana de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iyatu timbanganna, maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Ta'ala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya itu tau mappuasa, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabatta wae de nanre, padahal siddi menne. Namo poto engka nanre ko limanna, ko bangngi te ko manre subui. Namo iyaro sitimpue de na nanre, napalenna ni to pa makkeda, iya natama iya makkasolang. Iya ku iya tu ipake lalenna atuo-tuongeng linota, iyanatu yaseng takwa. Itu na maraji tu. Nengka gaga runtu kada tenniaji bagiakku iye, pabbereni. Jangan diambil. Makkiro. Kira-kira yulle mottang. Maega tu pattimbang-timbang pabbalu e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro e tette 9pi nalao, tette 2 rewani. Matterima gaji pol. Iya, nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai kan makije. Deje tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda matia ya, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda innallaha yuhibbut taibin. Iyakiya makkeda innallaha yuhibbut taibin, napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba. Cicemmi toba. De, makkeda yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, iyako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tu yaseng dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani toba ke jamasi. Iya, dan itu hadis, tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu, tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je timunna, Allah, magi ro nengka mako astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makkoro, astagfirullah. Senna bajanna, naulasi. Iyanatu yaseng dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa, nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tennia to dosa loppo narekko diikuti dengan tobat. Jadi, namo karikil niko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. Itu. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Tegere bulu allekkuangngi makko mo nalegga, nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge malegga dosa. De metto natutui dosa itu. Istighfar e, natutui dosa. Makanya ko makkedaki astaghfirullahal azim. Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengngi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah. Malaki tip X, nappa i tip X. Iyatu tip X de nasussi okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astaghfirullahaladzim, de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko sori monri, ipita maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu, kega? Ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni, al-afu. Itu menghapus. Makanya ko ramalangi, iya miti baca, Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna. Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak-anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmana'e mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmana'e, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmanae, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina temakkunraie ko mimmanai pallega dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan itu tidak merasakan sakit, kata Nabi, karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, de' gaga mangkalingai. Iya, iya ko pura botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana tekko rumah sakit nataro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunrai na mate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mate syahid ilellu, Pak, maega mo. Maega. Mati, meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate, makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda laoki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalengngi na to mate. Majami. Ento kan? Kalelleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge, tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunatta lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau eppae. Teppa tillaui appalampereng sunge, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Nasaba khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mita-mita. Jadi usahakan natuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. Detona malampe, iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de tabbasara, aja na talleppa-leppalengi, atto ati na tapake. Eko tapalamperi umuruku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de to tu na mega ladde. Aja na tillau makkeda malampe mega waramparang aga cinampa moko iyaro makkuero. Ko mega manfaatna berarti engka na wedding tu yassidekkang. Iya. Cuma memang tuli wappasengeng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakangngi kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya tu sellengnge tuli millau doang tu. Mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka yillau doangngi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, illau doang sitau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imang kunru iyatu ko de siseng illau doangengngi jamaahna. Pa engka tu tau millau doang alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bang metu. Itu. Sering saya anukan. Iya di namo de taggalung tillau doangengngi nasalama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe, de namarejji warrae, de namasoli. Kan makkiro. Tillau doangngi nasalama manu madisi manu na pammanu'e, supaya aja nenre ellinna telloe. Apa eko menre ellinna tello, idi melli tello maddareke matokki. Kan makkiro. Illau doangengngi paddarae nasalama lokana ganna ko mai, supaya aja namasoli lokae. Kan masessa matokki, makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang. Makkeda iya na bawang okko mi jamakko ko i maponco laddai. Illau doangengngi isa'na kampongnge nasalama. Kebali bolata malasa to ditillau doangengngi madising. Malaika'e pa idi millau doangengngi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja na tillau doangengngi jo aleta. Imonripi, malaika'e pa idi millau doangengngi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi iya mettomi ro tuli bahaya ni lao. Bettuanna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Tuli ero, Puang, makkunrai ku, ummakku, passalamakengnga. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Jaji engka to tu kanja'na, Pak. Maderri kacca makkeda, nullero barakka'na gurutta paddoangenna. Engka tu kanja'na nana'e ko bodoi nipatama pesantrengnge. Pa de' napaja illau doang ko kiai. Iya. Bettai makoto. Nassampaja kiai, tette'ni lao doang, kada wae engka toro santriku ciddi maneng ka makkuana anak bettana. Iyo kui sampajangngi ni lao doang. Iyo pi ro maccai de' ni lao doang. Iya mi tuli bettae, apa namo tu idi kapang anakta iyaro, iya tomi ro bettae tuli ngerra ko to massampaja, we kasi ciddi anakku cia siseng mangkalinga baca. Iyaro to massampaja, teppa iyaro le yolo. Iya, silao doangengnge. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai, Pak, Bu, aja mota masela ko engka anakta betta. Apa iya tu akhlak e de' metto diwariskan. De'. Harus dibentuk. Iya. Namo kiai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba, akhlak itu tidak menyeberang. Iya ko waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, makitu. Namo poto anak parampok, anak tau masalah, narekko nadidik madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jaji iyana tu ampai tomatoatta riolo macca, iyatu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e, maknana akkita ko tello e. Iyatu tello iti e kui bawa lokko manu e, narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de' nancaji manu, tette mancaji iti. Itu, de'na berubah. Iyana tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti tegare. Iyako mabbabboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai? Nacciori tindo manu e tu. De' nacciori iti e, iyatu manu e nacciori karena dia alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda de'na berubah, anakta memang mo. Makkeda anu makalele ji okko e, tapi lette loko kiai, dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapausahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upam. Makkeda, tasakkamai makkeda yasengnge tau salama, alena makkasiwi bana salama, de', wija-wijae wedding dipassalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrainna mappakkasiwiang. Iya. Iyami ko anak aroane sabarani jolo. Iya, pa de'ga jamina ko anak aroane, Pak. Iya. Begitu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu ko engka anakna makkunrai napakkasiwiang. Maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na anak makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunraiye marejji tu lai didi. Marejjing, tantangannya besar. Magai, nasaba tama memang to te suruga ko iya berhasil. Kenapa kiro? Pada mia tu makkada makkunrai bebas pitte pintunna suruga. Appa napigau? Nomoro sidi najagai sempajang parellunna. Yang kedua puasa wajibna. Yang ketiga syahwat. Yang keempat ridhonya suami. Na de'na magampang iya tu. Tapi makkeda Nabitta ko mulle jama iya tu appa, iko meni bappitte, kega pintunna suruga memola tama, tabbuka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo sampi, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya pae. Makkiro. Nasaba makarajingi, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itan gare makokoe. Mappammulai pakeangnge. De'na namanutup, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejing mi. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada daya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat yang kedua sholat fardu. Ya sempajang parellu makkunrai marejji to tu. Nasaba magi utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna. Aga jamanna? Mannasui. Jaji natunda. De' mungkin nasala iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkada mattangangi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna pennena nappa lao massempajang, purapi nappa napatterru de'. Palinga iyami maega makkada purapi ye. Iya, iya makkitu. Nah, ada bahayanya itu makkunrai. Aga bahayana? Karena ko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewat 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1 halangengngi. Na de'pa nassempajang loro. Meloi massempajang, de' nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iyatu makkunraie waji'i natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iyako pajaki haid, langsung tatolai iyaronna sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de' tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iyako sempajangngi tolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan, walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake iyaro kaidah. Makkeda, ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddamu. Makotoro sebalikna, iyako sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupaladdei saddamu. Makkiro. Jadi idi makkunraie, yo poroane ka de' to nahalangeng. Iya. Makkunraie mi. Jadi upaseng idi makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellumi, Bu. Adaan wettunna. Qadaan tania wettunna. Iadatan mengulang. Ka tellumi. Tellumi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati duhur arba'an mustaqbil al-qiblati adaan. Berarti wettunna tonro jamai. Yako makkedaki adaan. Yako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara mani nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna, ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholat ini. Akkedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqada. Atau iadatan, yasengnge iadatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddiditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, dua sibawa, me mabbere jama sempajang loro, weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang ceddidiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Katellumi. Gitu. Iya, jadi iya ko demo patapahangi makunru tongengi. Tette siagani? Maneng kajangi ro meloni tette 3. Moni moko tama issae ka? Tamani? Pada topa? Iya. Iya. Kemudian, na kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu. Jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi, namo tu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Iya tu iya, Pak, de napajo paringerrang. Angngajiki matteru, angngajiki. Ya, aja mota pallau lisu bateta mangaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, iya ko baja pasi tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si tatambai si lima, tatambai matteru. Aja taparewai, baca matteru, gangka temma, iya ko 5 taung inappa temma, taroni. Baca matteru, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabaca mui matteru, baca matteru, iya ko sitaungngi, 2 taungngi, nappa temma, de namarigaga. Yang penting matteru bacata. Iya ko meni temma, assempajang sunna ki dua rakaat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappa ki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma Korangnge, temma bami Korang, alhamdulillah temmani natutu si, nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Korangnge rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangnge, hatmil Korangnge tauwe, iya ko sampai Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu'i Korammu, na de'na narewe. Ka makkiro, iya ko mateki tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mangaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Kan makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenro ki jokka, tette toli makkappala jokkata, tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iyami ko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de nisambung, idi na tau rugi ladde. Massikkiri pi nangka talolongang. Iyo poko iniakang ini pasisambung, massambung matteru iya tu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake mampasiterru pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lo massapari. Iya ko mateki tuli jalan pahalana. Magai, makkeda pura mannia'ni mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau ciddi deceng, taccata'ni sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iyami ko napigau'i, ikali seppuloi. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura nia bereng itu tu, de, niakan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni ko masigi ta sedde bolata. Niakan memang ni makkeda tette seko matu jokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niakan memang nih, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi, ko dalam perjalanan, kecelakaan yoko, misalnya datae. Mateki, palinga makkedai Puang Allah Ta'ala, natanai malaika'na, "Kenri pole yanu dan mau dia ke mana?" Makkedai malaika, "Pole na massempajang subuh ko masigi seddi bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sempajang tu nangujui, patamangnga suruga." Ka makkomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli iyaro warungnge ingera ke loki matu le pamanre wae, ka tau jokka tuli anre mi tuli nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitallahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Magi niteppu dari masjid ke masjid, supaya langkahmu semua menuju ke masjid, supaya selamatko. Nah, makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi, makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniaka memang ni. Makanya ya, maderri mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi, kita yakin betul itu. Na de, na pura niakan ni, na sisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja jena iyaro makkeda meka lao kantoro matu meka belo-belo mi tu lino mi tu. Akhiratmu pasisambung. Anamo mujama ya loki galungnge, loki darae mancaji ibadah manetto, nasaba sebenarnya kita menuju ke salat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna, iyanatu tau tetti pusa'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sempajangnge memelo irekeng 5 menne massempajang mangaribi, 5 menne massempajang issa. Subuh 5 menne, loro 5 menne, assara 5 menne, 5 kali 5, 20 mi 5 menne. Iya taggosip sija bangkeroni. Manassa. Kan begitu. Namo iyaro 5 menne, iya ko to massempajang bere jamaah, 5 menne lah. Iya ko massempajang ceddi, apalagi ko makkeda tajang cinampa wassempajang, oh, cinampa to. Maderri sisambung-sambung, padahal mestinya tu ko to massempajang ceddi. Nappani ipatengngaki. Iye, nappani ipatengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas, makkeda iya tu Nabitta, ko meko mitai sempajanna maka tennang, iya tui metta, iya tui metta suja tui tennang, iya ko matakko laddai. Iyana pole mammusu, iyana pole mallaleng mabela, nassempajangngi na liwe' tennanna Nabitta, nala istirahat memang toi. Teddeng maneng tekkona narekko suju'ni. Yopu idi ko to matekko nappa nia mabbilla. To pada meni manu mappitto. Kan gitu. Jadi, Ini penting saya wasiatkan. Jadi jalur-jalur keselamatan itu maka muega, Pak, Bu. Makanya kan makkadaka iya kuidi pasta pariede tatama suruga macilaka tongeng. Cilaka tongeng. Aga mana tu natuli lalu mo decengena. De to tama kan? Iya. Dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura maneng natutu Nabitta. Kenri wedding tama ranaka ummakku pura maneng nabelok. Pura maneng nabelok, kenri wedding icalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kubur. Pa manessa tu engka paccalla kubur, aja takkeda aga, aga buru, aga icalla. Pa mega tu tau makkeda aga buru, aga icalla. Na manessa tu engka haddese'na Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Tite gare tau matinroe. Pa iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bante azab kubure, makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gare tau matinroe. Iya ko tulu-tulu igasa, Iya ko motoi mapeddi maneng alelena, padahal ko biasana kasoroe matinro. Katullu-tullu nalellung asu, asu jangeng. Moto poso padahal de nalari. Berarti apa? Ruh jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Jadi kita paham ya. Kuncinya itu. Jadi aja takkeda aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Tapassadia aleta. Manessa. Tapi Nabi sudah belum. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e engka paddoangeng. Engka paddoangenna tu termasuk Suratul Mulk. Itu memudahkan juga. Jadi engka to tu paddoangeng, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu baca. Makanya wenni Kamisi ya toh, besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunnah dua rakang. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunnah kemudahan sakratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkaddeni massempajang sunnah rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk tahwini sakratil maut. Aga ibaca, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha," akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Tenaka. Iya, nale de celoki masapari, cedde de taruntui. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunnah tahwini sakratil maut. Tellu gunana. Nomor siddi, iringangengi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppaki pole paccalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunanya. Jadi izazul ibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka, Pak, Bu, mappasipulung? Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulung haddesa. Pasipulung maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala, saya menarik kesimpulan, makkedaka, iyaro Nabitta sukku memettoni batena taroangengngi leteang nappa mate. Sukku memettoni. Engka nengka namalasa Nabitta kan, tanre lalo massempajang kan? Malasa ladde Nabitta. Niga nasuro selleng? Abu Bakar. Wettunna Nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, ka salamaiya toli alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat Nabi sudah perhatikan. Sisenna malasa ladde Nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolaiwi. Nappa celle Nabitta mitai sahabatna massempajang. Liwe rio rennunna Nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na Nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna Nabitta mitai. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde Nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insya Allah marioni tu Nabitta. Iya, itu kuncinya. Kemudian, kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaseleng. Tapalabbammui Suratul Mulk, Tabaraka, insya Allah. Iya, nakenna paccalla kuburu. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Biasa ki runtuk. Passempajang magala lo saung. Biasa tau. Iya, iyana tiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewe pole botorenna, ina de natinro ko de nabaca Tabaraka. Iya napole boto, tengnga benni tia narewe, subuh toi narewe, tuli nabaca Tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaika e callai, makkeda malaika e, "Tabaraka." Iyaro korangnge makkeda metto, "Aja mucallai, engka ka ilaleng." Makkeda malaika'e, "Na iyanatu tau kalasi nasa cocok ni, tapi engka ka ilaleng." Maka dia itu tidak disiksa dengan Suratul Baqarah. Iyanatu nakkeda Suratul Mulk, iyanatu nakkeda tau panrita sepakat. Makkeda syafaat Al-Quran menjaga untuk tidak diazab. Syafaatna Quran. Iya nabitta, tama pi naraka tae nappa malo lisu malai. Iya Korangnge nabendu memang tokki na de nicallai. Maka syafaat paling tinggi itu adalah syafaat Al-Quran. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila. Jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, syukuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangtana Puang Allah Ta'ala. Kue topa panginrengeng maraja nassabari nato pada engka napasita rupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng kue topa awatangeng, de namungkin ipasilennerasi de pakasiwiang seperti ini. Makanya syukuruki, alhamdulillah, iyaniro bawa yillau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe'. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta wedding ipakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'e ipakabaru, yasengnge ipakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka muko haddese'e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattarekae. Apa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nataliti makkeda siaga, akkasiaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya, biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangengngi iyaro nangka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, iyako engka pigau iyaro, nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye. Aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ka 70.000, ka 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak, engka titik maksimalna. Iyako to mannasuwae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi, iyako meki parede wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi ko mega. Siaga pellana bessie ko itunui nappa wedding maccolo. Yase pitu nawae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iyako melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. De'to nametta. Iyako makanjai bateta baca 2 jam setengah. Iya. Iya, ko makanja bate bacai. Karena de tona sipolosso metu lebih. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkeda to panrita malalengnge, bettu atie ko iyatu ibaca. Iya. Pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tau matokku melo coba-cobai. Apa pura patu ibettu ciceng. Iyana riaseng zikir fida. Yasengnge fida membebaskan diri dari api neraka. Ah, iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting sampaikan ya jolo. Untuk mappakebaru teppe. Nasaba iya koro teppe yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Ya ko to makkeda selleng pangkaukeng tu syahadat, sempajang, puasa, sekke, haji bagi yang mampu. Iya ko ipigau iye makkeda to we selleng, tapi depa nakkeda to mateppe. Depa. Iya. Jadi, itu ko makkeda asellengeng berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de nita mata, okki lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe'e, salah itu. Iya ko makkedaki sellengnga, cocok ni. Tapi iya ko makkeda teppe'e Puang Allah Ta'ala. Aga tanrana, engka moki lalenna korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Padai di wettutta anak dara ko engka kallolo ipuji ladda nappa nateppu te asenna teppa tarakka ulunna, iyanu. Makkiro kan. Idi kallolo ko engka anak dara ipuji ladda nappa nateppu te nappa makkeda Maryam, "Wih, i Maryam." Bettuanna aga? Ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iya ko teppe makko matoro, iya nateppui te asenna Allah, Allah, iya nakkedana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, tidak ada getaran. Tenniapa tu tau mateppe? Tenniapa? Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya tamateppe. Na iya teppe e massu muttama, weddingi tenre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkeda Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya. Iyo, bedi ko makkedani pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi, ini penting dulu saya sampaikan. Nasaba tingkatan tu. Kan selleng kan. Nappa ko makkeda selleng teppe. Iya, se'na teppe, makkedaki takwa. Iyasengnge takwa, degaga lainna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na degaga tau missengngi. Kan makkiro. Jadi, yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji, dena tuli maringera yasengnge takwa, Pak. Aja takkeda tau dena leppa paringerana, de. Yasengnge takwa tuli merasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi, iya ko takwai tauwe, namo mabbalu tu, de to nakurangi timbangenna. De nakurangi. Nasaba tuli makkeda nissa Puang Allah Ta'ala gagaini. Uwalengngi contoh, makkeda magi ko to massempajang mangaribi, ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribi ki na mate lampu isenrakang jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tenna dua bawang nako mate lampu na de to gemmitaki. Nasaba yakingngi makkeda na de natarima Puang Allah Ta'ala ko duami, de nessa. Makko mati to ko to mattimbang, iyana de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iyatu timbanganna, maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Ta'ala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya itu tau mappuasae, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabattau, de nanre, padahal siddi mani menne. Namo poto engka nanre okko limanna, ko bangngi te ko manre subui. Namo iyaro sitimpue de nananre, napalenna ni to pa makkeda, iya natama iya makkasolang. Iya ku iyatu ipake lalenna atutungeng linota, iyanatu yaseng takwa. Itu na maraji tu. Nengka gaga runtu kena tenniaji bagiakku iye, pabbereni. Jangan diambil. Makkiro. Kira-kira yulle mottang. Maega tu pattimbang-timbang pabbalu e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro e tette 9 pi nalao, tette 2 rewani. Matterima gaji pol. Iya, nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai kan makije, deje tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda matia ya, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda innallaha yuhibbut taibin. Iyakiya makkeda innallaha yuhibbut taibin, napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba. Cicemmi toba. De, makkeda yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, iyako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tiasa dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani tobakai jamasi. Iya, dan itu hadis, tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je timunna, Allah, magiro nengka mako astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makoro, astagfirullah. Senna bajanna, naulasi. Iyana tiasa dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisu toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa, nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tannia to dosa loppo narekko diikuti dengan tobat. Jadi, namo karikil niko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. To. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Tegere bulu allekkuangngi, makko mo nalegga, nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge malegga dosa. De metto natutui dosa itu. Istighfar e, natutumi dosa. Makanya ko makkedaki, "Astaghfirullahal azim." Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengngi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah. Malaki tip X, nappa i tip X. Iyatu tip X de nasussi okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astaghfirullahaladzim, de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko sori monri, ipitang maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu, kega? Ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni al-afu." Itu menghapus. Makanya ko ramalangi, iya miti baca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmana'e mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmana'e, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmana'e, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina tau makkunraie ko mimmana'i, pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan itu tidak merasakan sakit, kata Nabi, karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, de'ga mangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana tekko rumah sakit nataro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunrai na mate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mate syahid ilellu, Pak, maega mo. Maega. Mati, meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate, makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda laoki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalengngi na to mate. Majami. Endo kan? Kalelleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge, tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunatta lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau appae. Teppa tillaui appalampereng sunge, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Nasaba khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mitai-mitai. Jadi usahakan natuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. De tona malampe, iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de tabbasara, aja natalleppa-leppalengi, atto ati natapake. Eko tapalamperi umuruku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de to tu namega ladde. Aja natillau makkeda malampe mega waramparang aga, cinampa moko iyaro makkuero. Ko mega manfaatna berarti engka nawedding tu yassidekkang. Iya. Cuma memang tuli wappasengeng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakangngi kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya tu sellengnge tuli millau doang tu, mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka jillau doangngi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, illau doang si tau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imang kunru iyatu ko de siseng nillau doangengngi jamaahna. Pa engka tu tau millau doang alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bang metu. Itu. Sering saya anukan. Iya di, namo de taggalung, tillau doangengngi nasalama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe, de namarejji werrae, de namasoli. Kan makkiro. Tillau doangngi nasalama manu madisi, manu na pammanue, supaya aja nenre ellinna telloe. Apa eko menre lina tello idi melli tello maddareke matokki. Kan makkero illau dongengi paddarae nasalama lokana ganna ko mai supaya aja namasoli lokae. Kan masessa matokki. Makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang. Makkeda iya na bawang okko, okko mi jamakko ko i maponco laddai. Illau dongengi isa'na kampongnge nasalama. Kebali bolata malasa to ditillau dongengi madising. Malaika e pa idi millau dongengi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja na tillau dongengi jo aleta, imonripi, malaika e pa idi millau dongengi. Makanya Nabi itu ummati, ummati, an-nisa, an-nisa. Jadi iya mettomi ro tuli bahaya ni lau. Bettuanganna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Toliaro, Puang, makkunrai ko, ummakku, pasalamakeng. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Jaji engka to tu kanja'na, Pak. Maderri kacca makkeda, nullero barakka'na gurutta paddongenna. Engka tu kanja'na nanae ko bodoi ni patama pesantrengnge. Pa de napaja illau dongeng ko kiai. Iya. Bettai makoto. Nassampaja kiai tettenni lao dong, kada wae engka toro santriku ciddi maneng ka makkuana anak bettana. Iya kui sampajangi ni lao dongeng. Iyo piro macca de ni lao dongeng. Iya mitu li bettae, apa namotu idi kapang anakta iyaro, iya tomi ro bettae to lingera ko to massampaja we kasi ciddi anakku cia siseng mangkalinga baca. Iyaro to massampaja, teppa iyaro le yolo, iya si lao dongeng. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai Pak Bu, aja mota masela ko engka anakta betta. Apa iya tu akhlak e de metto diwariskan. De. Harus dibentuk. Iya. Namoki yai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba akhlak itu tidak menyeberang. Ya ko waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, makitu. Namo poto anak parampo, anak tau masalah, narekko nadidi madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jadi natu ampai to matoatta riolo macca, iyatu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e maknana akita ko ko tello e. Iyatu tello iti e kui bawa lokko manu e narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de nancaji manu, tette mancaji iti. Itu de na berubah. Iyana tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti tegare. Iya ko mabbebboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai. Nacciori tindo manu e tu. De nacciori iti e, iya tu manu e nacciori karena dia alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda dena berubah anakta memang mo. Makkeda anu makalele ji okko e, tapi lette loko kiai dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapa usahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upam. Makkeda, tasakkamai makkeda yasengnge tau salama, alena makkasiwi bana salama, de, wija-wija wedding dipassalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrainna mappakasigeng. Iya. Iyami ko anak aroane sabarani jolo. Iya, pa dega jamina ko anak aroane, Pak. Iya. Begitu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu ko engka anakna makkunrai na pakasiwiang. Maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na ana' makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iyatu wija-wija makkunraie marejji tu lai didi. Marejjing tantangannya besar. Magai nasaba tama memang tote suruga ko iya berhasil. Kenapa kiro? Pada mia tu makkada makkunrai bebas pitte pintunna suruga. Appa napigau? Nomoro sidi najagai sempajang parellunna. Yang kedua puasa wajibna. Yang ketiga syahwat. Yang keempat ridhonya suami. Na dena magampang iya tu. Tapi makkeda Nabitte ko mulle jama iya tu appa, iko meni bappitte, kega pintunna suruga memola tama tabbukka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo samping, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya appae. Ah, makkiro. Nasaba maka rajingnge, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itenggere makokoe. Mappammulai pakeangnge. De'na namanutu, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejinni. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada, de ya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat. Yang kedua sholat fardu. Ya sempajang parellu makkunrai ya marejji to tu. Nasaba magi utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna. Aga jamanna? Mannasui. Jaji natunda. De'na mungkin nasala iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkada mattangangi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna pennena, nappa lao massempajang, purapi nappa napatterru de. Palinga iya mi maega makkada purapi ya. Iya, iya makkitu. Nah, ada bahayanya itu makkunrai. Aga bahayana? Karena ko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewat 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1 halangengngi. Na de'pa nassempajang loro. Meloi massempajang, de' nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iyatu makkunraie waji'i natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iyako pajaki haid, langsung tatolai iyaro na sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iyako sempajangngi tolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan, walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake iyaro kaidah. Makkeda, ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddamu. Makotoro sebalikna, iyako sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupeladdai saddamu. Makkiro. Jadi di makkunraie, yo poroane ka de tona halangeng. Iya. Makkunraie mi. Jadi upasengi di makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellumi, Bu. Adaan wettunna. Qadaan tania wettunna. Iadatan mengulang. Ka tellumi. Tellumi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati duhur arba'an mustaqbilal qiblati adaan. Berarti wettunna tonro jamai. Yako makkedaki adaan. Yako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara mani nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna, ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, Langsung mandi, kemudian kerjakan sholatinya. Kedaki qadaan, karena taniana wettuna, karena mengqada. Atau i'adatan, yasengnge i'adatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddiditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, duai sibawa, me mabbere jama sempajang loro. Weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang cedidiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki i'adatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Katelluni. Gitu. Iya, jadi iya ko demo patapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Maneng kajangi ro melo ni tette 3. Moni moko tama issae ka? Tama ni? Pada topa? Iya. Iya. Kemudian, nak kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu. Jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi, namo tu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Iyatu iya, Pak, de napajo paringerrang. Angngajiki matteru, angngajiki. Ya, aja mota pallau lisu bateta mangaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, iya ko baja pasi tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si tatambai si lima, tatambai matteru. Aja taparewai, baca matteru, gangka temma, iya ko 5 taung inappa temma, taroni. Baca matteru, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabbaca mui matteru, baca matteru, iya ko sitaungngi, 2 taungngi, nappa temma, de namarigaga. Yang penting matteru bacata. Iya ko meni temma, assempajang sunnaki dua rakaat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappaki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma Korangnge, temma bami Korang, alhamdulillah temmani natutu si, nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Korangnge rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangnge, hatmil Korangnge tauwe, iya ko sampai Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu'i Korammu, na de'na narewe. Kan makkiro, iya ko mateki tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mangaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Kan makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenroki jokka, tette toli makkappala jokkata, tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iyami ko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de nisambung, idi na tau rugi ladde. Massikkiripi nangka talolongeng. Iyo poko iniakang ini pasisambung, massambung matteru iyatu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake mampasiterru pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lo massapari. Iya ko mate ki tuli jala pahalana. Magai, makkeda pura mannia'ni mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau ciddi deceng, taccata'ni sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iyami ko napigau'i, ikali 10-i. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura nia bereng itu tu, de, niakan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni ko masigi ta sedde bolata. Niakan memang ni makkeda tette seko matu jokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niakan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi, ko dalam perjalanan, kecelakaan okko misalnya datae. Mateki, palinga makkedai Puang Allah Ta'ala, natanai malaika na kenri pole yanu dan mau dia kemana? Makkedai malaika, pole na massempajang subuh ko masigi sedde bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro, makkedai Puang Allah Ta'ala, sempajang tu nangujui, patamangnga suruga. Kan makkomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli iyaro warungnge ingera ke loki matu le pamanre wae, ka tau jokka to lianre ni to le nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitul Lahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Mage diteppu dari masjid ke masjid supaya langkahmu semua menuju ke masjid supaya selamat ko. Kan makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi, makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniaka memang ni. Makanya ya, madari mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi, kita yakin betul itu. Na de, na pura niakan ni, na sisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja jena iyaro makkeda meka lao kantoro matu meka belo-belo mi tu lino mi tu. Akhiratmu pasti sambung. Anamo mujama ya loki galunge, loki darae mancaji ibadah manetto, nasaba sebenarnya kita menuju ke sholat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna, iyanatu tau tetti pusa'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sempajangnge memelo irekeng 5 menne massempajang mangaribi, 5 menne massempajang issa, subuh 5 menne, loro 5 menne, assara 5 menne, 5 kali 5, 20 mi 5 menne. Iya tak gosip sijak bangkeroni. Manassa. Kan begitu. Namo iyaro 5 menne, iya ko to massempajang bere jamaah, 5 menne lah. Iya ko massempajang ceddi, apalagi ko makkeda tajang cinampa wassempajang, oh, cinampa to. Maderri sisambung-sambung. Padahal mestinya tu ko to massempajang ceddi. Nappani ipatengngaki. Iye, nappani patengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas, makkeda iya tu Nabitta, ko meko mitai sempajanna maka tennang, iya tui metta, iya tui metta suju, iya tui tennang, iya ko matakko laddai. Iyana pole mammusu, iyana pole mallaleng mabela, nassempajangngi na liwe' tennanna Nabitta, nala istirahat memang toi. Teddeng maneng tekkona narekko sujud. Yopu idi ko to matekko nappa dia mabbilla. To pada meni manu mappitto. Kan gitu. Jadi, ini penting saya wasiatkan. Jadi, jalur-jalur keselamatan itu maka muega, Pak, Bu. Makanya kan makkadaka iya kuidi pas tapariede tatama suruga macilaka tongeng. Cilaka tongeng. Aga manatu natuli lalu mo decengena. De to tama kan? Iya. Dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura maneng natutu Nabitta. Kenri wedding tama ranaka ummakku pura maneng nabelok. Pura maneng nabelok, kenri wedding icalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kubur. Pa manessa to engka paccalla kubur. Aja takkeda aga buru, aga icalla. Pa mega tu tau makkeda aga buru, aga icalla. Na manessa to engka haddese'na Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Tite gare tau matinroe. Pa iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bantah azab kubur e, makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gare tau matinroe. Iya ko takatulu-tulu igasa, iya ko moto i mapeddi maneng alelena, padahal ko biasana kasoro i matinro. Katulu-tulu nalellung asu, sujangeng. Moto poso padahal de nalari. Berarti apa? Ruh jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Ya, kita paham ya. Kuncinya itu. Jadi aja takkeda aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Tapassadia aleta. Manessa. Tapi Nabi sudah belok. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e engka paddoangeng. Engka paddoangenna tu termasuk suratul Mulk. Itu memudahkan juga. Jadi engka to tu paddoangeng, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu baca. Makanya wenni Kamisi ya toh, besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunnah dua rakang. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunnah kemudahan sakratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkaddeni massempajang sunnah rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk tahwini sakratil maut. Aga ibaca, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha", akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Tenaka. Iya, nale de celoki masafari, cedde de taruntui. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunnah tahwini sakratil maut. Tellu gunana. Nomor siddi, iringangengngi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppaki pole paccalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunanya. Jadi, izazul ibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka, Pak, Bu, mappasipulung? Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulung haddesa. Pasipulung maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala, saya menarik kesimpulan, makkedaka, iyaro Nabitta sukku memettoni batena taroangengngi leteng nappa mate. Sukku memettoni. Engka nengka namalasa Nabitta kan, tandi lalo massempajang kan? Malasa ladde Nabitta. Niga nasuro selleng? Abu Bakar. Wettunna Nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, ka salamaya toli alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat Nabi sudah perhatikan. Sisenna malasa ladde Nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolaiwi. Nappa celle Nabitta mitai sahabatna massempajang. Liwe rio rennunna Nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na Nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna Nabitta mitai. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde Nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insya Allah. Marioni tu Nabitta. Iya. Itu kuncinya. Kemudian, kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaseleng. Tapalabbammui Suratul Mulk, Tabaraka, insya Allah. Iya, nakenna pacalla kuburu. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Biasa ki runtuk. Passempajang magala lo saung. Biasa tu. Iya, iya natiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewa pole botoranna, ina de natinro ko de nabaca Tabaraka. Iya napole boto tanga benni tia narewa, subuh toi narewa, tuli nabaca Tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaika e callai, makkeda malaika e Tabaraka. Iyaro korangnge makkeda metto, aja mucallai, engka ka ilaleng. Makkeda malaika e, na iya na tu tau kalasi nasa cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Maka dia itu tidak disiksa dengan Suratul Baqarah. Iyanatu nakkeda Suratul Mulk, iyanatu nakkeda tau panrita sepakat. Makkeda syafaat Al-Quran menjaga untuk tidak diazab. Syafaatna Quran. Iya nabitta, tama pi naraka tae nappa malo lisu malai. Iya korangnge nabendu memang tokki na de dicallai. Maka syafaat paling tinggi itu adalah syafaat Al-Quran. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila. Jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, syukuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangtana Puang Allah Ta'ala. Kue topa panginrengeng maraja, nassabari nato pada engka napasita rupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng kue topa awatangeng, de namungkin ipasilennerasi de pakasiwiang seperti ini. Makanya syukuruki, alhamdulillah, iyaniro bawa yillau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta wedding ipakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'e ipakabaru, yasengnge ipakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka moko haddese'e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattarekae. Apa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nataliti makkeda siaga, akkasiaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya, biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangengngi iyaro nangka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, iyako engka pigau iyaro, nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye. Aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ka 70.000, ka 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak. Engka titik maksimalna. Iya ko to mannasuae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi, iya ko meki parede wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi ko mega. Siaga pellana bessie ko itunui nappa wedding maccolo. Yase pitu nawae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iya ko melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. De'to nametta. Iyako makanjai bateta baca 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena de'tona sipolosso metu lebih. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkeda to panrita malalengnge, bettu atie ko iyatu ibaca. Iya. Pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tau matokku melo coba-cobai. Apa pura patu ibettu ciceng. Iyana riaseng sikir pida. Yasengnge pida membebaskan diri dari api neraka. Iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting sampaikan jolo. Untuk mappakabaru teppe. Nasaba iya koro teppe yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Iya ko to makkeda selleng pangkaukeng tu, syahadat, sempajang, puasa, sekke, haji bagi yang mampu. Iya ko ipigau iye makkeda to we selleng, tapi depa nakkeda to mateppe. Depa. Iya. Jadi, itu ko makkeda asellengeng berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de nita mata, okki lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe'e, salah itu. Iya ko makkedaki sellengnga, cocok ni. Tapi iya ko makkeda teppe'e Puang Allah Ta'ala. Aga tanrana, engka moki lalenna korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Padai di wettutta anak dara ko engka kallolo ipuji ladda nappa nateppu te asenna teppa tarakka ulunna, iyanu. Makkiro kan. Idi kallolo ko engka anak dara ipuji ladda nappa nateppu te nappa makkeda Maryam, "Wih, i Maryam." Bettuangenna aga? Ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iya ko teppe makko matoro. Iya nateppui te asenna Allah, Allah. Iya nakkedana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, tidak ada getaran. Tenniapa tu tau mateppe. Tenniapa. Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya tamateppe. Na iya teppe e massu muttama. Weddingi tenre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkeda Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya. Iyo, bedi ko makkedani pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi, ini penting dulu saya sampaikan. Nasaba tingkatan tu. Kan selleng kan. Nappa ko makkeda selleng teppe. Iya, se'na teppe, makkedaki takwa. Iyasengnge takwa, degaga lainna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na degaga tau missengngi. Kan makkiro. Jadi, yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji, dena tuli maringerrang yasengnge takwa, Pak. Aja takkeda tau dena leppe paringerranna, de. Yasengnge takwa tuli merasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi, iyako takwai tauwe, namo mabbalu tu, de to nakurangi timbangenna, de nakurangi. Nasaba tuli makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala gagaimi. Uwalengngi contoh, makkeda magi ko to massempajang mangaribi, ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribi ki na mate lampu isenrakang jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tenna dua bawang nako mate lampu na de to gemmitaki. Nasaba yakingngi makkeda na de natarima Puang Allah Ta'ala ko duami, de nessa. Makko mati to ko to mattimbang, iyana de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iyatu timbanganna, maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Ta'ala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya itu tau mappuasa, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabattau, de nanre, padahal siddi menne. Namo poto engka nanre okko limanna, ko bangngi te ko manre subui. Namo iyaro sitimpue de nanre, napalenna ni to pa makkeda, iya natama iya makkasolang. Iya ku iya tu ipake lalenna atutungeng linota, iyanatu yaseng takwa. Itu na maraji tu. Nengka gaga runtu kada tenniaji bagiakku iye, pabbereni. Jangan diambil. Makkiro. Kira-kira yulle mottang. Maega tu pattimbang-timbang pabbalu e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro e tette 9 pi nalao, tette 2 rewani. Matterima gaji pol. Iya, nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai kan makije, deje tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda matia ya, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda innallaha yuhibbut taibin. Iyakiya makkeda innallaha yuhibbut taibin, napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba. Cicemmi toba. De, makkeda yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, iyako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tiasa dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani tobakai jamasi. Iya, dan itu hadis, tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu, tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je timunna, Allah, magiro nengka mako, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makoro, astagfirullah. Senna bajanna, naulasi. Iyana tiasa dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisu toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa, nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tennia to dosa loppo narekko diikuti dengan tobat. Jadi, namo karikil niko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. To. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Tegere bulu allekkuangngi, makko mo nalegga, nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge malegga dosa. De metto natutui dosa itu. Istighfar e, natutumi dosa. Makanya ko makkedaki, "Astaghfirullahal azim." Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengngi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah. Malaki Tipp-Ex, nappa i Tipp-Ex. Iyatu Tipp-Ex de nasussu okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astagfirullahaladzim, de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko sori monri, ipitang maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu, kega? Ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni al-afu." Itu menghapus. Makanya ko ramalangi, iya miti baca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmana'e mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmana'e, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmana'e, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina tau makkunraie ko mimmana'i, pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan itu tidak merasakan sakit, kata Nabi, karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, de'ga mangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana tekko rumah sakit nataro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunrai na mate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mate syahid ilellu, Pak, maega mo. Maega. Mati, meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate, makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda laoki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalengnge na to mate. Majami. Endo kan? Kalelleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge, tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunatta lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau appae. Teppa tillaui appalampereng sunge, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Nasaba khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mitai-mitai. Jadi usahakan natuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. De tona malampe, iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de tabbasara, aja natalleppa-leppalengi, atto ati natapake. Epo tapalamperi umuruku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de to tu namega ladde. Aja natillau makkeda malampe mega waramparang aga, cinampa moko iyaro makkuero. Ko mega manfaatna berarti engka nawedding tu yassedekkang. Iya. Cuma memang tuli wappasengeng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakangngi kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya itu sellengnge tuli millau doang tu. Mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka jillo dongi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, illo dongeng si tau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imang kunru iyatu ko de' siseng nillau dongengngi jamaahna. Pa engka tu tau millau dong alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaikku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bang metu. Itu. Sering saya anukan. Iya di namo de' taggalung, tillau dongengngi nasalama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe, de' namarejji warrae, de' namasoli. Kan makkiro. Tillau dongi nasalama manu madisi, manu napammanue, supaya aja nenre ellinna telloe. Apa iya ko menre ellinna tello, idi melli tello maddareke matokki. Kan makkiro, illau dongengngi paddarae nasalama lokana ganna ko mai, supaya aja namasoli lokae. Kan masessa matokki, makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang. Makkeda iyana bawang okko, okko mi jamakko ko i maponco laddai. Illau dongengngi isa'na kampongnge nasalama. Kebali bolata malasa toli tillau dongengngi madising. Malaeka'e pa idi millau dongengngi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja na tillau dongengngi jo aleta, imonripi, malaeka pa idi millau dongengngi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi, iya mettomi ro tuli bahaya nillau. Bettuanganna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Toliaro, Puang, makkunrai ko, ummakku, passalamakengnga. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Jaji engka to tu kanja'na, Pak. Maderri kacca makkeda, nullero barakka'na gurutta paddongenna. Engka tu kanja'na nanae ko bodoi nipatama pesantrengnge. Pa de' napaja illau dongeng ko kiai. Iya. Bettai makoto. Nassempajang kiai, tette'ni lao dongeng, kada wae engka toro santriku ciddi maneng ka makkuana anak bettana. Iya, kui sempajangngi ni lao dongeng. Iyo pi ro macca de' ni lao dongeng. Iya mi tuli bettae, apa namo tu idi kapang anakta iyaro, iya tomi ro bettae tuli ngerra ko to massempajang, we kasi ciddi anakku cia siseng mangkalinga baca. Iyaro to massempajang, teppa iyaro le yolo. Iya, sillau dongeng. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai Pak Bu, aja mota masela ko engka anakta betta. Ya, Pak, iya tu akhlak e de' metto diwariskan. De'. Harus dibentuk. Iya. Namo kiai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba akhlak itu tidak menyeberang. Ya ko waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, makitu. Namo poto anak parampo, anak tau masalah, narekko nadidi madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jaji natu ampai to matoatta riolo macca, iyatu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e maknana akita ko ko tello e. Iyatu tello iti e kui bawa lokko manu e narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de' nancaji manu, tette mancaji iti. Itu de'na berubah. Iyana tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti tegare. Iya ko mabbabboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai. Nacciori tindo manu e tu. De' nacciori iti, iya tu manu e nacciori karena dia alena pa, alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda de'na berubah anakta memang mo. Makkeda anu makalelle ji okko e, tapi lette loko kiai dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapa, pausahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upam. Makkeda, tasakkamai makkeda yasengnge tau salama, alena makkasiwi bana salama, de', wija-wija wedding dipassalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrainna pakkasigang. Iya. Iya mi ko anak aroane sabarani jolo. Iya, pa dega jamina ko anak aroane pa. Iya. Begitu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu ko engka anakna makkunraina pakkasiwiang. Maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na anak makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunraiye marejji tu lai didi. Marejjing, tantangannya besar. Magai, nasaba tama memang to te suruga ko iya berhasil. Kenapa kiro? Pada mia tu makkada makkunrai bebas titte pintunna suruga. Appa napigau? Nomoro sidi najagai sempajang parellunna. Yang kedua puasa wajibna. Yang ketiga syahwat. Yang keempat ridhonya suami. Na dena magampang iya tu. Tapi makkeda Nabitta ko mulle jama iya tu appa, iko meni bappitte kega pintunna suruga memola tama tabbukka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo samping, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya appa. Ah, makkiro. Nasaba maka rajing iya, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itan gare makokoe. Mappammulai pakeangnge. Dena namanutup, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejing mi. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada, de ya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat. Yang kedua sholat fardu. Ya sempajang parellu makkunrai ya marejji to tu. Nasaba magi, utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna. Aga jamanna? Mannasui. Jaji natunda. Dena mungkin nasala iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkada mattangangi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna pennena nappa lao massempajang, purapi nappa napatterru de. Palinga iya mi maega makkada purapi ya. Iya, iya makkitu. Nah, ada bahayanya itu makkunrai. Aga bahayana? Karena ko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewat 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1 halangengngi. Na depa nassempajang loro. Meloi massempajang, de nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iya tu makkunraie waji natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iya ko pajaki haid, langsung tatolai iyaro na sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iya ko sempajangngi tolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan. Walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake iyaro kaidah. Makkeda ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddamu. Makkotoro sebalikna, iya ko sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupaladde saddamu. Makkiro. Jadi idi makkunraie, yo poroane ka de to na halangeng. Iya. Makkunraie ni. Jadi upaseng idi makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellumi, Bu. Adaan wettunna. Qadaan tania wettunna. Iadatan mengulang. Ka tellumi. Tellumi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati dhuhri arba'an mustaqbilal qiblati adaan. Berarti wettunna tonro jamai. Yako makkedaki adaan. Yako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara mani nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholatinya. Kedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqada. Atau iadatan, yasengnge iadatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddi ditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, dua sibawa, ne mabbere jama sempajang loro, weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang cediddiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Katellumi. Gitu. Iya, jadi iya ko demo patapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Maneng kajangi ro melo ni tette tellu. Moni moko tama issae ka? Tama ni. Pada itu apa? Iya. Iya. Kemudian, na kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu. Jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi namotu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Itu ya, Pak, de napajo paringerrang. Angajiki materu, angajiki. Ya, jamota pallau lisu berarti tak mengaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, ya ko baca pasti tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si tatambai si lima, tatambai materu. Aja taparewai, baca materu, gangka temma, ya ko 5 taung ni nappa temma, taroni. Baca materu, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabacamu materu, baca materu, ya ko sitaungi, 2 taungi, nappa temma, de namarigaga. Yang penting materu bacata. Iya ko meni temma, assempajang sunna ki dua rakaat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappaki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma Korangnge, temma bami Korang, alhamdulillah temmani, natutu si, nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Korangnge, rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangnge, hatmil Korangnge tauwe, iya ko sampai Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu'i Korammu, na de'na narewe. Ka makkiro, iya ko mateki tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mengaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Kan makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenroki jokka, tette tuli makkappala jokkata. Tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iyami ko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de nisambung, idi na tau rugi ladde. Massikkiri pi nangka talolongang. Iyo poko iniakang ini pasisambung, massambung matteru iyatu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake mampasiteru pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lo massapari. Iya ko mateki tuli jala pahalana. Magai, makkeda pura mannia'ni mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau cidi deceng, taccata'ni sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iyami ko napigau'i, ikali 10-i. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura nia bereng itu tu, de, niakan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni ko masigi ta sedde bolata. Niakan memang ni makkeda tette seko matu jokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niakan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi ko dalam perjalanan kecelakaan okko misalnya data e. Mateki, palinga makkedai Puang Allah Ta'ala, natanai malaika na kenri pole yanu dan mau dia ke mana? Makkedai malaika, pole na massempajang subuh ko masigi sedde bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro, makkedai Puang Allah Ta'ala, sempajang tu nangujui, patamangnga suruga. Kan makkomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli ro warungnge ingera ke loki matu le pamanre wae, katau jokka to lianre mi to le nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitul Lahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Magai diteppu dari masjid ke masjid supaya langkahmu semua menuju ke masjid supaya selamat ko. Kan makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi, makkoro uniakan memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniakan memang ni. Makanya ya, maderri mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi, kita yakin betul itu. Na de, na pura niakan ni, na sisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja je na iyaro makkeda meka lao kantor e matu meka belo-belo mi tu lino mi tu. Akhiratmu pasisambung. Anamo mujama ya laoki galungnge, laoki darae mancaji ibadah manetto, nasaba sebenarnya kita menuju ke sholat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna, iyanatu tau tetti pusa'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sempajangnge memelo irekeng 5 menne massempajang mangaribi, 5 menne massempajang issa, subuh 5 menne, loro 5 menne, assara 5 menne, 5 kali 5, 20 mi 5 menne. Iya tak gosip sijak bangkeroni. Manassa. Kan begitu. Namo iyaro 5 menne, iya ko to massempajang bere jamaah, 5 menne lah. Iya ko massempajang ceddi, apalagi ko makkeda tajang cinampa wassempajang, oh, cinampa to. Maderri sisambung-sambung. Padahal mestinya tu ko to massempajang ceddi, nappani ipatengngaki. Iye, nappani patengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas. Makkeda iyatu Nabitta, ko meko mitai sempajanna maka tennang, iyatui metta, iyatui metta suju, iyatui tennang, iya ko matakko laddai. Iyana pole mammusu, iyana pole mallaleng mabela, nassempajangi na liwe' tennanna Nabitta, nala istirahat memang toi. Teddeng maneng tekkona narekko suju. Yopu idi ko to matekko nappa dia mabbilla. To pada meni manu mappitto. Kan gitu. Jadi, ini penting saya wasiatkan. Jadi, jalur-jalur keselamatan itu maka moega, Pak, Bu. Makanya kan makkadaka iya ku idi pasta pariede tatama suruga macilaka tongang. Cilaka tongang. Aga mana tu natuli lalu mo decengena. De to tama kan? Iya, dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura maneng natutu Nabitta. Kenri wedding tama ranaka ummakku pura maneng nabelok. Pura maneng nabelok, kenri wedding icalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kubur. Pa manessa tong kapacalla kubur, aja takkada aga buru, aga icalla. Pa mega tu tau makkada aga buru, aga icalla. Na manessa tong ka haddese'na Nabitta, "An-naum akhul maut." Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Tite gare tau matinroe. Pa iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bante azab kubur e, makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gare tau matinroe. Iya ko takatulu-tulu igasa, iya ko motoi mapeddi maneng alelena, padahal ko biasana kasoroe matinro. Katulu-tulu nalellung asu, asu jangeng. Moto poso padahal de nalari. Berarti apa? Ruh jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Ya, kita paham ya. Kuncinya itu. Jadi aja takkada aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Apa sadia leta manessa. Tapi Nabi sudah belok. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e engka paddoangeng. Engka paddoangenna tu termasuk suratul Mulk. Itu memudahkan juga. Jadi engka to tu paddoangeng, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu baca. Makanya, wenni Kamisi ya toh, besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunna dua rakang. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunna kemudahan sakratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkaddeni massempajang sunna rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk tahwini sakratil maut. Aga ibaca, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha," akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Tenaka. Iya, nale de celoki masafari, cede de taruntui. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunnah tahwini sakratil maut. Tellu gunana. Nomor siddi, iringangengi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppaki pole paccalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunanya. Jadi, izazul ibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka, Pak, Bu, mappasipulung? Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulung haddesa. Pasipulung maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala, saya menarik kesimpulan, makkedaka, iyaro Nabitta sukku memettoni batena taroangengngi leteng nappa mate. Sukku memettoni. Engka nengka namalasa Nabitta kan, tandi lalo massempajang kan? Malasa ladde Nabitta. Niga nasuro selleng? Abu Bakar. Wettunna Nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, ka salamaiya toli alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat Nabi sudah perhatikan. Sisenna malasa ladde Nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolaiwi. Nappa celle Nabitta mitai sahabatna massempajang, liwe rio rennunna Nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na Nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna Nabitta mitai. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde Nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insya Allah marioni tu Nabitta. Iya, itu kuncinya. Kemudian, kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaseleng. Tapalabbammui Suratul Mulk, Tabaraka, insya Allah. Iya, nakenna pacalla kuburu. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Biasa ki runtuk. Passempajang magala lo saung. Biasa tau. Iya, iyana tiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewa pole botoranna, ina de natinro ko de nabaca Tabaraka. Iya napole boto, tanga benni tia narewa, subuh toi narewa, tuli nabaca Tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaika e callai, makkeda malaika e Tabaraka, iyaro Korangnge makkeda metto, aja mucallai, engka ka ilaleng. Makkeda malaika e, na iyana tu tau, tau kalasi naseng cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Maka dia itu tidak disiksa dengan Suratul Baqarah. Iyana tu nakka Suratul Mulk, iyana tu nakkeda tau panrita sepakat. Makkeda syafaat Al-Quran menjaga untuk tidak diazab. Syafaatna Quran. Iya Nabitta, tama pi naraka tae nappa malo lisu malai. Iya Korangnge nabendu memang tokki na de nicallai. Maka syafaat paling tinggi itu adalah syafaat Al-Quran. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila. Jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, syukuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangatana Puang Allah Ta'ala. Kuetopa apanginrengeng maraja nassabari natopada engka napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng kuetopa awatangeng, de namungkin ipasilennerasi, de pakasiwiang seperti ini. Makanya syukuruki, alhamdulillah, iyaniro bawa yellau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta wedding ipakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'e ipakabaru, yasengnge ipakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka muko haddese'e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattarekae. Pa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nataliti makkeda siaga, akkasiaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya, biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangengngi ero nangka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan, bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita malalengnge, iyako engka pigau iyaro, nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye, aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ka 70.000, ka 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak, engka titik maksimalna. Iyako to mannasuwae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi, iyako meki parede wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi ko mega. Siaga pellana bessie ko itunui nappa wedding maccolo. Yase pitu nawae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iyako melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. De'to nametta. Iyako makanjai bateta baca 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena de'tona sipolosso metu lebih. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkedai to panrita malalengnge, bettu atie ko iyatu ibaca. Iya. Pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda, kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tau matokku melo coba-cobai. Apa, pura patu ibettu ciceng. Iyana riaseng zikir fida. Yasengnge fida membebaskan diri dari api neraka. Iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting usampaikan ya jolo. Untuk mappakebaru teppe. Nasaba iya koro teppe yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Iya ko to makkeda selleng pangkaukeng tu, syahadat, sempajang, puasa, sekke, haji bagi yang mampu. Iya ko ipigau iye makkeda to we selleng, tapi depa nakkeda to mateppe. Depa. Iya. Jadi, itu ko makkedai asellengeng berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de naitai mata, okkui lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe'e, salah itu. Iya ko makkedaki sellengnga, cocokni. Tapi iya ko makkeda teppe'e Puang Allah Ta'ala, aga tanrana, engka moki lalenna korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Padai di wettutta naddara kongka kalolo ipuji ladda nappa nateppu te asenna teppa tarakka ulunna, iyanu. Makkiro kan. Idi kalolo kongka naddara ipuji ladda nappa nateppu te nappa makkeda Maryam, "Wih, i Maryam." Bettuangenna aga? Ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iya ko teppe makko matoro, iya nateppui te asenna Allah, Allah, iya nakkedana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, ga tidak ada getaran. Tenniapa tu tau mateppe. Tenniapa. Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya tamateppe. Na iya teppe'e massu muttama. Weddingi tenre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkada Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya, iyo bedi ko makkedani pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi, ini penting dulu saya sampaikan. Nasaba tingkatan tu. Kanga selleng kan. Nappa ko makkeda selleng teppe. Iya se'na teppe e makkedaki takwa. Iya sengnge takwa, degaga lainna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na degaga tau missengngi. Kan makiro. Jadi, yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji, dena tuli maringera yasengnge takwa, Pak. Aja takkeda tau dena leppe paringerana, de. Yasengnge takwa tuli merasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi, iya ko takwai tauwe, namo mabbalu tu de to nakurangi timbangenna, de nakurangi. Nasaba tuli makkeda nissa Puang Allah Ta'ala gagaimi. Uwalengngi itu to makkeda magi ko to massempajang mangaribi ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribi ki na mate lampu isenrakang jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tenna dua bawang nako mate lampu na de to gemmitaki. Nasaba yakingngi makkeda na de natarima Puang Allah Ta'ala ko duami, de nessa. Makko mati tu ko to mattimbang, iyana de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iyatu timbanganna, maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Ta'ala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya itu tau mappuasa, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabattau, de nanre, padahal siddi menne. Namo poto engka nanre okko limanna, ko bangngi te ko manre subui. Namo iyaro sitimpue de nanre, napalenna ni to pa makkeda, iya natama iya makkasolang. Iya ku iya tu ipake lalenna atuo-tuongeng linota, iyanatu yaseng takwa. Itu na maraji tu. Nengka gaga runtu kada tenniaji bagiakku iye, pabbereni. Jangan diambil. Makkero. Kira-kira yulle mottang. Maega tu pattimbang-timbang pabbalu e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro e tette serapi nalao, tette dua rewani. Matterima gaji pol. Iya, nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai kan makije, deje tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda mati ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibin." Yake de makkeda, "Innallaha yuhibbut taibin," napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba. Cicemmi toba. De makkeda, "Yuhibbut tawwabin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, yako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tu yaseng dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani toba ke jama si. Iya, dan itu hadis. Tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu, tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je timunna, Allah, magi ro nengka mako, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makoro, astagfirullah. Senna bajanna, naulasi. Iyanatu yaseng dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa, nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tennia to dosa loppo narekko diikuti dengan tobat. Jadi, namo karikil niko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. To. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Tegere bulu allekkuangngi, makko mo nalegga, nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge malegga dosa. De metto natutui dosa itu. Istighfar e, natutui dosa. Makanya ko makkedaki, "Astaghfirullahal azim." Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah, malaki tip X, nappa i tip X, iyatu tip X de nasussui okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astaghfirullahaladzim, de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko sori monri, ipita maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu, kega? Ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, "Rabbi ghafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wafini wa'fu anni al-afuwu." Itu menghapus. Makanya ko ramalangi, iya miti baca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak-anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmana'e mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmana'e, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmana'e, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina taumakkunraie ko mimmana'i pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan itu tidak merasakan sakit, kata Nabi, karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, de' mangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana tekko rumah sakit nataro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunrai na mate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mate syahid ilellu, Pak, maega mo. Maega. Mati, meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate, makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda laoki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalenna to mate. Majami. Endo kan? Kalelleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge, tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunatta lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau appae. Teppa tillaui appalampereng sunga, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Nasaba khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mitai-mitai. Jadi usahakan natuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. De tona malampe, iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de tabbasara, aja na talleppa-leppalengi, atto ati na tapake. E Puang, tapalamperi umuruku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de to tu namega ladde. Aja natillau makkeda malampe mega waramparang aga, cinampa moko iyaro makkuero. Ko mega manfaatna berarti engka nawedding tu yassedekkang. Nggih. Cuma memang tuli wappasengeng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo to sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakangngi kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya tu sellengnge tuli millau doang tu, mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka jillau doangngi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, illau doang sitau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imang kunru iyatu ko de siseng nillau doangengngi jamaahna. Pa engka tu tau millau doang alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bamme tu. Itu. Sering saya anukan. Iya di namo de taggalung tillau doangengngi nasalama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe, de namarejji werrae, de namasoli. Kan makkiro. Tillau doangngi nasalama manu madisi, manu napammanue, supaya aja nenre ellinna telloe. Apa iya ko menre ellinna tello, idi melli tello maddareke matokki. Kan makkiro. Illau doangengngi paddarae nasalama lokana ganna ko mai, supaya aja namasoli lokae. Kan masessa matokki. Makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang. Makkeda iya na bawang okko, okko mi jamakko ko i maponco laddai. Illau doangengngi ise'na kampongnge nasalama. Kebali bolata malasa to ditillau doangengngi madising. Malaika'e pa idi millau doangengngi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja natillau doangengngi jo aleta, imonripi, malaika'e pa idi millau doangengngi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi, iya mettomi ro tuli bahaya nillau. Bettuanganna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Toliaro, Puang, makkunrai ku, ummakku, passalamakengnga. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Jaji engka to tu kanja'na, Pak. Maderri kacca makkeda, nullero barakka'na gurutta paddoangenna. Engka tu kanja'na nanae ko bodoi ni patama pesantrengnge. Pa de napaja illau doang ko kiai. Iya. Bettai makoto. Nassempajang kiai, tette'ni lao doang, kada wae engka toro santriku ciddi maneng ka makkuana anak bettana. Iya, kui sempajang ni lao doang. Iyo piro macca de ni lao doang. Kira-kira. Iya mi tuli bettae, apa namo tu idi kapang anakta iyaro, iya tomi ro bettae tuli ngerra ko to massempajang, we kasi ciddi anakku cia siseng mangkalinga baca. Iyaro to massempajang, teppa iyaro le yolo. Iya, sillau doang. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai, Pak, Bu, aja mota masela ko engka anakta betta. Ya, Pak, iya tu akhlak e de metto diwariskan. De. Harus dibentuk. Iya. Namo kiai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba akhlak itu tidak menyeberang. Ya ko waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, makitu. Namo poto anak parampo, anak tau masalah, narekko nadidi madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jaji iyana tu ampai tomatoatta riolo macca, iyatu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e maknana akita ko ko tello e. Iyatu tello iti e kui bawa lokko manu e narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de nancaji manu, tette mancaji iti. Itu de na berubah. Iyana tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti tegare. Iyako mabbabboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai? Nacciori tindo manu e tu. De nacciori iti e, iya tu manu e nacciori karena dia alena pa, alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda dena berubah anakta memang mo. Makkeda anu makalele ji okko e, tapi lette loko kiai dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapa pausahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upam. Makkeda, tasakkamai makkeda yasengnge tau salama, alena makkasiwi bana salama, de, wija-wija wedding dipassalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrainna mappakasigeng. Iya. Iyami ko anak aroane sabarani jolo. Iya, padega jamina ko anak aroane, Pak. Iya. Begitu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu kongka anakna makkunrai na pakasiwiang. Maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na na makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunraiye marejji tu lai didi. Marejjing tantangannya besar. Magai nasaba tama memang tote suruga ko iya berhasil. Kenapa kiro? Pada mia tu makkada makkunrai bebas pitte pintunna suruga. Apa napigau? Nomoro sidi najagai sempajang parellunna. Yang kedua puasa wajibna. Yang ketiga syahwat. Yang keempat ridhonya suami. Nah, dena magampang iya tu. Tapi makkeda Nabitta ko mulle jama iya tu eppa, iko meni bappitte, kega pintunna suruga memola tama tabbuka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo sampi, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya eppa. Ah, makkiro. Nasaba maka rajingi, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itan gare makokoe. Mappammulai pakeangnge. De'na namanutup, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejinni. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada, de ya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat. Yang kedua sholat fardu. Ya sempajang parellu makkunrai ya marejji to tu. Nasaba mage, utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna. Aga jamanna? Mannasui. Jaji natunda. De' mungkin nasala iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkada mattangangi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna pennena, nappa lao massempajang, purapi nappa napatterru de'. Palinga iya mi maega makkada purapi ya. Iya, iya makkitu. Nah, ada bahayanya itu makkunrai. Aga bahayana? Karena ko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewa 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1 halangengngi. Na de'pa nassempajang loro. Meloi massempajang, de' nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iyatu makkunraie waji'i natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iyako pajaki haid, langsung tatolai iyaro na sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iyako sempajangngi tolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan, walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake iyaro kaidah. Makkeda, ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddamu. Makkotoro sebalikna, iyako sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupaladdei saddamu. Makkiro. Jadi idi makkunraie, iyo poroane ka de tona halangeng. Iya. Makkunraie mi. Jadi upaseng idi makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellu mi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Ka tellu mi. Tellu mi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati dhuhri arba'an mustaqbilal qiblati adaan, berarti wettunna tonro jamai. Yako makkedaki adaan. Yako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara mani nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna, ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholatinya. Kedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqadha. Atau iadatan, yasengnge iadatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddiditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, duai sibawa, me mabbere jama sempajang loro, weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang cedidiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Katellumi. Gitu. Iya, jadi iya ko demo patapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Maneng kajangi ro melo ni tette 3. Moni moko tama issa ka? Tama ni? Pada itu apa? Iya. Iya. Kemudian, nak kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu. Jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi, namo tu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Iyatu iya pada napajo paringerrang. Angngajiki matteru, angngajiki. Ya, aja mota pallau lisu bateta mangaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, iya ko baca pasi tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si tatambai si lima, tatambai matteru. Aja taparewai, baca matteru, gangka temma, iya ko 5 taung inappa temma, taroni. Baca matteru, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabaca mui matteru, baca matteru, iya ko sitaung, 2 taung, inappa temma, de namarigaga. Yang penting matteru bacata. Iya ko meni temma, assempajang sunna ki dua rakang, sholat sunna hajat dua rakaat, Baru khatamkan Al-Quran, nappaki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma Quran, temma bami Quran, alhamdulillah temmani, natutu si, nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Quran, rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangnge, hatmil Korangnge tauwe, iya ko sampai Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu'i Korammu, na de'na narewe. Ka makkiro, iya ko mateki tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mengaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Kan makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenroki jokka, tette toli makkappala jokkata. Tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iyami ko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de' nisambung, idi na tau rugi ladde. Massikkiri pi nangka talolongeng. Iyo, poko iniakang ini pasisambung, massambung matteru iya tu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake mampasiterru pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lo massapari. Iya ko mateki tuli jala pahalana. Magai, makkeda pura manniani mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau cidi deceng, taccatani sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iyami ko napigau'i, ikali seppuloi. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura nia bereng itu tu, de, niakan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni ko masigi ta sedde bolata. Niakan memang ni makkeda tette seko matu jokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niakan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi ko dalam perjalanan kecelakaan okko misalnya data e. Mateki, palinga makkedami Puang Allah Ta'ala, natanai malaika na kenri pole yanu dan mau dia ke mana? Makkedai malaika, pole na massempajang subuh ko masigi sedde bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro, makkedai Puang Allah Ta'ala, sempajang tu nangujui, patamangnga suruga. Kan makkomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli ro warungnge ingera ke loki matu le pamanre wae, katau jokka tuli anre ni tuli nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitul Lahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Magai diteppu dari masjid ke masjid supaya langkahmu semua menuju ke masjid supaya selamat ko. Kan makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi, makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniaka memang ni. Makanya ya, maderri mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi, kita yakin betul itu. Na de, na pura niakan ni, na sisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja jena iyaro makkeda meka lao kantoro matu meka belo-belo mi tu lino mi tu. Akhiratmu pasti sambung. Anamo mujama ya loki galunge, loki darae mancaji ibadah manetto, nasaba sebenarnya kita menuju ke sholat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna, iyanatu tau tetti pusa'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sampajangnge memelo ireke 5 menne massempajang mangaribi, 5 menne massempajang issa, subuh 5 menne, loro 5 menne, assara 5 menne, 5 kali 5, 20 mi 5 menne. Iya tak gosip sijak bangkeroni. Manassa. Kan begitu. Namo iyaro 5 menne, iya ko to massempajang bere jamaah, 5 menne lah. Iya ko massempajang ceddi, apalagi ko makkeda tajang cinampa wassempajang, oh, cinampa to. Maderri sisambung-sambung. Padahal mestinya tu ko to massempajang ceddi. Nappani ipatengngaki. Iye, nappani patengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas, makkeda iya tu Nabitta, ko meko mitai sampajanna maka tennang, iya tui metta, iya tui metta suja tui tennang, iya ko matakko laddai. Iya napole mammusu, iya napole malaleng mabela, nassempajangi na liwe tennanna Nabitta, nala istirahat memang toi. Teddeng maneng tekkona narekko sujud. Yopu idi ko to matekko nappa dia mabbilla. To pada meni manu mappitto. Kan gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi jalur-jalur keselamatan itu maka moega, Pak, Bu. Makanya kan makkadaka iya kuidi pasta pariede tatama suruga macilaka tongang. Cilaka tongang. Aga mana tu natuli lalu mo decengena. De to tama kan? Iya. Dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura mana natutu Nabitta. Ken riwet ditama ranaka ummakku pura mana nabelok. Pura mana nabelok, ken riwet dingicalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kubur. Pa manessa tong kepacalla kubur. Aja takkada aga, aga buru, aga icalla. Pa mega tu tau makkada aga buru, aga icalla. Na manessa tong kahaddesenna Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Tite gare tau matinroe. Pa iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bante azab kubur e, makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gare tau ko gasa, iya ko motoi mapeddi maneng alelena, padahal ko biasa na kasoroi matinro. Katullu-tullu nalellung asu, sujangeng. Moto poso padahal de nalari. Berarti apa? Ruh jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Jadi kita paham ya, kuncinya itu. Jadi aja takkada aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Apa sadia leta manessa. Tapi Nabi sudah belok. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e engka paddoangeng. Engka paddoangenna tu termasuk suratul Mulk. Itu memudahkan juga. Jadi engka to tu paddoangeng, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu baca. Makanya wenni Kamis ya toh, besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkadeki massempajang sunat dua rakang. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunnah kemudahan sakratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkadeni massempajang sunnah rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk tahwini sakratil maut. Aga ibaca, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha," akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Tenaka. Iya, nale de celloki masafari, cedde de taruntui. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunnah tahwini sakratil maut. Tellu gunana. Nomor siddi, iringangengngi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppaki pole paccalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunanya. Jadi, izazul ibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka, Pak, Bu, mappasipulung. Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulung haddesa. Pasipulung maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala, saya menarik kesimpulan, makkedaka, iyaro Nabitta sukku memettoni batena taroangangi leteng nappa mate. Sukku memettoni. Engka nengka namalasa Nabitta kan, tandi lalo massempajang kan? Malasa ladde Nabitta. Niga nasuro selleng? Abu Bakar. Wettunna Nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, ka salamaiya toli alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat Nabi sudah perhatikan. Sisenna malasa ladde Nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolaiwi. Nappa celle Nabitta mitai sahabatna massempajang. Liwe rio rennunna Nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na Nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna Nabitta mitai. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde Nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insya Allah marioni tu Nabitta. Iya, itu kuncinya. Kemudian, kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaselang. Tapalabbammui Suratul Mulk, Tabaraka, insya Allah. Iya, nakenna pacalla kuburu. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Biasa ki runtuk. Passempajang magala lo saung. Biasa to. Iya, iyana tiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewe pole botoranna, ina de natinro ko de nabacai Tabaraka. Iya napole boto, tanga benni tia narewe, subuh toi narewe, tuli nabaca Tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaika e callai, makkeda malaika e Tabaraka, iyaro Korangnge makkeda metto, aja mucallai, engka ka ilaleng. Makkeda malaika e, na iya na tu tau, tau kalasi naseng cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Maka dia itu tidak disiksa dengan Suratul Baqarah. Iyanatu nakka Suratul Mulk, iyanatu nakkeda tau panrita sepakat. Makkeda syafaat Al-Quran menjaga untuk tidak diazab. Syafaatna Quran. Iya Nabitta, tama pi naraka tae nappa malo lisu malai. Iya Korangnge nabendu memettoki na de nicallai. Maka syafaat paling tinggi itu adalah syafaat Al-Quran. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila. Jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, syukuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangatana Puang Allah Ta'ala. Kuetopa panginrengeng maraja nassabari natopada engka napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng kuetopa awatangeng, de namungkin ipasilennerasi, de pakasiwiang seperti ini. Makanya syukuruki, alhamdulillah, iyaniro bawa yellau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta wedding ipakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'e ipakabaru, yasengnge ipakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka muko haddese'e narampe Nabitta, Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah. Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattareka. Apa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nataliti makkeda siaga, akkasiaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya. Biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangengngi iyaro nengka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan, bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, iyako engka pigau iyaro, nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye. Aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ka 70.000, ka 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak. Engka titik maksimalna. Iyako to mannasu wae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi iyako meki parede wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi ko mega. Siaga pellana bessie ko itunui nappa wedding maccolo. Yase pitu nawae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iyako melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. Deto nametta. Iyako makanjai bateta baca 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena de tona sipolosso metu lebih. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkeda to panrita mallalengnge, bettu atie ko iyatu ibaca. Iya. Pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda, kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tau matokku melo coba-cobai. Apa, pura patu ibettu ciceng. Iyana riaseng sikir pida. Yasengnge pida membebaskan diri dari api neraka. Iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting sampaikan ya jolo. Untuk mappakabaru teppe. Nasaba iya koro teppe yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Iya ko to makkeda selleng pangkaukeng tu, syahadat, sempajang, puasa, sekke, haji bagi yang mampu. Iya ko ipigau iye makkeda to we selleng, tapi depa nakkeda to mateppe. Depa. Iya. Jadi, itu ko makkeda asellengeng berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de naita mata, okki lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe'e, salah itu. Iya ko makkedaki sellengnga, cocokni. Tapi iya ko makkeda teppe'e Puang Allah Ta'ala, aga tanrana, engka moki lalenna korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppu yasenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Pada idi wettutta ana dara ko engka kallolo ipuji ladda nappa nateppu te asenna teppa tarakka ulunna, iyanu. Makkiro kan. Idi kallolo ko engka ana dara ipuji ladda nappa nateppu te nappa makkeda Maryam, "Wih, Maryam." Bettuanna aga? Ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iya ko teppa makko matoro. Iya nateppui te asenna Allah, Allah. Iya nakkedana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, tidak ada getaran. Tenniapa tu tau mateppe. Tenniapa. Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya tamateppe. Na iya teppa ya masuk muttama. Weddingi penre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkeda Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya, iyo beri ko makkedani pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi, ini penting dulu saya sampaikan. Nasaba tingkatan tu. Karena selleng kan. Nappa ko makkeda selleng teppe. Iya, se'na teppe, makkedaki takwa. Iyasengnge takwa, degaga lainna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na degaga tau missengngi. Kan makkiro. Jadi, yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji, dena tuli maringerra yasengnge takwa, Pak. Aja takkeda tau dena leppe paringerrana, de. Yasengnge takwa tuli merasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi, iya ko takwai tauwe, namo mabbalu tu de to nakurangi timbangenna, de nakurangi. Nasaba tuli makkeda nissa Puang Allah Ta'ala gagaini. Uwalengngi itu to makkeda magi ko to massempajang mangaribi ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribi ki na mate lampu isenrakang jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tenna dua bawang nako mate lampu na de to gemmitaki. Nasaba yakingngi makkeda na de natarima Puang Allah Ta'ala ko duami, de nessa. Makko mati to ko to mattimbang, iyana de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iyatu timbanganna, maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Ta'ala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya itu tau mappuasa, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabatta wae de nanre, padahal siddi menne. Namo poto engka nanre ko limanna, ko bangngi te ko manre subui. Namo iyaro sitimpue de nanre, napalenna ni to pa makkeda, iya natama iya makkasolang. Iya ku iya tu ipake lalenna atuo-tuongeng linota, iyanatu yaseng takwa. Itu na maraja itu. Nengka gaga runtu kada tenniaje bagiakku iye, pabbereni. Jangan diambil. Makkiro. Kira-kira yulle mottang. Maega tu pattimbang-timbang pabbalu e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro e tette 9 pi nalao, tette 2 rewani. Matterima gaji pol. Iya, nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai kan makie. Deje tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda matia ya, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda innallaha yuhibbut taibin. Iyakiya makkeda innallaha yuhibbut taibin, napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba. Cicemmi toba. De, makkeda yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, iyako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tiasa dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani tobake jamasi. Iya, dan itu hadis. Tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu, tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je timunna, Allah, magi ro nengka mako astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makkoro, astagfirullah. Senna bajanna, naulasi. Iyana tiasa dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napuji Puang Allah Ta'ala tau mallolisi toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa, nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tennia to dosa loppo narekko diikuti dengan tobat. Jadi, namo karikil niko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. Itu. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Itu gare bulu allekkuangngi, makko mo nalegga, nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge malegga dosa. De metto natutui dosa itu. Istighfar e, natutui dosa. Makanya ko makkedaki, "Astaghfirullahal azim." Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengngi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah. Malaki tip X, nappa i tip X. Iyatu tip X de nasussi okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astaghfirullahaladzim, de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko sori monri, ipita maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu, kega? Ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni al-afu." Itu menghapus. Makanya ko ramalangi, iya miti baca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak-anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmana'e mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmana'e, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmana'e, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina taumakkunraie ko mimmana'i pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan itu tidak merasakan sakit, kata Nabi, karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, de' mangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana tekko rumah sakit nataro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunrai na mate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mate syahid ilellu, Pak, maega mo. Maega. Mati, meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate, makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda laoki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalengngi na to mate. Majami. Ento kan. Kaleleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge, tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunatta lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau eppae. Teppa tillaui appalampereng sunge, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Nasaba khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mitai-mitai. Jadi usahakan natuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. De tona malampe, iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de tabbasara, aja natalleppa-leppalengi, atto ati natapake. Eko tapalamperi umuruku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de to tu namega ladde. Aja natillau makkeda malampe mega waramparang aga, cinampa moko iyaro makkuero. Ko mega manfaatna berarti engka nawedding tu yassidekkang. Iya. Cuma memang tuli wappasengeng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakangngi kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya tu sellengnge tuli millau doang tu. Mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka jillau doangngi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, illau doang sitau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imang kunru iyatu ko de siseng nillau doangengngi jamaahna. Pa engka tu tau millau doang alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bamme tu. Itu. Sering saya anukan. Iya di namo de taggalung tillau doangengngi nasalama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe, de namarejji werrae, de namasoli. Kan makkiro. Tillau doangngi nasalama manu madisi manu na pammanue, supaya aja nenre ellinna telloe. Apa iya ko menre ellinna tello, idi melli tello maddareke matokki. Kan makkiro. Illau doangengngi paddarae nasalama lokana ganna ko mai, supaya aja namasoli lokae. Kan masessa matokki, makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang. Makkeda iya na bawang okko, okko mi jamakko ko i maponco laddai. Illau doangengngi ise'na kampongnge nasalama. Kebali bolata malasa to ditillau doangengngi madising. Malaeka'e pa idi millau doangengngi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja natillau doangengngi jo aleta. Imonripi, malaeka'e pa idi millau doangengngi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi, iya mettomi ro tuli bahaya nillau. Bettuanganna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Toliaro, Puang, makkunrai ko, ummakku, passalamakengnga. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Jaji engka to tu kanja'na, Pak. Maderri kacca makkeda, nullero barakka'na gurutta paddoangenna. Engka tu kanja'na nanae ko bodoi ni patama pesantrengnge. Pa de napaja illau doang ko kiai. Iya. Bettai makoto. Nassempajang kiai, tette'ni lao doang, kada wae engka toro santriku ciddi maneng ka makkuana anak bettana. Iya, kui sempajang ni lao doang. Iyo piro macca de ni lao doang. Iya mitu li bettae, apa namotu idi kapang anakta iyaro, iya tomi ro bettae to lingerra ko to massempajang, we kasi ciddi anakku cia siseng mangkalinga baca. Iyaro to massempajang, teppa iyaro le yolo. Iya, sillau doang. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai, Pak, Bu, jamota masela ko engka anakta betta. Ya, Pak, iya tu akhlak e de metto diwariskan. De. Harus dibentuk. Iya. Namo kiai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba akhlak itu tidak menyeberang. Iyako waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, makitu. Namo poto anak perampo, anak tau masalah, narekko nadidi madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jadi, iyana tu ampai tomatoatta riolo macca, iyatu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e, maknana akkita ko tello e. Iyatu tello iti e ku ibawa lokko manu e, narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de nancaji manu, tette mancaji iti. Itu de na berubah. Iyana tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi di tegare. Iya ko mabbebboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai? Nacciori tindo manu e tu. De nacciori iti, iya tu manu e nacciori karena dia alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda dena berubah, anakta memang mo. Makkeda anu makalele ji okko e, tapi lette loko kiai, dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapa pausahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upam. Makkeda, tasakkamai makkeda yasengnge tau salama, alena makkasiwi bana salama, de, wija-wija wedding dipassalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrainna mappakkasigang. Iya. Iyami ko anak aroane sabarani jolo. Iya, pa dega jamina ko anak aroane, Pak. Iya. Begitu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu ko engka anakna makkunrai na pakkasiwiang. Maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na anak makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunraiye marejji tu lai didi. Marejjing, tantangannya besar. Magai, nasaba tama memang to te suruga ko iya berhasil. Kenapa kiro? Pada mia tu makkada makkunrai bebas pitte pintunna suruga. Appa napigau? Nomoro sidi najagai sempajang parellunna. Yang kedua puasa wajibna. Yang ketiga syahwat. Yang keempat ridhonya suami. Na dena magampang iya tu. Tapi makkeda Nabitta ko mulle jama iya tu appa, iko meni bappitte, kega pintunna suruga memola tama, tabbuka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo samping, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya appae. Ah, makkiro. Nasaba maka rajingi, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itan gare makokoe. Mappammulai pakeangnge. Dena namanutu, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejinni. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada, daya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat. Yang kedua sholat fardu. Ya sempajang parellu makkunrai marejji to tu. Nasaba mage, utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna. Aga jamanna? Mannasui. Jaji natunda. De' mungkin nasala iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkada mattangangi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna pennena, nappa lao massempajang, purapi nappa napatterru, de'. Palinga iyami maega makkada purapi ye. Iya, iya, makkitu. Nah, ada bahayanya itu makkunrai. Aga bahayana? Karena ko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewat 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1 halangengngi. Na depa nassempajang loro. Meloi massempajang, de nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iyatu makkunraie waji'i natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iyako pajaki haid, langsung tatolai iyaro na sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iyako sempajangngi tolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan, walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake iyaro kaidah. Makkeda, ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddamu. Makkotoro sebalikna, iyako sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupaladdei saddamu. Makkiro. Jadi idi makkunraie, yo poroane ka de to nahalangeng. Iya. Makkunraie mi. Jadi upaseng idi makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellu mi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Ka tellu mi. Tellu mi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati dhuhri arba'an mustaqbil al-qiblati adaan, berarti wettunna tonro jamai. Yako makkedaki adaan. Yako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara mani nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna, ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholatinya. Kedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqada. Atau iadatan, yasengnge iadatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddiditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, duai sibawa, me mabbere jama sempajang loro, weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang cedidiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Katellumi. Gitu. Iya, jadi iya ko demo patapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Maneng kajangi ro melo ni tette 3. Moni moko tama issae ka? Tama ni? Pada itu apa? Iya. Iya. Kemudian, nak kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu. Jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi, namo tu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Iyatu iya pada napajo paringerrang. Angngajiki matteru, angngajiki. Ya, aja mo tapallau lisu bateta mangaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, iya ko baja pasi tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si tatambai si lima, tatambai matteru. Aja taparewai, baca matteru, gangka temma, iya ko 5 taung inappa temma, taroni. Baca matteru, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabaca mui matteru, baca matteru, iya ko sitaung, 2 taung, inappa temma, de namarigaga. Yang penting matteru bacata. Iya ko meni temma, assempajang sunna ki dua rakaat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappaki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma Korangnge, temma bami Korang, alhamdulillah temmani, natutu si, nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Korangnge, rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangnge, hatmil Korangnge tauwe, iya ko sampai Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu'i Korammu, na de'na narewe. Ka makkiro, iya ko mateki, tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mengaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Kan makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenro ki jokka, tette toli makkappala jokkata. Tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iyami ko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de nisambung, idi na tau rugi ladde. Massikkiri pi nangka talolongeng. Iyo poko iniakang ini pasisambung, massambung matteru iya tu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake mampasiterru pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lo massapari. Iya ko mateki tuli jala pahalana. Magai, makkeda pura manniani mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau cidi deceng, taccatani sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iyami ko napigau'i, ikali seppuloi. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura nia bereng itu tu, de, niakan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni ko masigitta sedde bolata. Niakan memang ni makkeda tette seko matu jokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niakan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi, ko dalam perjalanan, kecelakaan okko misalnya data e. Mateki, palinga makkedami Puang Allah Ta'ala, natanai malaika na kenri pole yanu dan mau dia ke mana? Makkedai malaika, pole nak massempajang subuh ko masigi sedde bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro, makkedai Puang Allah Ta'ala, sempajang tu nangujui, patamengnga suruga. Kan makkomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli ro warungnge ingera ke loki matu le pamanre wae, katau jokka tuli anre ni tuli nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitul Lahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Mage diteppu dari masjid ke masjid supaya langkahmu semua menuju ke masjid supaya selamat ko. Kan makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi, makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniaka memang ni. Makanya ya, maderri mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi kita yakin betul itu. Na de, na pura niakanni, nasisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja jena iyaro makkeda meka lao kantoro matu meka belo-belo mi tu, lino mi tu. Akhiratmu pasti sambung. Anamo mujama ya loki galungnge, loki darae mancaji ibadah manetto, nasaba sebenarnya kita menuju ke salat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna, iyanatu tau tetti pusa'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sampajangnge memelo irekeng 5 menne massempajang mangaribi, 5 menne massempajang issa, subuh 5 menne, loro 5 menne, assara 5 menne, 5 kali 5, 20 mi 5 menne. Iya tak gosip sijak bangkeroni. Manassa. Kan begitu. Namo iyaro 5 menne, iya ko to massempajang bere jamaah, 5 menne lah. Iya ko massempajang ceddi, apalagi ko makkeda tajeng cinampa wassempajang, oh cinampa to. Maderri sisambung-sambung. Padahal mestinya tu ko to massempajang ceddi. Nappani ipatengngaki. Iye, nappani patengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas, makkeda iya tu Nabitta, ko meko mitai sampajanna maka tennang, iya tui metta, iya tui metta suja tui tennang, iya ko matakko laddai. Iya napole mammusu, iya napole malaleng mabela, nassempajangi na liwe tennanna Nabitta, nala istirahat memang toi. Teddeng maneng tekkona narekko sujud. Yopu idi ko to matekko nappa dia mabbilla. To pada meni manu mappitto. Kan gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi jalur-jalur keselamatan itu maka moega, Pak. Makanya kan makkadaka iya kuidi pasta pariede tatama suruga macilaka tongang. Cilaka tongang. Aga manatu natuli lalu mo decengena. De to tama kan? Iya. Dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura maneng natutu Nabitta. Ken riwet ditama ranaka ummakku pura maneng nabelok. Pura maneng nabelok, ken riwet dingicalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kubur. Pa manessa tong kapacalla kubur. Aja takkada aga buru, aga icalla. Pa mega tu tau makkada aga buru, aga icalla. Na manessa tong kahaddesenna Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Tite gare tau matinroe. Pa iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bante azab kubur e, makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gare tau matinroe. Iya ko katulu-tulu igasa, iya ko moto i mapeddi maneng alelena, padahal ko biasa nakasoro i matinro. Katulu-tulu nalellung asu, sujangeng. Moto poso padahal de nalari. Berarti apa? Ruh jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Ya, kita paham ya. Kuncinya itu. Jadi aja takkada aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Apa sadia leta manessa. Tapi Nabi sudah belok. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e engka paddoangeng. Engka paddoangeng itu termasuk suratul Mulk. Itu memudahkan juga. Jadi engka to tu paddoangeng, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu baca. Makanya wenni Kamis ya toh, besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunnah dua rakaat. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunnah kemudahan sakratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkaddeni massempajang sunnah rawatib, Tapi diniatkan sekaligus untuk tahwin sakratil maut. Aga ibaca, iza zulzilatil ardu zilzalaha, akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Tenaka? Iya, nale deceng loki masafari, cedde de taruntu. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunnah tahwini sakratil maut. Tellu gunana. Nomor siddi, iringangengngi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppaki pole paccalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunanya. Jadi iza zul ibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka, Pak, Bu, mappasipulung? Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulung haddesa. Pasipulung maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala, saya menarik kesimpulan, makkedaka, iyaro Nabitta sukku memettoni batena taroangengngi leteang nappa mate. Sukku memettoni. Engka nengka namalasa Nabitta kan, tanre lalo massempajang kan? Malasa ladde Nabitta. Niga nasuro selleng? Abu Bakar. Wettunna Nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, ka salamaiya toli alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat Nabi sudah perhatikan. Sisenna malasa ladde Nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolai. Nappa celle Nabitta mitai sahabatna massempajang. Liwe rio rennunna Nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na Nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna Nabitta mitai. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde Nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insya Allah marioni tu Nabitta. Iya, itu kuncinya. Kemudian, kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaselang. Tapalabbammui Suratul Mulk, Tabaraka, insya Allah. Iya, nakenna paccalla kuburu. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Biasa ki runtuk. Passempajang magala lo saung. Biasa to. Iya, iyana tiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewe pole botoranna, ina de natinro ko de nabaca Tabaraka. Iya napole boto, tanga benni tia narewe, subuh toi narewe, tuli nabaca Tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaika e callai, makkeda malaika e Tabaraka, iyaro korangnge makkeda metto, aja mucallai, engka ka ilaleng. Makkeda malaika e, na iya na tu tau, tau kalasi nasa cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Maka dia itu tidak disiksa dengan Suratul Baqarah. Iyanatu nakka Suratul Mulk, iyanatu nakkeda tau panrita sepakat. Makkeda syafaat Al-Quran menjaga untuk tidak diazab. Syafaatna Quran. Iya Nabitta, tama pi naraka tae nappa malo lisu malai. Iya Korangnge nabendu memettoki na de nicallai. Maka syafaat paling tinggi itu adalah syafaat Al-Quran. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila. Jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, syukuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangtana Puang Allah Ta'ala. Kue topa panginrengeng maraja nassabari natopada engka napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng kue topa awatangeng, De namungkin ipasilennereng siddi pakkasiwiang seperti ini. Makanya syukuruki, alhamdulillah, iyamiro bawang yillau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe'. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta wedding ipakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'e ipakabaru, yasengnge ipakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka muko haddese'e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattarekae. Pa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nataliti makkeda siaga, akkasiaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya, biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangeng iyaro nengka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, iyako engka pigau iyaro, nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye. Aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ka 70.000, ka 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak, engka titik maksimalna. Iyako to mannasuwae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi, iyako meki parede wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi ko mega. Siaga pellana bessie ko itunui nappa wedding maccolo. Yase pitu nawae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iyako melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. De'to nametta. Iyako makanjai bateta baca 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena de'tona sipolosso metu lebih. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkeda to panrita mallalengnge, bettu atie ko iyatu ibaca. Iya. Pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda, kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tau matokku melo coba-cobai. Apa, pura patu ibettu ciceng. Iyana riaseng zikir fida. Yasengnge fida membebaskan diri dari api neraka. Iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting sampaikan ya jolo. Untuk mappakabaru teppe'. Nasaba iya koro teppe' yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Yako to makkeda selleng pangkaukeng tu, syahadat, sempajang, puasa, sekke, haji bagi yang mampu. Iya ko ipigau iye makkeda to we selleng, tapi depa nakkeda to mateppe'. Depa. Iya. Jadi, iyatu ko makkeda asellengeng berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de' naitai mata, okki lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe'e, salah itu. Iyako makkedaki sellengnga, cocokni. Tapi iyako makkeda teppe'e Puang Allah Ta'ala, aga tanrana, engka moki lalenna Korangnge narampe Puang Allah Ta'ala, "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iyako iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Padai di wettutta ana' dara ko engka kallolo ipuji ladde nappa nateppu te asenna teppa tarakka ulunna, iyanu. Makkiro kan. Idi kallolo ko engka ana' dara ipuji ladde nappa nateppu te nappa makkeda Maryam. Wih, Maryam. Bettuangenna aga? Ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iyako teppe makko matoro, iya nateppui te asenna Allah, Allah, iya nakkedana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, ga tidak ada getaran. Tenniapa tu tau mateppe. Tenniapa. Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya tamateppe. Na iya teppe'e massu muttama, weddingngi tenre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkeda Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya. Iyo, bedi ko makkedani pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi, ini penting dulu saya sampaikan. Nasaba tingkatan tu. Kanga selleng kan. Nappa ko makkeda selleng teppe. Iya, se'na teppe, makkedaki takwa. Iyasengnge takwa, degaga lainna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na degaga tau missengngi. Kan makkiro. Jadi, yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji, dena tuli maringerra yasengnge takwa, Pak. Aja takkeda tau dena leppe paringerranna, de. Yasengnge takwa tuli merasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi, iyako takwai tauwe, namo mabbalu tu, de to nakurangi timbangenna, de nakurangi. Nasaba tuli makkeda naisseng Puang Allah Taala gagae. Uwalengngi contoh, makkeda magi ko to massempajang mangaribi, ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribi ki na mate lampu isenrakang jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tenna dua bawang nako mate lampu na de to gemmitaki. Nasaba yakingngi makkeda na de natarima Puang Allah Taala ko duami, de nessa. Makko matitu ko to mattimbang, iyana de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iyatu timbanganna, maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Taala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya itu tau mappuasae, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabattau, de nanre, padahal siddi menne. Namopo to engka nanre okko limanna, ko bangngi te ko manre subui. Namo iyaro sitimpue de nananre, napalennani iya to, Pak, makkeda, iya natama iya makkasolang. Iya ku iyatu ipake lalenna atuo-tuongeng linota, iyanatu yaseng takwa. Itu na maraji tu. Nengka gaga runtu kada tenniaje bagiakku iye, pabbereni. Jangan diambil. Makkiro. Kira-kira yulle mottang. Maega tu pattimbang-timbang pabbalu e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro e tette 9 pi nalao, tette 2 rewani. Matterima gaji pol. Iya, nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai kan makkije, deje tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda mati ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibin." Iyakiya makkeda, "Innallaha yuhibbut taibin," napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba. Cicemmi toba. De, makkeda, "Yuhibbut tawwabin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, iyako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tu yaseng dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani tobake jamasi. Iya, dan itu hadis. Tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu, tette tu engka, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Senna baja si, najama si. Pura situ, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Nakkatenni je timunna, "Allah, magi ro nengka mako, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Tuli makkoro, "Astagfirullah." Senna bajanna, naulasi. Iyanatu yaseng dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut, "Innallaha yuhibbut tawwabin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisu toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa. Nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tennia to dosa loppo narekko diikuti dengan tobat. Jadi, namo karikil niko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. To. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Tegere bulu allekkuangngi, makko mo nalegga, nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge malegga dosa. De metto natutui dosa itu. Istighfar e, natutumi dosa. Makanya ko makkedaki, "Astaghfirullahalazim." Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengngi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah. Malaki tip X, nappa i tip X. Iyatu tip X de nasussu okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astaghfirullahaladzim, de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko sori monri, ipita maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu. Kega? Ada dua. Yang pertama, salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni al-afuwu." Iyatu menghapus. Makanya ko ramalangi, iyamitu ibaca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, Padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak-anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kayatu tau mimmana'e mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmana'e, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmana'e, makanya perempuan yang melahirkan itu, itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina temakkunraie ko mimmana'i, pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan, itu tidak merasakan sakit, kata Nabi. Karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, de' mangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana tekko rumah sakit nataro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunrai na mate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mati syahid ilellu, Pak, maega mo. Maega. Mati, meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate, makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda laoki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalengngi na to mate. Majami. Ento kan? Kalelleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunatta lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau eppae. Teppa tillaui apa lampe rassunga, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Nasaba khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mita-mita. Jadi usahakan natuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. Detona malampe, iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de tabbasara, aja natalleppa-leppalengi, atto ati natapake. Eko tapalamperi umuruku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de to tu namega ladde. Aja natillau makkeda malampe mega waramparang aga cinampa moko iyaro makkuero. Iya, ko mega manfaatna berarti engka nawedding tu yassidekkang. Iya. Cuma memang tuli wappasengeng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakangngi kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya tu sellengnge tuli millau doang tu. Mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka jillo doangngi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, illo doang sitau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imang kunru iyatu ko de sisenni illo doangengngi jamaahna. Pak, engka tu tau millau doang alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, darekku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bang metu. Itu. Sering saya anukan. Iya di namo de taggalung tillau doangengngi nasalama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe de namarejji warrae, de namasoli. Kan makkiro. Tillau doangngi nasalama manu madisi manu na pammanue supaya aja nenre ellinna telloe. Apa iya ko menre ellinna tello idi melli tello maddareke matokki. Kan makkiro, illau doangengngi paddarae nasalama lokana ganna ko mai supaya aja namasoli lokae. Kan masessa matokki, makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang. Makkeda iya na bawang okko, okko mi jamakko ko i maponco laddai. Illau doangengngi isa'na kampongnge nasalama. Kebali bolata malasa to ditillau doangengngi madising. Malaikae pa idi millau doangengngi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja natillau doangengngi jo aleta, imonripi, malaika apa idi millau doangengngi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi, iya mettomi ro tuli bahaya nillau. Bettuanna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Tuliaro, Puang, makkunrai ku, ummakku, passalamakengnga. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Ya, jingka to tu kanja'na, Pak. Maderri kacca makkeda, nullero barakka'na gurutta paddoangenna. Engka tu kanja'na nanae ko bodoi ni patama pesantrengnge. Pa de napaja illau doang ko kiai. Iya. Bettai makoto. Nassempajang kiai tette'ni lodong, kada we engka toro santriku ciddi maneng kamakkuana anak bettana. Iya kui sempajangngi ni lodongeng. Iyo piro macca de ni lodongeng. Iya mitu li bettae, apa namotu idi kapang anakta iyaro, iya tomiro bettae to lingera ko to massempajang, we kasi ciddi anakku cesi semmangkalinga baca. Iyaro to massempajang, teppa iyaro le yolo, iya silodongengnge. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai Pak Bu, aja mota masela ko engka anakta betta. Apa iya tu akhlak e de metto diwariskan. De. Harus dibentuk. Iya. Namo kiai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba akhlak itu tidak menyeberang. Ya ko waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, makitu. Namo poto anak parampo, anak tau masalah, narekko nadidi madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jadi natu ampai to matotta riolo macca, iyatu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e maknana akita ko ko tello e. Iyatu tello iti e kui bawa lokko manu e narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de nancaji manu, tette mancaji iti. Itu dena berubah. Iyana tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti tegare. Iya ko mabbebboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai. Nacciori tindo manu e tu. De nacciori iti, iya tu manu e nacciori karena dia alena pa, alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda dena berubah anakta memang mo. Makkeda anu makalele ji okko e, tapi lette loko kiai dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapa usahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upam. Makkeda, tasakkamai makkeda yasengnge tau salama, alena makkasiwi bana salama, de, wija-wija wa dipassalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrainna mappakasigeng. Iya. Iyami ko anak aroane sabarani jolo. Iya, Pak, dega jamina ko anak aroane, Pak. Iya. Begitu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu ko engka anakna makkunrai na pakasiwiang. Oh, maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na na makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunraiye marejji tu lai didi. Marejjing tantangannya besar. Magai nasaba tama memang tote suruga ko iya berhasil. Kemakkiro. Pada mia tu makkada makkunrai bebas pitte pintunna suruga. Appana pigau, nomoro sidi najagai sempajang parellunna, yang kedua puasa wajibna, yang ketiga syahwat, yang keempat ridhonya suami. Na dena magampang iya tu. Tapi makkeda Nabitta ko mulle jama iya tu eppa, iko meni bappitte, kega pintunna suruga memola tama tabbuka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo sampi, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya eppa. Ah, makkiro. Nasaba maka rajingi, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itan gare makokoe. Mappammulai pakeangnge. Dena namanutup, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejing ni. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada, de ya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat. Yang kedua sholat fardu. Ya sempajang parellu makkunrai marejji to tu. Nasaba mage, utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunraie, nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna, aga jamanna, mannasui. Jaji natunda, de mungkin nasalai iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkada mattangangi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna pennena, nappa lao massempajang, purapi nappa napatterru de. Palinga iya mi maega makkada purapi ya. Iya, iya makitu. Nah, ada bahayanya itu makkunraie. Aga bahayana? Karena ko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewat 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1, halangengngi. Na depa nassempajang loro. Meloi massempajang, de nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iyatu makkunraie waji'i natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iyako pajaki haid, langsung tatolai iyarona sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iyako sempajangngi tolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan, walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake iyaro kaidah. Makkeda, ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddamu. Makotoro sebalikna, iyako sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupaladdei saddamu. Makkiro. Jadi idi makkunraie, yo poroane ka de tona halangeng. Iya. Makkunraie mi. Jadi upaseng idi makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellumi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Ka tellumi. Tellumi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati duhur arba'an mustaqbilal qiblati adaan, berarti wettunna tonroi jamai. Yako makkedaki adaan. Yako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara mani nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholatinya. Kedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqada. Atau iadatan, yasengnge iadatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddiditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, dua sibawa, me mabbere jama sempajang loro. Weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang cedidiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Tellumi. Gitu. Iya, jadi iya ko demo patapahangi.